Te u toki signal atu pē taimi kamata. Mālō, mālō mo e tau aʻusia lelei mai pongipongi ni, mālō mo e laumālie ʻa houʻeiki mo e lelei ʻa e Tonga kotoa pē. Tau kau fakataha mai ki he ʻaho fakaʻosi eni ʻo e fainolo ko ia ʻo e feʻauhi tautau toko fitu ʻa Kolomotuʻa, tau ʻi ai ʻi he ʻaho ni, pea ʻoku ʻi ai pē tui ʻoku tau felongoaki lelei mo kimoutolu ʻi he houa ni ʻa e polokalama ni. Kae kehe, ka ko e kuata fainolo eni ʻoku tau ʻi ai. Ko e tuʻu he taimi ni ko e tau kuata fainolo ʻuluaki eni ko Toloa mo Liahona, ē. Ko e kuata fainolo ʻuluaki ia, Toloa pea mo Liahona, ko naua eni ʻoku na ʻi loto he taimi ni ke kamata ai ʻa e tau ʻuluaki kuata fainolo. Kae kehe, ko e anga ia ʻo ʻene tuʻu, ʻoku tau ʻunu fakataha ai pē mei ai. ʻA e hangē pē ko e fakahokohoko, ʻe fakahokohoko pē ki he anga ko ē ʻetau fononga, pea mo e anga ko ē ʻetau kau fakataha atu ai pē ʻi he tuʻunga ko ia ʻoku ʻi ai ʻi he taimi ni. Ongo timi eni ʻoku na ʻi loto, kiʻi tuʻu mai ʻa Toloa mei he tafaʻaki ko ena ki Sunia Mafileʻo, Liahona ʻi he tafaʻaki ko eni ki Sikaeola. Kuata fainolo ʻuluaki ʻoku tau ʻi ai ʻi he pongipongi ni ia. Teuteu ke kick off mai ʻa Toloa mei he tafaʻaki ko ia ki Sunia Mafileʻo. Toe pē ke kamata e taimi. ʻIo, ko e halfway ena ʻoku teu ke kick off mei ai ʻa Toloa, ko Samson ʻAsi. Ke tolopu kick off mai ʻa Toloa. Ano tolopu māʻolunga ʻe Samisoni, ʻalu ki he tafaʻaki ki kō, nau toe puna hake pē ʻo tuku hifo ki lalo, ngali toe maʻu pē ʻe Toloa e pulu. ʻUnu mai taimi ni nau tautuaʻa. Mita ʻe 10 eni ʻa Liahona ʻoku ʻi ai e vaʻinga. Tautea ʻi he fakamaau ʻa Liahona ko e tali māʻolunga. Tali māʻolunga, mita ʻe 10, tafaʻaki malaʻe ko eni, tau tuʻu atu foki mei he tafaʻaki fakahahake ko ia e malaʻe. ʻA ia ko e tafaʻaki fakahahake eni, mākaʻi mai pē ia ʻe Samisoni. Tukuʻi mai ki he ʻauti. Tukuʻi mai ki he laini ʻauti ki tuʻa. ʻA ia e laini ʻauti ai ʻa Toloa. Ofi ʻaupito eni ki he ʻi loto eni mita ʻe 22. Samisoni ʻAsi eni ʻoku ʻi ai ki he lī ʻauti ko eni. Toko tolu pē foki e laini ʻauti. Lī ki loto kia Siaosi, tukuʻi hifo pē ia ki lalo. Paasi hake kia Naisa. ʻAlu he taimi ni mo Samisoni, tolo ki tuʻa. He nau kau tautuaʻa ki he tafaʻaki ko, maʻu he kapakau mei kō. Foki mai pea mo ʻApolosa, tuku ki lalo. ʻUnu mai. Tuku mai ki he tafaʻaki ko eni, haʻu. Haʻu aʻu mai ki he kapakau e senitā ki loto, toe feinga ki loto. Ka kuo tuku hifo ai ki lalo. ʻI tuʻa pē eni mita 22 pē ʻo Liahona, ka kuo knock on ai ʻa Toloa ia. Mole ai e pulu ki Liahona. Mole pulu ki Liahona. Pulu ia ʻa Liahona, Kiunga. Ke lī pulu. ʻEi. ʻAsi e kau lele ko ē ki loto malaʻe, faʻa meaʻi he ngaahi tau lalahi ko ē ʻa māmani ʻoku ʻi ai e kau lele ki loto malaʻe. Ka ko e kau leka eni ia. Mahalo ko ʻene tangataʻeiki ʻoku ʻi loto, ē. Pulu ʻa Liahona, Kiunga ke lī pulu maʻa Liahona. loto, huka ki mui, ki ʻunga. Lele nounou atu kia Makafi, ʻalu ai ki tuʻa ki heʻenau senitā, kapakau ki he tafaʻaki ko ē ki kō, Liahona. Takai hake ka kuo vave ʻaupito hono tau hoaʻi. Aʻu atu ki ai ki ʻunga, tuku mai ki tuʻa kia Toetuʻu. Toe hū pē ʻa Toetuʻu ki loto. ʻAlu e tafaʻaki kō. Nau kiʻi leleʻi hake ai mo e kau tautuaʻa ko ia Liahona he tafaʻaki kō. Kei tuʻu e kai foki he taimi ni kei tauʻaki noa pē, konga ʻuluaki eni ʻo e kuata fainolo ko eni. Ofi ki he laini hāfoi ko ia e tafaʻaki ʻo Liahona. Kei maʻu pē Liahona. Feinga ki he tafaʻaki kō. Feinga ke nau kumi pē ha tuliki e faingamālie. Leleʻi atu eni he toko tolu ia ʻa Toloa ʻoku ʻi ai. Tuku mai ki tuʻa, kiʻi ngali ʻova mai e seti ko ia ʻa Liahona. Toe foki pē ki loto ʻa Toetuʻu ia. Monoi fuka ki ʻunga. Paasi mai ki tuʻa ki heni, ʻikai ke maʻu ia ha taha, maʻu ia ʻe Toloa. Naisa, tuku hifo ki lalo. Kamata takai mai ki tuʻa pea mo Siaosi. Kae ifi e fakamaau, naʻe toe kiʻi, ke foki mai ki he knock on. Koeʻuhi naʻa na fakatou knock on lōua pē. Knock on ʻa Liahona, knock on ʻa Toloa. Ka ko e ʻuluaki knock on ʻa Liahona. ʻA ia ko e sikalamu ia ʻa Toloa. Samisoni. ʻIo, free kick, tepiʻi vave pē ʻa Samisoni. Haʻu. Hangatonu mai ki he tafaʻaki ko eni, lele mai, kei lele pē. Sio ki loto, kei lele pē, toki monoʻi foki ki loto kia Siaosi. Kamata ʻalu ka kuo toe foki pē kia Soni. ʻAlu ai pē, ʻalu ai pē ki loto mita 22 ena. ʻAlu ai pē ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. ʻIo, ko e fuofua tataʻo ia kuo fakahoko ia ʻe Toloa. 5 ki he 0, teʻeki ke lau ki ai e ʻaka. Konga ʻuluaki pē eni e kuata fainolo ʻuluaki. Toe ʻa e ʻaka. ʻE toe fai pē ia ʻe Samisoni. ʻAkahi, ʻalu atu, ʻalu atu, ʻikai ke hū e ʻaka. Ko e ʻuluaki kai ia ko e 5 ki he 0. 5 Toloa, 0 Liahona. Foki ki he laini hāfoi e tolopu kick off mei ai ʻa Toloa. Foki ki he hāfoi e tolopu kick off mei ai ʻa Toloa. Samisoni. ʻI ai pē mo e fetongi e timi ko ia ʻa Toloa. ʻIkai ke, tolopu māʻolunga atu ki loto. Tuʻu e fai kau fōueti. Ki ʻunga. Tolongi mai ki tuʻa kia Moli. Tuʻu hifo ki lalo. Moli mai pulu ki he tafaʻaki ko ia ʻa Toloa, ka kuo tauteaʻi e fakamaau ai ʻa Liahona ko e puke pulu ʻi he tēkolo. Puke pulu he tēkolo, mita ʻe 10 eni ʻa Liahona. ʻAka laine ʻa Toloa. Tukuʻi atu ki tuʻa ki he laine ʻauti, ʻalu atu ʻo ʻauti lelei atu pē ki tuʻa. ʻI loto ia he mita 22 ko ia ʻo Liahona, tafaʻaki laine ʻauti fakahihifo eni. Tuʻu e kai 5 Toloa, 0 ʻa Liahona, konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau ʻi ai, ko e kuata fainolo ʻuluaki eni. Lī mai, toʻo lelei foki ia ʻe Siaosi. Vilo atu ki loto. Pea mo ʻenau kau fōueti pē ko e ʻalu ai pē ki he laini tataʻo. Ko e kiʻi fakatohala pē ʻo saiti ai pē ki he laini tataʻo. ʻO tataʻo ai pē ʻa Toloa. ʻUnu hake ʻa e kai ʻo 10. ʻUnu hake kai ʻo 10. Teʻeki ai ke lau ki ai ʻa e ʻaka. Ko e ifi mai e mālōlō, ē. ʻA ko ʻene ʻosi pē ʻaka ko eni ʻoku nau mālōlō. ʻAkahi ʻe Samisoni ʻo hū. Ko ia kuo ʻunu hake ai ʻa Toloa ia 12. 12 Toloa, 0 ʻa Liahona. Tau fakamālō ia pē foki ʻetau ngaahi kau sponsor ʻe toko fitu ʻa Toloa. ʻŌfisi e Talafekau Lahi ʻa Nuʻusila, ko e Kōmiti Sipoti ʻa e Matuʻa Tonga mo e ʻOlimipiki, TASANOC. Ko e Tonga Rugby Union, Tonga Cable Limited, ko e BSP Financial Group Limited, Siʻi Kaeola Motors, UCOL Tonga, MNJ Water Tank, ko e Women and Children Crisis Centre, Puloka Constructions, pea mo e 87.5 FM, Broadcom, tau kau atu ai pē he sponsor. Konga hono ua eni, nau tuʻu hake ki ai, vilo mai Toloa ki he tafaʻaki ko eni ki Siʻi Kaeola. Vilo hake ʻa Liahona ki he tafaʻaki ko eni ʻa e Sunia Mafileʻo, Jim. ʻIo, toe tuʻu ena kick off maʻa Liahona. Ano pamuʻi māʻolunga mai ki loto heni, punake ki ai ʻa Huihui, toʻo lelei pulu. Nau fakamaʻu ai, kei puke tuʻu ʻi ʻolunga, tuku foki lalo. ʻAlu ki he tafaʻaki ko Soni. Nase, ʻalu ai ki tuʻa ki he kapakau ki he tafaʻaki ko, toe foki mai ki he tafaʻaki ko eni. ʻIkai ke mei maʻu lelei ia e folofola. Feinga ke ne takaiʻi e tēkolo, ʻikai, foki ki mui kia Huihui. ʻAlu kia Naisa. ʻAlu, hū hake ki loto. Ko ena hao atu ai pē ai ʻa Taufuʻi ai. ʻAlu, ʻalu ai pē, ʻalu ai pē, hao atu ai pē ki he loto kolo. Tataʻo loto kolo ia ʻa Toloa. Ko Taufuʻi Mafu. Toe ʻunu hake ai kai ʻo Toloa ia ʻo 17, teʻeki ai ke lau ki ai e ʻaka. 17, teʻeki ai ke lau ki ai e ʻaka. ʻIo, ʻakahi ʻo hū. ʻAkahi ʻe Naisa hū, toe ʻunu e kai ʻo 19. 19 ki he 0, ka ko e konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai. Foki mai ki he laine halfway, drop kick off meia Toloa. Samson. Tolopu māʻolunga mai ʻe Soni ki loto. Mafua hifo ai pē ia ʻia Siaosi, maʻu pē Toloa he taimi ni. Samson, ʻa ʻene foʻi tolopu ʻana ia mei he halfway. ʻIkai ke hū e foʻi tolopu. Foki pē ʻo tolopu 22 mai ʻa Liahona. Tolopu ʻa Liahona mei he 22. Restart mei ai. Toe tuʻu. ʻI paasi ki kō kae pehē fakamaau ia ʻikai. Pau ke ʻova ki muʻa he laine. Pau ke ʻova ki muʻa he laine. Tolopu māʻolunga atu ai pē ʻa toe tuʻu he tafaʻaki ko. Hapo lelei mai pē ʻe Manase. Manase, tolongi mai ki loto. ʻIa Siaosi, Huihui. Takai ki kō, toki monoʻi foki ʻa Manase, ʻalu, nau kiʻi pāpaasi ai. Toe foki mai ki loto. Taufuʻi. ʻAlu atu. Tēkolo ʻuluaki, tuku ki lalo. Fakamaʻu ai, feinga mai Liahona ke nau toʻo e pulu, ʻikai. Toe maʻu pē ia ʻe Naisa he taimi ni. Paasi ki tuʻa e tuʻu kapakau mai ʻa Manase mei he tafaʻaki ko. Foki mai ki mui kia Siaosi, Toloa pē eni ʻoku kei ʻi ai e pulu, nau ʻunu ki he tafaʻaki ko ia ʻa Liahona. Foki mai ʻo aʻu mai ki he tafaʻaki ko eni kia Samisoni. Paasi mai Samisoni ki he tafaʻaki ko eni ʻa Folahola. Haʻu ki heʻene kapakau ki tuʻa ki he tafaʻaki ko eni kia ʻApolosa. Feinga ke kalo ki loto, siʻi vave ʻaupito e ʻaofi mai e tauhoa ia ʻa Liahona. ʻUnu atu pea mo Folahola, mate atu mo e pulu ki loto. Tuku mai ki tuʻa, Soni. Taufuʻi, saiti ki loto ka kuo tēkoloʻi. Soni, ʻalu ki tuʻa kia Naisa, ʻe kiʻi ʻakahi fakatō ʻe Naisa ki he kapakau, maʻu lelei pē Manase. Tokota atu pē he laine tataʻo, ʻo tataʻo. Manase Ponove. Toe aʻu ai ʻa Toloa ia, ʻo toe tataʻo. ʻUnu hake kai ʻo 24. Teʻeki ai ke lau ki ai ʻa e ʻaka, tataʻo ko eni naʻe kiʻi mamaʻo atu ia ki he tuliki, tuliki fuka. Hono tolopu māʻolunga mai ʻikai ke hū. Ko ia ko e kai ia ko e 24. 24 Toloa. 0 ʻa Liahona, ko e tātāʻi eni e konga hono ua eni. Fakaʻosiʻosi eni e vaʻinga ko eni, kuata fainolo. Kei taki ai ko eni ʻa Toloa ko e 24 ki he 0 ʻa Liahona. Tolopu māʻolunga atu ʻe Samisoni ki tuʻa, ʻikai ke maʻu lelei ka kuo tauteaʻi ai e fakamaau ia ʻa Toloa. ʻI ai e fetongi e timi ko ē ʻa Toloa. Ka kuo ʻunu mai taimi ni ʻa Liahona. Haʻu pea mo Sake. Tuku mai ki loto kia Moli. ʻAtu Moli. ʻIkai, toe tauteaʻi e fakamaau ai ʻa Toloa. Tepiʻi vaveʻi mai pē ia ʻe Liahona. Taliʻi ki lalo. Tuku hifo ai. Kei Liahona pē taimi ni e pulu. ʻAlu ki tuʻa ki he tautoaʻa. Kiunga. ʻE foki mai kapakau ki loto ka ne tukuange ʻa tuʻa. ʻE vave ʻaupito pē tau hoa ia ʻa Toloa ki ai. Ka ʻoku kei moʻui pē pulu ʻi loto. Hono soka ia ʻe Siaosi. Siaosi Vaioleti. Kae kehe naʻa tau fetuli atu ki ai. Vave pē aʻu kia Liahona feke toʻo pulu ka kuo mole mai ki Toloa. Takai atu pē ki he tafaʻaki ko ʻalu ki he laini tataʻo ʻo tataʻo. ʻE tataʻo ai ʻa Toloa ia. ʻE ʻunu e kai ʻa Toloa he taimi ni ʻo 29. ʻUnu ʻa Toloa 29. ʻO, kātaki. Toe fakafoki e tataʻo ia. Tauteaʻi ai ʻa Toloa ia. Ko e ala ʻi he ruck. Fakafoki e tautea. Kei tuʻumaʻu pē kai ko e 24. Kei tuʻumaʻu pē kai ko e 24 ki he 0. Tepi vave pē ʻa Liahona, foki mai. ʻI loto pē eni honau mita 22. Paasi ki tuʻa, ki he tautoaʻa. Aʻu mai ki tuʻa kia Kelea. ʻAlu, kapakau eni ʻoku takai ko eni tuʻa ko eni nau. Aʻu mai ki ai e tēkolo he taimi ni, tuku ki lalo. Feinga ke toʻo e pulu. Kei kai, maʻu pē ia ʻe Liahona he taimi ni. ʻAlu ki loto, hao, hao, ʻalu, ʻalu ai pē ki he laini tataʻo. Tataʻo ʻa Liahona. ʻAlu ki he loto kolo tataʻo. Pulu ia tataʻo Liahona. Nima, teʻeki ai ke lau ki ai e ʻaka. ʻAkahi ʻo hū, fitu. Tuʻu ia kai 24 ʻa Toloa, fitu ʻa Liahona. Fakaʻosiʻosi e vaʻinga ko eni. Tātāʻi he taimi e vaʻinga ko eni. Toe pē ke kick off mai ʻa Liahona. ʻE drop kick off ʻa Liahona. Kelea tolopu atu pē ia kia nautolu pē, ka ko e ifi ʻa e taimi ē. Ko ʻene lava ai pē ia e vaʻinga ko eni. ʻIo. Mālohi ʻa Toloa ko e 24 ki he fitu ʻa Liahona. ʻUluaki kuata fainolo ia. ʻUnu mai kuata fainolo hono ua. Kuata fainolo hono ua, ʻoku tau ʻi ai. ʻA ia ko Haʻateiho ia mo Kolomotuʻa. Haʻateiho mo Kolomotuʻa, ko e kuata fainolo hono ua ia. Kae kehe, tau ʻunuʻunu atu pē ke toe mālie ange foki e ngaahi vaʻinga ko eni. Tuʻu mai ʻa Haʻateiho mei he tafaʻaki ko ia ʻa e Sūnia Mafileʻo. Ko Kolomotuʻa eni mei he tafaʻaki ko ia ʻo e Sikaeola. Nau hanga ʻenau tuʻu he ongo timi ni, teuteu ai ki he kick off. ʻE kick off ʻa e Spartan. Tō lelei pē ia ʻe Poasi, Poasi, saiti mai ki loto. Toe feinga ki loto. Tali ia atu ki lalo. Ife fakamaau ia tautea. Pulu pē ia Kolomotuʻa. Hano tepiʻi vave ia tai pē ia ʻe Kolomotuʻa. ʻUnu ki muʻa. ʻAlu he taimi ni pulu. Aʻu atu kia Charles. Ka kuo faʻo paasi heni ʻa e Spartan, toe foki mai pē ki Kolomotuʻa. Masiʻi ena ko Saia. Siosaia Savelio. ʻIa, ʻia. Kei maʻu pē ʻe Kolomotuʻa he taimi ni pulu. ʻAlu ki heʻenau kapakau ki tuʻa he tafaʻaki ko. Tautea he fakamaau ai ʻa e Spartan. Tautea e Spartan, tepi vave pē ʻa Kolomotuʻa, tuku mai. Hano huʻi ki loto ʻe Savelio. Kae kehe, ʻalu, ʻalu e vaʻinga, laku mai taimi ni Poasi. Haʻu ki he kapakau ki tuʻa he taimi ni ki he tafaʻaki ko eni. Ko Savelio ena ʻoku ʻi ai, toe foki ki loto. ʻIkai ke maʻu lelei ha taha kae ʻauti ia, ʻosi hiki e nima fakamaau laine kuo ʻauti. ʻA ia ko e pulu ia ʻa Haʻateiho, ʻe pulu Haʻateiho ia. Spartan. Junior, lī ki loto, takai ki ai, ʻalu e laku ki tuʻa ke tautea, homo e pulu ia, mei he fesi ko ia ʻa Tēvita. Homo e pulu meia Tēvita Malamala. Fesi ko ia ʻa e Spartan, ko ia ʻunu atu ai ʻa Kolomotuʻa ia ʻo sikalamu ʻi he mita ʻe 5 pē. Sikalamu ko eni mita ʻe 5 ki he laini tataʻo ko ia ʻo Spartan, sikalamu ʻa Kolomotuʻa. Pulu ʻa Viliami. Lī ki loto, takai mai ki tuʻa sikalamu Viliami. Lele, paasi ki tuʻa ke tautea. ʻAlu, feinga hū ki loto, hū ki loto, ʻalu ki he laini tataʻo, tuku hifo ai pē ki lalo ʻo tataʻo. Tataʻo ai ʻa Kolomotuʻa, fakaava ai e kai ko e nima, teʻeki ai ke lau ki ai e ʻaka. Nima Kolomotuʻa. ʻE te ko Save ia. ʻE. Tolopuʻi ʻo hū. Ko ia kuo fokotuʻu ʻe Kolomotuʻa e kai ko e fitu. 7 ki he 0. 7 ʻa Kolomotuʻa. 0 Haʻateiho. Foki mai ki he laini halfway. ʻE tolopu kick off mei ai ʻa Kolomotuʻa. Tolopu ʻalu, ʻalu, ʻalu atu maʻu lelei mai pē ia he Spartan. Felaku ʻenau tautoʻa he taimi ni. Hū mai ki loto, hao mai, hao, ʻalu ai pē, ʻalu ai pē, ʻova, ʻalu ai pē, naʻa tau fetuli atu mai mo Viliami Helu ka kuo tōmui pē. Aʻu ki loto kolo tataʻo. ʻIo, tataʻo e Spartan ia. 5 ki he 7 toe ʻa e ʻaka fakahū e Spartan. Peli eni te fai ʻaka, ʻakahi ʻo hū. ʻUnu hake kai he taimi ni ʻo naʻa tau ʻaki fitu, ē. 7 ki he 7 he taimi ni. 7 ʻa Kolomotuʻa, 7 ʻa Haʻateiho. Foki mai ki he halfway e tolopu kick off mei ai ʻa Haʻateiho. Tolopu māʻolunga aʻu he tafaʻaki ko eni. Nau puna hake ki ai, ʻalu hifo ia ʻi he tafaʻaki ʻa Kolomotuʻa. Toʻo mai ai ʻe Viliami kae tauteaʻi he fakamaau ai ʻa Haʻateiho pea toe kāti engeenga ʻa e fika 7 ko ena ʻa Haʻateiho, ʻa Sione Havili. Ka ko e tautea ia ʻa Kolomotuʻa. Tepiʻi pē. ʻAlu e lau ko e tafaʻaki ko ē ki kō. Hū hake ki ai pea mo Sefo. Tali atu ki lalo. Kei takai pē tafaʻaki tuʻa. Haʻu kia Savelio. Save, kiʻi tekeʻi e tēkolo kae kamata lele. Ka kuo toe tauhoaʻi pē. Tafaʻaki eni ʻa Haʻateiho ko e vaʻinga he taimi ni. Tuku mai he tautuaʻa ki tuʻa. Tolongi lōloa mai ki tuʻa ki he tafaʻaki ko eni kia Joe. Lele, paasi mai ki tuʻa ki heʻene kapakau ʻene tuʻa tāpoasi. ʻAlu ai pē ki he laine tataʻo. ʻO tataʻo. Poasi ʻItalia. Tataʻo ai ʻa Kolomotuʻa ia. Toe ʻunu e kai ʻa Kolomotuʻa 12, teʻeki ai ke lau e ʻaka, ka ko e ʻaka loto kolo eni. Savelio. ʻI nounou hake pē ʻo hū. ʻIo, ʻalu hake e kai ʻa Kolomotuʻa ia 14. 14 Kolomotuʻa, 7 ʻa Haʻateiho. Te ko e konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau kei ʻi ai. Konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau kei ʻi ai. Savelio ena ʻe halfway e tolopu kick off maʻa Kolomotuʻa. Ano tolopu māʻolunga. Haʻu, haʻu, haʻu. Nau ʻunu atu ki ai, mafua hake pulu. Maʻu ʻe Haʻateiho ka kuo vave ʻaupito hono tauhoaʻi. Tuku atu ki tuʻa. Ki he tautuaʻa. Tautuaʻa ko ia ʻa Haʻateiho, nau lele mo e pulu he taimi ni. Mate atu mo Tēvita, ka kuo tauteaʻi he fakamaau ia ʻa Haʻateiho, ko e puke pulu he tēkolo. Savelio, tepiʻi pē pulu, hanga mai ki heni, ifi e mālōlō ē. Kei Kolomotuʻa pē, Nehumi, haʻu ai ki tuʻa ki he tafaʻaki ko eni kia Viliami. Uli Havili, Uli Helu, kātaki. ʻAlu ki loto, Save. ʻI taimi ka ne siofi e tauhoa. ʻOsi tuku atu ki he tafaʻaki ko ē kia Nehumi. ʻAlu ai ki tuʻa ki heʻene kapakau. Feinga ke takai ai pē ki tuʻa, puna ki he laine tataʻo. ʻO tataʻo, mālie, foʻi tataʻo mālie ʻaupito ia. ʻA e kapakau ko ena ʻa Kolomotuʻa. Toe ʻunu e kai ʻa Kolomotuʻa ʻo 19. Teʻeki ai ke lau ki ai e ʻaka. Maka he Save ʻikai ke hū e ʻaka ko ia. ʻUnu pē kai ʻo 19. 19 ki he 7. Mālōlō ia, taki ʻa Kolomotuʻa ia. Fakamālō lahi atu pē foki ki he High Court Nuʻusila, ko e Tasanok, Tonga Rugby Union, Tonga Cable Limited, BSP, Siʻikaiola Motors, U-Call Tonga, M&J Water Tank, Women and Children Crisis Centre, mo e Puloka Constructions, pea mo e 87.5 FM Broadcom, kau ia he kau sponsor ko eni he tautau tokofitu ko ia ʻa Kolomotuʻa. ʻE tuʻu ko eni te nau fetongi tuʻunga hake pē ai. Foki mai ki he halfway, maluʻi mai taimi ni Kolomotuʻa e tafaʻaki ki he Sunia Mafileʻo. Maluʻi atu ʻe Haʻateiho e tafaʻaki ko eni ki he Siʻikaiola. Tolopu māʻolunga atu ʻa Save, tuku hifo. Toe taimi pē ki he tafaʻaki ko ia ʻa Kolomotuʻa, Uili. Tuku mai ki tuʻa ki he tafaʻaki ko eni kia Save. Sio mai, ʻikai ke ʻatā. ʻE Humi, haʻu ki heʻene kapakau ko eni ʻi he tafaʻaki ko eni kia Filipe. Foki ʻa Filipe kia Viliami. ʻAi ke. Kei maʻu pē Kolomotuʻa. Kolomotuʻa nau kei ʻi ai pē pulu, feinga ha teu ke toʻo pulu, ʻikai. Save. Hanga mai ki he tafaʻaki ko eni kia Filipe. ʻAno kiʻi tamiʻi ʻe Filipe kae toʻo pulu mafua hake. Nau aʻu atu ki ai, toʻo ia mei sia Hateiho. Tēkolo ia pē ki lalo kae pulu ia Hateiho ai pē. Foki mai Hateiho ia. Ko ena, ʻi ai e faingamālie ʻo Hateiho, ʻano kiʻi langaʻi. Monoʻi mai ki mui, ʻosi aʻu atu ki he tauhoa ko ia ʻa Kolomotuʻa. ʻE tafaʻaki eni ki he halfway ko ia ʻa Haʻateiho pē eni. Pasi ʻo aʻu ki tuʻa ki heʻene kapakau ki tuʻa. ʻOva, kamata lele ai mei sia Haʻateiho. ʻAlu ai pē, ʻalu ai pē ki he laini tataʻo. ʻO tataʻo. ʻE aʻu ai Haʻateiho ki he laini tataʻo. Loto kolo. Tataʻo loto kolo. Ka hia hū, toe ʻunu ʻa Haʻateiho 14. ʻUnu ʻa Haʻateiho 14 ki he 19 Kolomotuʻa. Kamata pē eni e konga hono ua eni, tau ʻi ai. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia e ngaahi vaʻinga ko eni ʻoku tau hanga atu ki ai he taimi ni. Ngalingali ʻe ʻosi eni ʻe hoko mai ʻa Malisi mo Fasi-Maʻufanga. ʻA ia ke tauteaʻi he fakamaau ia ʻa e timi ko ia Haʻateiho. ʻA Kolomotuʻa kātaki. Tepiʻi vave pē ia ʻe Haʻateiho. Tuku mai ki loto. ʻI heʻenau kau lekalele pulu ko ena Haʻateiho. Haʻu, haʻu. Toe hū ki loto. ʻAlu ki he tafaʻaki ko ē kae homo e pulu ka kuo tautea ʻe he fakamaau ia Haʻateiho. ʻO e hū mei he tafaʻaki ko ia ruck. Tepi vave pē ʻa Kolomotuʻa. ʻAlu ki he kapakau ki kō ki ai ʻa Savelio. Sai ʻa Savelio. Foki mai ki loto. Kei Viliami Helu. Tuku mai ki tuʻa he tafaʻaki ko eni kia Joe. Lele ʻa Joe, saisaiti toe pē ʻene kapakau ʻi tuʻa heni, Filipe, kae ʻalu e paasi ia maʻu ia Haʻateiho. Haʻateiho, kaunitā ʻateki mai Haʻateiho ia he taimi ni. ʻI he tafaʻaki ko eni. Tuku e pulu, tukuange atu ki loto, ki he tautuaʻa. Kiʻi fekolosiʻaki holo pē Haʻateiho. Peli. Hū ʻi loto, ʻalu ai pē. ʻAlu ai pē ki he laini tataʻo. Kiʻi fakatohala kiʻi pē ʻa e tauhoa ko ē ʻa Kolomotuʻa. ʻA e hangatonu ai pē ki he loto kolo tataʻo ʻa Haʻateiho. Peli ia naʻe tataʻo. Toe ʻakahi pē Peli. ʻO hū. ʻAlu ki he 21. Fakalaka taimi ni ʻa Haʻateiho ia. Ko e 21. Fakalaka Haʻateiho ia ko e 21. Toe konga hono ua foki eni, ʻa ia ʻoku ʻuhinga ia ʻoku tau toetoe siʻi pē taimi ia. Toetoe siʻi pē taimi. Tolopu kick off atu ʻa Haʻateiho mei he halfway. Hapo mai pē ia Kolomotuʻa, foki mai. Laku mai ki loto. Tautuaʻa mo e fōueti ʻenau ki loto. Feinga ke toe hū ki loto ʻa Viliami. Viliami. ʻI lele pē ʻalu, toki paasi mai ka ki ha taha ia ai. Knock on e pulu ia. Paasi muʻa ia ka kuo toe tauteaʻi ʻe he fakamaau ia ai ʻa Haʻateiho. Ko e toko ua ʻa Haʻateiho. Engeenga lōua ia. ʻIkai, ko e engeenga ʻe taha pē ʻa Haʻateiho. Mo hono tauteaʻi ai ʻo Haʻateihoai. Ē? ʻI taʻofi vaʻinga ia. ʻA e tokotaha timi ko Haʻateihoai fetongi ai pē ia. ʻOku tauteaʻi ʻo Kolomotuʻa. ʻAi ke. Lako taimi ni Haʻateihoai kuo ʻosi tātāʻi ʻaupito e taimi ia he taimi ni. Kiʻi māmālie pē e ʻunuʻunu atu ia Haʻateihoai he taimi ni. ʻOku kiʻi pukeʻi pē nautolu e pulu. Haʻu ki heʻene kapakau e tafaʻaki ko eni, takai, ʻalu. Ka kuo paasi muʻa e foʻi paasi ia ko ia. Ko e toe foʻi tataʻo pē heni ko ē ʻa Kolomotuʻa kapau te nau tataʻo. Kuo tātāʻi pē taimi. Tuʻu ko eni ʻoku kiʻi fihi ki Kolomotuʻa e anga e tuʻa e kai. Fihi pē mo Haʻateiho koeʻuhi ko ʻenau feinga ke maluʻi. Naʻa aʻu ʻa Kolomotuʻa ki he laini tataʻo. Sikalamu ʻa Kolomotuʻa. Uili, lī ki loto e pulu. ʻŌ, toe hukaʻi hangatonu mai, ʻikai. ʻE maʻu pē ke toe lī foʻou, ē. ʻE maʻu pē ke toe lī foʻou, toe sikalamu pē ʻa Kolomotuʻa, lī ki loto e Uili, ʻalu ki he tautoaʻa. Lako atu Save, taʻofi, kae hanga mai ʻene foʻi ʻaka fakatō ka nau taufetuli ki ai. ʻE falala Save ki heʻene veʻe ʻoma ka kuo vaʻu ki ai ke kapakau ka Haʻateiho ke ne toʻo e pulu ka kuo knock on, tauteaʻi he fakamaau ia ai ʻa Kolomotuʻa, ʻa Haʻateiho kātaki. Tauteaʻi he fakamaau Haʻateiho. Tepiʻi vave pē ia e Tokomana, ʻalu ki tuʻa ki he tautoaʻa, toe saiti mai ki loto he tafaʻaki ko eni. Haʻu ki he tafaʻaki ko eni e kapakau ko ia Joe ka kuo homo e pulu ia. Meia Lusi. ʻAlu ki tuʻa Joe, nounou mai heni kia Save. Save. Feinga ko ena Kolomotuʻa ʻoku ʻikai ke ʻi ai hanau faingamālie he taimi ni. ʻAlu ki loto, tuku hifo ai ki lalo. Maluʻi pē pulu, faingamālie ena. Takai e tuʻa Save. ʻAlu ki he laini tataʻo, tataʻo. ʻAsi. Vave, meʻa vave moʻoni ko ifi ā. ʻOsi ʻetau taimi. Taha mai. Toe ʻa e ʻaka. Kuo fakalaka Kolomotuʻa he taimi ni. ʻO 24 ki he 21, ē? 24 ki he 21. Toe ʻaka meia Save pē. Sai ʻa pē te ne toe fai ʻaka. ʻAka ia, ʻikai ke hū e ʻaka ia, ka kuo tuʻu ai pē kai ko e 24 ki he 21, ē? 24 ki he 21 e tuʻa e kai. Vaini eni pea mo, Vaini eni pea mo e Malisi. Vaini eni mo Malisi ko e kuata fainolo hono tolu ia. Tau ʻunu ki ai. Pea haʻu ʻa taha fakafofonga timi Sipateni ki heni. Vaini eni mo Malisi. Mau pea ko mau hoko atu. Malisi eni tafaʻaki ki he Siʻi Kaeola. Vaini eni tafaʻaki ki he Sunia Mafileʻo. ʻIo, teuteu ai ke kamata e vaʻinga ia. ʻO ena, Malisi ena. Tuʻu hafe mai Nio, tuku mai ki tuʻa. Haʻu ki tuʻa, aʻu mai ki he kapakau ko eni ko Lolesio. ʻOsi tau hoaʻi ʻaupito ʻa Lolesio ia. ʻe Vaini. ʻAlu e Lauku ki loto, ʻalu ai ke tafaʻaki ʻe Kapakau ke tafaʻaki ko ē ki kō. ʻIo. Tafaʻaki ki kō ʻa e Malisi, tuku mai ki loto. Nio ʻenau tuʻu fesi atu. Haʻu e peki tuʻa ke tafaʻaki ko eni kia ʻUnaloto. Haʻu heni, kae kehe maʻu lelei. Maʻu ia he taimi ni ʻe Vaini. Haʻu pea mo Vailea. Vailea ki heʻene kapakau ki tuʻa. Tuku ki ai ki lalo. Laku ki loto. Kei Vaini pē. Simi, kae kehe toe tō pē pulu mafua ki Vaini pē. Pē laine halfway, ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni Vaini. Tuku mai ki he tafaʻaki ko eni. Latu Selu. Selu, toe ʻene kapakau ʻi tuʻa he tafaʻaki ko eni. Hū ki loto ʻene kapakau ko eni. Feinga faʻo paasi he taimi ni ʻa Malisi ia. ʻAlu he tuliki ko eni pea mo ʻUnaloto. ʻUnaloto, ʻalu pē ki he laine tataʻo. ʻO tataʻo. ʻIo, kuo fakaava ai he Malisi e tataʻo. Nau kapakau ko eni e tafaʻaki ko eni. Ko ʻUnaloto Kamoto. Toe ʻa e ʻaka. Toe ʻa e ʻaka, ʻikai ke hū e ʻaka ia. ʻOku tuʻu e kai ko e 5. 5 Malisi, 0 Vaini. Kamata pē ia ʻo e kuata fainolo ko eni. Foki mai ki he halfway, ʻe tolopu kick off mei ai e Malisi. Lolesio, te ne fai pē e tolopu. Tolopu māʻolunga ʻe Lolesio ki he tafaʻaki ko. Nau puna hake ki ai, ʻalu hifo e pulu ki lalo, maʻu ia ʻe Vaini. Nau fefusiaki ai, tuku hifo ki lalo ki he ruck. Vaini. Nau kei maʻu pē pulu he taimi ni. Haʻu e Lauku ke nau tautuaʻa, Latu Selu. Toe hū ki loto. Kei tēkolo pē ʻa e Malisi, kei maʻu pē ʻe Vaini, Latu Selu. Takai ki he tafaʻaki ko ē ke ne kapakau ki ai. Hū mai ki loto. Feinga mai ki loto ʻa ʻEneasi. ʻEneasi Paongo, kae tauteaʻi he fakamaau ʻa ʻEneasi. ʻIkai ke tukuange e tēkolo. Tautea ko eni maaka e taipe ia ʻi muʻa ʻe Lemisio. Tuku ia ki tuʻa. ʻA ia ʻe ʻunu atu ʻa e Malisi ʻo laine ʻauti mei he mita ʻe 10 ko ia ʻa Vaini. Tafaʻaki laine ʻauti fakahihifo eni. Pulu ai pē ia ʻa Malisi. Lima ki loto, toʻo lelei hifo pē ia ʻe Malisi. Nio, tuku hifo ai ki lalo. Tuku mai ki tuʻa ke tautuaʻa. ʻI Tamiloi pē ʻa ʻUna, kae toe foki ia ki he tafaʻaki ki kō, ki he tafaʻaki kapakau ko ē ʻoku ʻi ai ʻa Nio. Kae kehe haʻu e Lauku ki loto he taimi ni. ʻAlu atu. ʻAlu atu. Nio. ʻIo. Aʻu ʻa Nio ki he loto kolo ʻo tataʻo. Tataʻo loto kolo Nio. ʻAkahi pē Nio. Ke hala. Kae kehe. Foki mai pē ʻaka kia Lolesio ke ne fai pē ʻaka. Ka ko e foʻi tataʻo ia ʻa e Nio. ʻAkahi ʻe Lolesio ʻo hū. ʻAlu hake kai ʻo 12. ʻAlu hake Malisi ʻo 12. Ke kei noa pē Vaini. Laine halfway e tolopu kick off mei Malisi. Lolesio, pamuʻi māʻolunga ʻalu pē hangatonu ia ki he ʻauti ki tuʻa. Free kick ai ʻa e Vaini. Free kick ʻa Vaini mei he halfway. Latu Selu ʻe nuku ai. Tepi ʻe Latu Selu, ʻalu ki he tafaʻaki ko ē ki kō. Maʻu fakataha pē ʻuluaki tēkolo mo e tēkolo ʻi. ʻAlu ʻo aʻu ki heʻene kapakau ko ia ki he tafaʻaki ki kō ʻa Vaini. ʻUnu mai, ʻunu mai pē ʻa Vaini he taimi ni. Ka kuo ʻosi ʻi ai e tautea ʻa Vaini. Faingamālie ʻa Vaini, tuku mai ki loto. ʻEneasi, haʻu pē ki he tafaʻaki ko eni. Takai, takai ki tuʻa, toe pē kapakau he tafaʻaki ko eni. Ka kuo pukeʻi fakataha pē mo e tēkolo heni. Vaini pē. Nau ofi ki he laini tataʻo he taimi ni. ʻA Vaini, ofi ki he laini tataʻo ko ē Malisi. Pulu ena kuo nokoni, nokoni ʻa Vaini ia. Tuku mai ki he tafaʻaki ko eni kia Lolesio. Kiʻi manga pē Lolesio kuo ʻosi vave ʻaupito hono tauhoaʻi ʻona ia ka ko e foʻi tali ko ē naʻe kiʻi māʻolunga mo e foʻi tali ia. Kiʻi māʻolunga e foʻi tali ko ia ʻia Lolesio. Ko ia e tautea ia. Tepi pē ia ʻe ʻUna, ʻalu atu. ʻAlu ki loto ki heʻene kau tautoʻa ko Nio ena. Kiʻi manga Nio toki paasi ki tuʻa. Malisi ena ʻoku kei ʻi ai pē pulu. ʻAlu ʻo aʻu ki heʻene kapakau he tafaʻaki ki kō. Tuku hifo ki lalo. Kei Malisi pē. Tafaʻaki eni ʻo Vaini ena ʻoku ʻi ai e vaʻinga. Tuku mai ki tuʻa. Tolongi mai ia ʻe Lemisio. Haʻu ki tuʻa kia ʻUna. Paasi mai kae ke maʻu lelei toki holomui ki ai ʻa Lolesio. Takai ʻa Lolesio ki tuʻa. ʻAlu. ʻAlu ai pē ki he laine tataʻo ʻo tataʻo. ʻO e tataʻo ai ʻa e Malisi, Lolesio Sailosi. ʻO ifi ai pē taimi ko e mālōlō ia, toe pē ʻaka ko eni. Ka kuo ʻunu hake kai ʻo e Malisi ʻo 17, teʻeki ai ke lau ki ai e ʻaka. 17, teʻeki ai ke lau ki ai e ʻaka. Toe ʻunu mai pē ʻa Lolesio ʻo fai ʻaka. ʻAkahi, ʻikai ke hū e ʻaka. Ko ia te nau mālōlō ʻaki ia e 17 e Malisi ke 0 Vaini. Kuata fainolo hono tolu eni, ē? Moutolu ko ē naʻe toki lava mai, ko e kuata fainolo eni hono tolu eni. Kuata fainolo ʻuluaki, naʻe mālohi ai ʻa Toloa ʻi Liahona ko e 24 ki he 7. Kuata fainolo hono ua, mālohi ʻa Kolomotuʻa ʻi Haʻateiho ko e 24 ki he 21. Kuata fainolo hono tolu eni. Kuata fainolo hono tolu eni, mālōlō eni kei taki e Malisi ko e 17 ki he 0 ʻa Vaini. Ko e tuʻu ko e ngaahi kuata fainolo eni e ngaahi timi tangata, ka ko e semi fainolo ʻa e ngaahi timi fefine ia, ʻoku hoko atu ʻi he ʻaho ni heni. Mei he laine haafe ʻe restart mei ai ʻa Vaini. Latu Selu. Mei he haafe, tolopu māʻolunga atu. ʻAlu atu, tō e pulu kiʻi mafua hake, toʻo lelei mai pē ia ʻe ʻUna. Haʻu ki he tafaʻaki ko eni, ʻosi ʻi ai mo e kau fetongi atu mei tuʻa. Haʻu pē ʻo paasi mai ʻo aʻu mai kia Lolesio he tafaʻaki ko eni. Lele ʻa Lolesio ʻene kiʻi ʻaka fakatō ka kuo tali tōmui ia. ʻI ai e tautea, faingamālie tautea ʻo e Malisi. Tautea ko eni ʻUna tai pē ʻo tauteaʻi ʻi he loto mita 22 pē hangatonu ki he loto kolo. Tuku mai pulu ki loto. Noki tepiʻi pē ia ʻe ʻUna. Tolongi atu ki he tafaʻaki ko ē ki kō. ʻOsi ʻi ai ʻenau kau tautuaʻa ko ia Malisi. Takai ki tuʻa. Taliʻi tuku ki lalo. Takai atu he tafaʻaki blind side ki tuʻa. Tataʻo. Toe aʻu ai e Malisi ia ʻo tataʻo. Kamata pē eni e konga hono ua. ʻAkahi ʻo hū, ʻakahi ʻo hū. ʻAlu e kai ʻo 24. ʻAlu e kai ʻo 24. 24 Malisi kei 0 pē ʻa Vaini. Tolopu ʻa e Malisi mei he halfway, tō atu ko e ki ha taha ai. Holomui ki ai ʻa Vahaʻi, toʻo mai. Tuku ki lalo, toe ʻakahi fakafoki ki mui. Holomui ki ai ʻa ʻEneasi mo e kau tautuaʻa. Piki mai pulu mei he mita ʻe 5, tuku ai ki lalo. Tuku mai ki tuʻa. ʻOtoʻota. Kae kehe, ʻalu pē ki tuʻa, he tafaʻaki ki tuʻa. Kei Vainī pē. ʻUnu mai ki loto mo ʻEneasi. ʻEneasi, mate mo e pulu, ka kuo tautea he fakamaau ʻa Malisi ko e offside. Latu Selu ʻe nuku ia e pulu. Hangatonu mai pē ia kia ʻUna. Pampa ʻe toko ua. Tuku ki lalo toe lele pē ʻo toki tuku atu ki heʻene tautuaʻa ki tuʻa ka kuo maumau e foʻi lele mālie ko ia. Ko e knock on. Mole pulu ia ki Malisi. ʻUnu atu ʻa ʻOtoʻota ki ai. Malisi. ʻI ai pulu ʻa he taimi ni, ko e hafe ʻa Malisi ki loto he taimi ni. Ko ʻOtoʻota ʻOneʻone. Lī ki loto e pulu takai mai ki tuʻa e sikalamu ka kuo toe mole pē ki loto. Knock on ai e pulu ia mei Malisi. Toe ʻalu hake ki he tautea mo e kaati, ē. Toe feinga ke fakatuai e vaʻinga. Tepi vave pē ʻa ʻEneasi, tuku mai ki loto. Tuku ai ki lalo, Latu Selu. ʻAlu ki tuʻa. Paasi ki heʻene kapakau ki he tafaʻaki ko ē ki kō ʻa Vainī. Sēmisi. Tuku ai ki lalo. Kei maʻu pē Vainī. Takai ki he blindside. ʻAlu ko e laini tataʻo ena. Ofi pē ki he laini tataʻo. Toe tauteaʻi pē Malisi. Offside pē. Tepiʻi fakavave pē ko ena. Laini tataʻo ena. Ofi atu ai pē ki he laini tataʻo, ʻikai. Toe tekelele fakafoki mai. Kei ʻi ai pē ʻa e faingamālie ʻa Vainī heni. Takai ki he tafaʻaki blindside ki tuʻa. Fute atu ki he laini tataʻo ka kuo toe fakafoki mai pē. ʻE toe tautea mo e kaati, ē. Toe ʻave mo e foʻi kaati engeenga ʻe taha Malisi, ko e kaati hono ua. ʻA ia ko ʻene tuʻu he taimi ni toko nima pē Malisi ʻi loto. ʻA ia leva Vainī e faingamālie ko ena. Latu Selu, haʻu ki tuʻa he tafaʻaki ko eni. ʻE siofi pē tauhoa. Saiti hangatonu ki loto. Hangatonu ki he loto kolo. ʻO tataʻo. Tataʻo ʻa Vainī. Latu Selu Vailea. Foki mai ki he ʻaka fakahū. ʻA hono tolopuʻi ʻo hū. Fokotuʻu ʻa e kai ʻa Vainī ko e 7, ē? 7 ʻa Vainī, 24 ʻa Malisi. Te ko e konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Foki mai ki he halfway, ʻe tolopu kick off mei ai ʻa Vainī. Selu. Tolopu māʻolunga ki he tafaʻaki ko ia ʻo Malisi. Foki mai mo e kapakau ko ē Malisi. Tuku mai ki tuʻa ki he tautuaʻa. ʻOtoʻota. Haʻu pē ki tuʻa. ʻIkai, feinga ke break mai e tēkolo ko ia ʻa Vainī, ʻikai, tuku mai ki mui. Matuʻi ʻo toko fā, matuʻi toko nima pē he taimi ni e kau tama Malisi ia. Nau feinga nautolu eni ke ʻi ai ha faingamālie. Paasi ʻo aʻu ki tuʻa ki he kapakau, taliʻi ai, kei maʻu pē pulu ka kuo homo e pulu ʻo knock on, ē. ʻE ʻunu atu ʻa Vainī ʻo sikalamu. ʻO toe ʻalu hake pē ki he tautea. Feinga ke fakatuai e pulu. ʻOku kei kiʻi tokanga pē Malisi hena, he kuo nau foki mai Malisi ʻo toko ono, foki mai toko fitu he taimi ni. ʻA e Malisi, ka kuo ʻi ai e faingamālie ʻa Vainī hena. Toe tauteaʻi pē ʻa Malisi, mani. Fetongitongi pē ki tuʻa. Haʻu e ongo tama ko ē foki, ʻalu atu e kau tama engeenga. ʻAi ke, Vainī he taimi ni ʻoku ʻi ai e pulu, Selu. Tamiloi kae feinga ke ne paasi e pulu ki tuʻa, ke ne kapakau ki tuʻa, ʻalu ai pē, ʻalu ai pē ki he laini tataʻo. ʻO tataʻo. Toe tataʻo ai ʻa Vainī. Toe tataʻo ʻa Vainī. ʻAlu hake kai ʻo 12. Teʻeki ai ke lau ki ai ʻaka. Toe ʻakahi ʻo hū, ʻalu hake ko e 14. ʻIo, 14, 24, ko e tuʻu ʻa e kai. 14, 24. Ko e ifi ʻa e taimi ē, pea ko e lava ia, fai ʻaki ʻa ia. Mālohi ai ʻa Malisi ko e 24, ki he 14 ʻa Vaini. Unu mai he taimi ni ʻa e vaʻinga kuata fainolo fakaʻosi eni ʻa e ngaahi timi tangata. ʻA ia ko Fasi Maʻufanga. Unu mai he taimi ni ʻa Fasi Maʻufanga. Ko e vaʻinga hoko ia. ʻO ia ko Fasi Maʻufanga pea mo Hihifo, ē. Te na patō naua ia ʻi he kuata fainolo fakaʻosi. Fasi Maʻufanga mo Hihifo, ko e kuata fainolo fakaʻosi ia. Ngali e tolopu ʻa Fasi Maʻufanga, Sione, Sione Toki, tolopu māʻolunga ki Hihifo. Toe ʻunu atu pē ʻa Fasi Maʻufanga ia maʻu e pulu. ʻOkei, kei vaʻinga he taimi ni ʻoku ʻi e tafaʻaki ko eni ʻa Hihifo. Laine haafe eni ʻoku lolotonga ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. Ka ko e pulu ia ʻa Fasi Maʻufanga. Pulu ia ʻa Fasi Maʻufanga. Tino ena e lī pulu maʻa Fasi Maʻufanga. Lī ki loto e tino, takai ki tuʻa ko e sikalamu. ʻIkai ke veuki mai ia ʻe Hihifo he taimi ni ʻa e sikalamu ko ia maʻa Fasi Maʻufanga. ʻUnu he taimi ni ʻa Hihifo ki tuʻa. Haʻu mo ʻenau kau tautuaʻa ʻa Hihifo. Lako aʻu ki he kapakau ʻi he tafaʻaki ko ē ki kō. ʻE ke toe foki mai pea mo Tuilefu. Ko ia ʻalu ki he tafaʻaki ki kō. Takiʻi mai he kau foueti, tuku mai ki tuʻa ki heni ki he kapakau ko eni. ʻE toe ʻatā e kapakau ko eni kae feinga ki loto ʻo knock on ai. Meimei faingamālie pē kapau naʻe tuku mai ki heʻene kapakau ko eni tafaʻaki ko eni. Ko e kiʻi leka taufeʻulungaki pē mo eni taha. ʻA e kiʻi kapakau ko eni ʻa Hihifo, ē. Kau leka veʻe vave ʻaupito ia. ʻAi ke. ʻIo, ʻalu e pulu ia meimei toʻo pē ia ʻe Hihifo ka kuo maʻu ʻe Fasi Maʻufanga. ʻI honau mita ʻe 5 pē taimi ni, ʻunu atu ki ai. Tino, feinga ke ne fakatātā pulu ka ʻoku tauteaʻi, Tino. Tepiʻi pē paasi mai tafaʻaki ko eni kia Sione. Lele ʻaupito Sione, ke ne kapakau eni tafaʻaki ko eni. ʻIkai ke puka pē Sione, ka ʻoku hao pē mei ʻauti, maʻu ʻe Hihifo he taimi ni. Tonu ki loto, toki paasi ki tuʻa. Laku ki tuʻa, ʻatā e kapakau ko ia ʻa Hihifo he tafaʻaki ki kō. ʻO e takai mai ki loto ki he loto kolo tonu. ʻO tataʻo ai, taufeʻulungaki ia. Mālie. Tataʻo ai Hihifo, fotu ai Hihifo e ʻuluaki poini. Toe ʻa e ʻaka. Hū, toe ʻakahi ʻo hū. ʻOku fotu ai Hihifo ʻikai ko e 7 ki he 0 Fasi Maʻufanga, ē? 7 ʻa Hihifo, 0 Fasi Maʻufanga. Laine haafe ʻe tolopu kick off mei ai ʻa Hihifo. Ano tolopu māʻolunga atu ʻe Siupeli tafaʻaki ko. Tuku hifo ai ki lalo. Maʻu ʻe Tino, Fasi Maʻufanga. Tuku hifo ai pē honau mita 2, feinga Hihifo ke toʻo pulu. Kei maʻu pē Fasi Maʻufanga, tuku mai ki he tafaʻaki ko eni kia Sione. Sione, lele, paasi ki heʻene kapakau ki he tafaʻaki ko eni. Maʻu he tēkolo. Faʻo paasi he taimi ni ʻa Hihifo ka kuo ʻauti, ʻosi hiki e nima e fakapau laine kuo ʻauti, ē. Toe fakafoki mai. Laine ʻauti ʻa Fasi Maʻufanga. Laine ʻauti ʻa Fasi Maʻufanga. Sione, tuku hifo pē kia Tino. ʻAlu ki he tautuʻa ʻa Seluini. Feinga ke ne kiʻi kalo. ʻAlu ai pē ki tuʻa kia Sione. ʻAlu ki heʻene kapakau ki he tafaʻaki ki kō, hekea kapakau ia. ʻIkai ke ko Veilani ʻoku ʻunu mai ʻo fesi he ʻaho ni. ʻAi kiʻi matau kiʻi ʻunu ʻa Seluini ki tuʻa. ʻIkai ke. ʻAlu he taimi ni laku ia Hihifo. Haʻu ki tuʻa he taimi ni, toe pē ʻene kapakau he tafaʻaki ko eni. Tolongi mai ki he kapakau. ʻAtā ʻaupito ki tuʻa, ʻalu ki he tuliki fuka ʻo tataʻo. Toe tataʻo ai ʻa Hihifo ia. ʻUnu hake kai ʻo Hihifo ia ʻo 12. ʻOku teʻeki ai ke lau ki ai e ʻaka. Toe ʻa e ʻaka. 12, ʻio, tuʻu ai pē he 12. 12 ki he 0. 12 Hihifo, kei 0 Fasi Maʻufanga. Konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau kei ai. Foki he laine halfway. Ano tolopu māʻolunga ki he tafaʻaki ki kō e Taipe. ʻAlu atu. Maʻu ia ʻe Fasi Maʻufanga. Foki mai nautolu he taimi ni pea mo e pulu he tafaʻaki ko Fasi Maʻufanga. Tuku mai ki tuʻa. Tino. Tino. Leleʻi. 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 Toki monoʻi mai ki he tuʻa ki heni ki heʻenau tautuʻa ʻa Folauhola. Mono mai meia Folauhola kia Vaiola. ʻUnu atu. Vaiola. Saiti. Saiti. ʻAlu atu ai pē ki he laine tataʻo. ʻO tataʻo. Sione, tataʻo ia. Tataʻo ia Fasi Maʻufanga. ʻAkahi ʻo hū. 7 ai. 7 ʻa Fasi Maʻufanga, 12 ʻa Hihifo. Mālōlō ia. Mālōlō ia e vaʻinga. ʻA ia fakamaau ʻo mālōlō masiʻi. Ko e toe fakapoto fē ia. Mālōlō ā. ʻIkai ke toe fiemaʻu pē fakamaau ke ʻai pē foʻi ʻaka ko eni kae toki mālōlō. ʻIo, maʻu pē he kapakau ʻa Fasi Maʻufanga. ʻAlu ki tuʻa. Mei he kick off ko ia, tuku mai ki lalo. Fasi Maʻufanga ni, mita 22 ko ia ʻo Hihifo he taimi ni. Laku mai ki he tautuʻa, Tino, haʻu pē kia Sione. Sione, saiti ki loto. ʻAlu, toe saiti he toko ua, hangatonu atu, ʻova, ʻalu atu, hangatonu atu pea mo Seluini. Loto kolo tonu, ʻo tataʻo. Ko ia, toe aʻu ai pē ʻa Fasi Maʻufanga ki he laine tataʻo. Toe ʻakahi ʻo hū, ʻunu atu ʻo 14 ki he 12. Ko ia, 14 Fasi Maʻufanga, 12 ʻa Hihifo. Ko e foʻi faingamālie naʻe foaki ange he fakamaau maʻa Fasi Maʻufanga. Ē. Kei fakamālōʻia. Fakamālōʻia pē ʻetau kau sponsor. ʻŌfisi e Talafekau Lahi ʻa Nuʻusila, ko e TASANOC, Tonga Rugby Union, Tonga Cable Limited, PSP, Siʻikaiola Motors, U-Call Tonga, M&J Water Tank, Women and Children Crisis Centre, Puloka Constructions, pea mo e Broadcom, 87.5 FM. Ko e sponsor ia ʻo e tautau toko fitu ko eni ʻa Kolomotuʻa. ʻI he fetongi tuʻunga pē mālōlō ko eni, ka nau toki hoko atu. Taimi tatau ki ai pē mo e fetongi ki loto. Ko e tuʻu eni konga hono ua eni. Taimi ai. Ko ena, konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Taipe mo e timi ko ia ʻa Hihifo. Tukuʻi atu e kikofu. Nau puna hake ki ai, mafua mai pulu maʻu ia ʻe Hihifo he taimi ni. ʻAlu ki he mita 10 ko ia Fasi Maʻufanga. Hihifo. Laku e tautoʻanga Hihifo. Toe foki ki loto. ʻAlu ki he tafaʻaki ko. ʻIo, hao, hao he taimi ni ki loto laini tataʻo, tataʻo. ʻAlu ai pē ʻa Hihifo ia tataʻo. ʻIo, tuʻu hake pē eni e konga hono ua kuo fakaava ia Hihifo e tataʻo. Toe ʻa e ʻaka, ʻunu hake ʻa Hihifo he taimi ni ʻo 17, teʻeki ai ke lau ki ai e ʻaka. 17. ʻAkahi ʻalu atu, ʻikai ke hū e ʻaka. Ko e ʻalu hake pē kai ʻo 17, ē. 17, 14. 17 ʻa Hihifo, 14 ʻa Fasi Maʻufanga. Laini haafe e tolopu kick off mei ai ʻa Hihifo. Tolopu māʻolunga atu, tō e pulu mafua ki ʻolunga, toʻo hifo ia ʻe Tino. Haʻu ʻene tafaʻaki ko eni. Seluini, Seluini, leleʻi pē ka ne toki paasi mai ki heʻene kapakau ki tuʻa ki he tafaʻaki ko eni, ʻe taliʻi ai pē ai. Veliani. ʻIkai ke, kapakau ko e tafaʻaki ko eni. ʻIkai ke, pulu ʻa Hihifo eni ia. Tuku hifo ki lalo, ʻalu e laku ki he tautoʻa. Hihifo. ʻAlu pē ʻo aʻu ki he kapakau ki tuʻa. Takai ki tuʻa, ʻalu, hao, toe pele ʻo kolo ki mui. Toe vilo mai ki loto, paasi mai ki loto, ʻalu, ko e kiʻi fakafehālaaki pē kuo ʻosi tokolahi e kau sapota ia ʻa Hihifo ai. Toe fakaaʻu pē ki he loto kolo ʻo tataʻo. Toe ʻunu e kai ia ʻo Hihifo 22. ʻUnu ʻa Hihifo ia 22. Teʻeki ai ke lau ki ai e ʻaka. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Toe ʻa e ʻaka. ʻIo, ʻo hū. ʻAlu ki he 24. 24, 14, ko e tui ʻa e kai. 24 Hihifo, 14 Fasi Maʻufanga. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Hihifo ena e tolopu kick off mei halfway. Tō e pulu mafua ki ʻolunga. Toʻo ʻe Fasi Maʻufanga. Tuku mai ki mui. Tuku ki tuʻa. Senetoki. Feinga ke ne toe kiʻi saisaiti. Ka kuo aʻu e tauhoa ia ʻa Hihifo ke puke ai ʻo tuku ai pē ki tuʻa ka kuo tauteaʻi he fakamaau ʻa Hihifo kiʻi māʻolunga ngaahi foʻi tali ko ia. Tepiʻi vave pē Tino. ʻAlu hake he tafaʻaki ki kō. Toe pē toko taha, paasi mai ki loto. Ko ia nau kiʻi taufetuli ai. Toe feinga ka ki tuʻa ka kuo aʻu mai e kolo ia ki ai. Tuku hifo ai pē ki lalo. Toʻo ʻe Tino, paasi ki tuʻa. Kia Sione. Sione, pampa e kolo kuo ʻosi vave ʻaupito e foki mai ia. ʻA e tauhoa ko ia ʻa Hihifo. Hihifo he taimi ni maʻu e pulu. Ko e, ʻio toe homo e pulu knock on ia ʻa Hihifo. Faingamālie ʻa Fasi Maʻufanga. Tuku mai ki tuʻa he tafaʻaki ko eni. Kei Fasi Maʻufanga pē. Feinga Fasi Maʻufanga ke nau kiʻi aʻu e leʻo ki he laini tataʻo. Paasi mai ki mui. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ai. Toki toʻo lelei atu e pulu ia ʻe Folofola. ʻAlu atu ki loto kolo, tataʻo. Tataʻo ia Fasi Maʻufanga. Pea ʻalu atu e ʻakahi ʻo hū. ʻAlu e ʻakahi he taimi ni ʻo 21-24. Pea 21 ki he 24. Pea ʻi ai ha faingamālie ʻo Fasi Maʻufanga ke nau tulikai. ʻAlu ki mui, Hihifo he taimi ni ʻoku nau maʻu mai pulu mei he kick-off ko ia. Mali ʻasi mai pulu he tafaʻaki ko ia Fasi Maʻufanga, ka ʻoku maʻu pē Hihifo. Laku e tautoʻa Hihifo. Haʻu ki tuʻa. Saisaiti. ʻIo ko e lele ko ena ko e toe pē toko taha ki mui. Faʻaki e tēkolo ai, tuku ki lalo. Tuku mai ki mui, laku ki tuʻa ki he tafaʻaki ko eni ka ʻoku haʻu ia ki Fasi Maʻufanga. Laku ʻa Fasi Maʻufanga, ʻe tauteaʻi he fakamaau ia Fasi Maʻufanga ko e offside, ē? Tauteaʻi he fakamaau Fasi Maʻufanga ko e offside. Ngalingali ko ʻene tātā tuku ai pē e taimi eni. ʻI he vaʻinga ko eni. Tōmui pē tulikai ʻa Fasi Maʻufanga. Tepi pē ʻa Hihifo ia, ʻalu atu. Mita ʻe 10 eni ʻoku ʻi ai e vaʻinga. ʻO, faʻo paasi e taimi ni ʻa Fasi Maʻufanga. Ngalingali naʻe ʻi ai ha faingamālie, faingamālie fakaʻosi ena ʻa Fasi Maʻufanga ena. Toʻo e tino. Lele ʻi he tafaʻaki ki kō. ʻAlu ai pē, ko e ʻalu ena ke tataʻo. Ko e foʻi tataʻo pē. ʻIkai ke toe fiemaʻu ki he pē hā e ʻaka. Ko e koloa pē ke tataʻo. ʻIo. Aʻu ki he loto kolo ʻo tataʻo. ʻUnu e kai ʻo Fasi Maʻufanga ʻo 26. ʻUnu e kai Fasi Maʻufanga, falaka taimi ni ʻa Fasi Maʻufanga 26. Toe ʻa e ʻaka. Toe ʻakahi ʻo hū, ʻalu hake 28. Toe ʻunu hake Fasi Maʻufanga 28, 28 ki he 24. Tātā ʻi he taimi. Ka ʻi ai kiʻi toetoe ʻa e taimi ko eni. ʻE lava e Fasi Maʻufanga pukeʻi ai, pe ʻe toe faingamālie ʻa Hihifo. Ko hono moʻoni ko e tataʻo pē, foʻi tataʻo pē, kae fakalaka. ʻA Hihifo. ʻI foʻi tataʻo pē taha kae fakalaka, pe ko e lokaʻi ai pē ʻe Fasi Maʻufanga ʻa e kai. Ko e taimi ia mei tuʻa. Pamuʻi fakalaka ki he tafaʻaki ko ē, tō e pulu ʻo Teka, Teka. ʻIo, faingamālie fakaʻosi eni ia ki Hihifo. Faingamālie fakaʻosi eni ki Hihifo. ʻOsi ifi e taimi mei tuʻa. Faingamālie free kick. Lima e pulu ki loto, Maile. Faingamālie free kick ena Hihifo he halfway. Te nau lava ʻo aʻu ki he laini tataʻo. Ko e foʻi tataʻo pē. ʻIkai ke toe fiemaʻu ia pe ʻakahi. Ko e foʻi tataʻo pē ko ʻenau fakalaka ia ʻa Hihifo. Pe te nau lava tataʻo, pe ʻe kiʻi lokaʻi leva ʻe Fasi Maʻufanga ai ʻa e kai. Tepi, tepi, haʻu he taimi ni ʻa Hihifo. ʻIo, ʻa e foʻi tēkolo. Kei ʻalu pē taimi ni, ngali ia faingamālie ʻo Hihifo. Hangatonu ki he tēkolo fakaʻosi. Tuku ai ki lalo, Hihifo. Haʻu ai pē tafaʻaki ko eni. Laku, laku mai. Feinga ke saisaiti. ʻAlu, hū ki loto. ʻOsi ʻi ai faingamālie ʻo Hihifo eni. ʻOva ki tuʻa Hihifo. Toe kalo mai ki loto mei siʻi ia. Naʻe ʻosi ʻova tuʻa. Foki mai laku e tafaʻaki ko eni. Toe pē toko taha, taha ki he taha pē. Kapakau eni ki tuʻa. ʻIo, ʻalu ki he tuliki, ʻalu ki he tuliki. Ko ena, tataʻo ʻa Hihifo. Tataʻo ʻa Hihifo. ʻAlu hake kai taimi ni ʻo Māhanga. Māhanga taimi ni ko e 29, ē? 29 kai ia. ʻOsi fakalaka taimi ni ʻa Hihifo ia. ʻO 29, 28. ʻIo, ka ko ia. ʻOsi ai pē ʻana ia. Kuo mālohi ʻa Hihifo ia. Ko e 29 ki he 28. Toki kaihaʻasi pē foʻi mālohi he ʻosi e taimi ia. Kuo ikuna ai ʻe Hihifo ia ko e 29. Tau ʻunu tautolu he taimi ni ki heʻetau fānau fefine ko e semifinal. Mālō e vaʻinga. Semifinal eni ʻetau ngaahi timi fefine. Tau hoko atu kitautolu ki he semifinal. ʻUluaki fānau fefine, Kolomotuʻa pea mo Hihifo. Hihifo ena mei he tafaʻaki ʻe Jim Sunia Mafileʻo. Kolomotuʻa eni mei he tafaʻaki pē ko eni ʻe Siʻikaiola. Hapo lelei atu pē ia ʻe Vasa. Vasa mei he timi ko ia ʻa Kolomotuʻa. Paasi mai ki heʻene kapakau ki he tafaʻaki ko eni kia Toa. Toe fakafoki ki loto kia Vasa. ʻAlu ki loto. Vasa. Tuku hifo ki lalo. Kolomotuʻa he taimi ni heʻenau mita 10. Paasi ai ki tuʻa. Laku, takai ki tuʻa. Paasi ki he kapakau, ʻova kapakau ki tuʻa. ʻAlu atu e tuli he taimi ni, ka kuo ʻosi ʻova kapakau. Toe pē tokotaha ʻa Hihifo. Ka kuo tōmui ia. Mei homo e pulu ia. Mei mole foʻi tataʻo ia ko ia. Ko ʻene toe feinga ke feinga mai ki loto ʻa e kapakau ko ia ʻa Kolomotuʻa, ka kuo tataʻo Kolomotuʻa ia. Toe ʻaka. ʻIkai ke hū e ʻaka ia. ʻIo, tuʻu e kai ia ko e 5. 5 Kolomotuʻa, 0 Hihifo. Kamata pē ʻene vaʻinga eni. Drop kick off mei he laine haafe ia Kolomotuʻa. ʻUluaki poini ia ʻo e semifinal ʻuluaki fānau fefine, 5 Kolomotuʻa. Vasa, drop māʻolunga atu. Ki he 0 ʻa Hihifo. Hihifo ena ʻoku haʻu mo e pulu he taimi ni. Laku mai ʻo aʻu mai ki tuʻa, ki heni toe pē tokotaha ki tuʻa. Paasi ki tuʻa. Kapakau ena ʻoku ʻova kapakau. Vave ʻaupito tuli mai ki ai ʻa Vasa ia. ʻAofi mai e tifeni ko ia ʻa Kolomotuʻa. ʻIa knock on ai ʻa Hihifo. Ko e ongo timi foki eni ʻoku na faʻa aleaʻi ko ē ʻa e hau e feʻauhi ni eni. ʻA Hihifo pea mo Kolomotuʻa. Ka ko eni ʻoku na fetaulaki naua he quarter final pē eni. Na fetaulaki pē he quarter final heni. Ka ko e pulu ʻa Kolomotuʻa. Lī ki loto he haafe ʻa Kolomotuʻa. ʻIo, takai mai ki he tuʻa ko e sikalamu, knock on ai ka ke ne maʻu lelei e pulu. Toe sikalamu pē ai pulu ʻa Hihifo. Sikalamu eni mita 22 ko ia ʻo Kolomotuʻa. Sikalamu ko eni mita 22 ko ia ʻa Kolomotuʻa. Tautea free kick ai ʻa Kolomotuʻa ia ko ʻenau ʻuluaki teke. Tepi hangatonu atu pē he tafaʻaki ko eni. Taʻe ke mita ʻe 10. Toe tepi pē ʻalu atu. ʻAlu atu ki he loto laine tataʻo. ʻAlu pē ki he laine tataʻo. ʻIo, aʻu ki he laine tataʻo, tataʻo. Tuliki ia. Tataʻo ai ʻa Hihifo ia. Tataʻo ai ʻa Hihifo, fotu ʻe Hihifo e kai ko e 5. 5 Hihifo. Toe ʻa e ʻaka. ʻOsi 5 ki he 5. ʻAka he ʻikai ke hū. Ko ia ʻoku tuʻu ia e kai ʻoku na tauʻaki nima. Toe tanimi na Mahanga. Mahanga, tauʻaki nima. 5 Hihifo, 5 Kolomotuʻa. Konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau ʻi ai. Drop kick off ʻa Hihifo, Kolomotuʻa. ʻI honau mita 22, Vasa. Vasa Liva Flat. Takai ʻa Vasa ki tuʻa, takai ʻa Vasa. Hao, toe pē tokotaha ki loto, toe hū ʻa Vasa ki loto. ʻOsi vave ʻaofi e tēkolo mei tuʻa mei mui. Paasi mai ki heʻene kapakau, ka kuo homo e pulu ia. Ka kuo homo e pulu ia, maʻu ʻe Hihifo ka kuo foki ki loto ki he paasi muʻa. Foki ia ki loto ki he paasi muʻa. ʻA ia ko e sikalamu ia ʻa Hihifo. ʻAlu he taimi ni ʻa Hihifo he tafaʻaki ki kō, ʻosi vave ʻaupito ʻetau hoa kia Kolomotuʻa ia. Tukuange pulu. ʻIo, ʻalu, toʻo ia ʻe Kolomotuʻa. ʻOsi ʻatā e pulu ia, ʻikai ke ʻi ai ha taha ia Hihifo te ne fie toʻo e pulu. Ko e vilo atu ai pē ia Kolomotuʻa, ʻalu mo e pulu ʻo tataʻo. Aʻu ki he laini tataʻo, tataʻo. ʻE ʻunu e kai ʻo Kolomotuʻa ia ʻo 10, teʻeki ai ke lau ki ai e ʻaka. ʻUnu ʻa Kolomotuʻa 10, teʻeki ai ke lau ki ai e ʻaka. ʻIkai ke hū e ʻaka, ko e ʻalu hake pē ʻo kai 10. 10 ʻa Kolomotuʻa ki he 5 ʻa Hihifo. Teuteu mai e sia ko Veiongo pea mo Haʻalalo. 10. Moʻua ia semifainolo hono ua, fānau fefine ki he ʻaho ni. Pea ka hili ko ia, ʻi ai e kiʻi taimi te tau kiʻi mālōlō ai, te u toki fakahoko atu pē mei heni. Pea ka hili ia, ʻe hoko mai leva e vaʻinga ko ia ʻa e ngaahi timi ko ia naʻe ʻulungia ʻi he ʻuluaki vilo ʻa e kuata fainolo tangata. Hangatonu ki muʻa, ʻoi, toe pē tēkolo ʻe taha, taliʻi lelei pē ia, tuku ki lalo, homo e pulu, kae tauteaʻi he fakamaau ʻa Hihifo. Kuata fainolo, ngaahi timi ko ia naʻe tauteaʻi he fakamaau ʻa Hihifo. ʻA ia ko Toloa mo Kolomotuʻa, Marist mo Hihifo. Kapakau, foki ki loto kia Vasa. Feinga Vasa ke ne takai tuʻa ka kuo maʻu ia hono falani. Tuku mai ki mui. Tauteaʻi he fakamaau ia ai ʻa Hihifo. Tauteaʻi fakamaau Hihifo kae ke tukuange tēkolo. Vasa, tepiʻi pē Vasa, hangatonu. Laku ki loto. ʻEi, hangatonu, hangatonu. Tuku mai ki mui kia Vasa. Tolongi lōloa ki tuʻa. ʻOsi ʻi ai e faingamālie ʻoku ʻova tuʻa. Masiʻi. Toki paasi atu ia kuo tō ki muʻa e ongo kapakau ia ki muʻa. ʻI he taimi ko e mālōlō ia. Pehē fakamaau ke nau kiʻi ʻai e leva e sikalamu ko ē ka nau toki mālōlō. ʻOku kiʻi maʻu tepo atu pē fakamatala ʻa ʻEva Mafi mei he kōmiti. Ngalingali ʻe ʻi ai e kiʻi taimi ʻe fai ai e kiʻi break, kiʻi mālōlō. Manatuʻi foki ko e ngaahi timi tatau pē eni te nau toe vilo mai ki he semifainolo mo e fainolo ʻanai. Ko ia leva ʻoku fiemaʻu leva ʻa e kiʻi taimi ke kiʻi mālōlō ai e fānau, ʻe maʻu hanau ivi, recover. Kae kehe, laku e taimi ni ʻa Hihifo ia, ʻova tuʻa ia, kapakau ena Hihifo ʻoku ʻova ki tuʻa ka ʻoku hangē kiate au naʻe knock on, ʻikai, hao pē naʻe teʻeki ke ala ki he pulu. Tuku mai ki tuʻa ki he tafaʻaki ko eni. Pulu kei maʻu pē Hihifo. Kaunta Hihifo he taimi ni. ʻI he tafaʻaki ko eni. Ka ko ia, mālōlō ia. Mālōlō e vaʻinga ko eni. 10 ʻa Kolomotuʻa, 5 ʻa Hihifo, ko e semifainolo ʻuluaki ia ʻo ʻetau ngaahi timi fefine. Semifainolo ʻuluaki ia ʻetau timi fefine. Pea mo Haʻalalo. Tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai he taimi ni ia. Mālōlō. Fakahoko atu pē 10 ʻa Kolomotuʻa. ʻI he matafale. 5 Hihifo. Fakafaletolo, fale lālanga. Kei fakamālōʻia pē foki ʻetau ngaahi kau sponsor. ʻI he taimi ni. ʻO ʻetau tautau toko fitu ko ena Kolomotuʻa. ʻŌfisi Talafekau Lahi ko ia Nuʻusila, ko e Tasanok, Tonga Rugby Union, Tonga Cable Limited, BSP, Siʻi Kaeola Motors, UCOL Tonga, MNJ Water Tank, Women and Children Crisis Centre, Puloka Constructions, pea mo e 87.5 FM Ape. Broadcom Broadcasting, ʻoku kau ia he kau sponsor ko ia ʻo e toko fitu ko eni ʻa Kolomotuʻa. Timi fefine ko e vaʻinga ʻe ua. Te ke vaʻinga ʻi he ʻaho ni. Ko eni ko ʻene semifainolo eni, pea toe pē ʻenau foʻi tau ʻe taha. Maʻu pē ʻa e ongo timi pē, ʻa e kuo ʻosi mahino e timi ia, ʻa e ko e timi ko eni, ko e timi pē mālohi heni, timi mālohi he tau ko eni ʻa e Sia ko Veiongo mo Haʻalalo, ko naua ia te na fainolo. Tauʻi leva he ongo timi foʻi, ʻa e tolu mo e fā. Ko e tuʻu pē ia e polokalama. ʻIo, ko e vaʻinga ena ʻi loto, mālie anga e tuʻu ko ia ongo timi ʻi loto. ʻI he vaʻinga ko eni, tuku mai ki he tafaʻaki ko ia Hihifo. Toe knock on ia ʻa Hihifo ia ʻi honau loto mita ʻe 22 pē kick off ko ia. Pulu ia ʻa Kolomotuʻa. Pulu ʻa Kolomotuʻa. Pulu ʻa Kolomotuʻa. Lī ki loto e hafe ko feinga Hihifo ke nau tekelele pulu. ʻIo, ʻatā e pulu ia. Maʻu pē Kolomotuʻa. ʻAlu atu pē mo ʻenau kau fōueti he taimi ni. Tautea he fakamaau ai ʻa Kolomotuʻa. Ko e puke pulu ʻi he tēkolo. ʻAlu he taimi ni Hihifo ia. ʻIo, Hihifo ena ia. Lele pē mo Haufā. Kei lele pē, kei lele pē Halapio ia. ʻAlu ki tuʻa. ʻAlu ki tuʻa ki heʻenau kapakau e tafaʻaki ki kō. ʻOku ʻi ai ʻa ʻAlofa mo e kau lele pulu ko ena Hihifo. Tuku mai ʻo aʻu mai ki he kapakau ko eni tuliki mo eni Nei. Nei ena ʻoku mate mo e pulu he taimi ni. Kae tautea he fakamaau ia Kolomotuʻa. Tautea he fakamaau ʻa Kolomotuʻa. Pulu ena ʻoku ʻia Haufā. Tuku mai ki loto. ʻAlu atu mo Nei. Nei, tokoto atu ki he laini tataʻo. ʻO, tataʻo, ē? ʻIo, tataʻo Hihifo ia. Ko Nei, Nei Afeaki. Tataʻo ko ia. Toe ʻa e ʻaka. Haufā ʻoku ʻaka. Fā ʻaka he ʻikai ke hū ia. ʻOku ʻuno pē kai ʻo Hihifo ʻo na māhanga he taimi ni. Toe kai he taimi ni na māhanga. Tauʻaki 10. Manatuʻi foki ko e ngaahi takai fainolo eni. Heʻikai pē ke ʻi ai ha meʻa ko e māhanga. Pau pē ke veteki pē. Pau pē ke ʻi ai e taimi makehe kapau te na māhanga. Pea toki ʻalu atu ai pē ai. Foki mai ki he laini halfway e drop kick off mei ai ʻa Hihifo. Ko ʻOfa. Drop māʻolunga atu ʻe ʻOfa. Tafaʻaki ena Kolomotuʻa ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni. ʻAlu hake he tafaʻaki ko Vasa. Hao hake ʻa Vasa he taimi ni. ʻIo, ko e ʻalu ai pē ia. ʻIkai ke toe ʻi ai ha toe felave. Hangatonu ai pē ʻa Vasa ki he loto kolo ʻo tataʻo. ʻA ia ko e toe ʻunu hake e kai ko ia ʻa Kolomotuʻa he taimi ni ʻo 15, teʻeki ai ke lau ki ai ʻa e ʻaka. 15 Kolomotuʻa, teʻeki ai ke lau ki ai ʻaka, ko Vasa pē eni ʻe toe ʻunu mai ʻo fai ʻaka. ʻAka he ʻo hū. ʻAlu hake kai ʻo 17, ē? 17 ʻa Kolomotuʻa, 10 ʻa Hihifo. ʻUnu hake kai ʻo Kolomotuʻa ʻo 17 ki he 10. 17 ki he 10 ʻa Hihifo. Ko e tuʻu ia ʻa e kai he taimi ni. Foki mai ki he laini halfway e drop kick off ʻa Kolomotuʻa. ʻI ai e fetongi pē timi ko ia Kolomotuʻa. Ngali kuo ʻunu mai ʻa ʻOfa ki loto. ʻOfa eni ʻoku haʻu he taimi ni ʻo playmaker he timi ko ia ʻa Kolomotuʻa. Toko valu e timi ʻa Hihifo ʻi loto. ʻAi ki he ʻOfa, drop mai ʻOfa. Maʻu atu pē ia ʻi muʻa eni. Paasi ki tuʻa, ʻikai ke maʻu lelei e paasi. Kae tauteaʻi he fakamaau ia ʻa Kolomotuʻa ko e tali māʻolunga, ē. Hano tepiʻi vave atu pē ia ʻe Hihifo. ʻAlu atu pea mo Noa, ʻalu pea mo Ni. Ni, paasi ki tuʻa. Kia Mele. Ngali mole pulu ki Kolomotuʻa. Ofi ʻaupito eni ia ki he laini tataʻo ko ia ʻa Kolomotuʻa. Foki mai ʻa Kolomotuʻa ai. ʻOfa. ʻOfa, tolongi mai ki heʻene kapakau ki he tafaʻaki ko eni, vave ʻaupito e ʻaofi atu he tau hoa ko ia ʻa Hihifo. Paasi mai ki mui, tō pulu mafua hake, ʻikai ke ʻi ai ha taha te ne maʻu lelei. Toki toʻo hake ia ʻe Kolomotuʻa. Ka kuo ʻikai ke ʻi ai ha taha ai. Ofi atu ai ʻe Hihifo. Pehē fakamaau, foki mai ki he knock on. Knock on ʻa Hihifo, pulu ia ʻa Kolomotuʻa. Pulu ia ʻa ʻOfa. Maʻa Kolomotuʻa. ʻAlu pē fetongitongi ki tuʻa he taimi ni ʻa e ongo timi fakatouʻosi pē. Koeʻuhi ko e tuʻu foki he taimi ni ia. Tātaaʻi pē taimi. Unu ʻasi pulu ia ki tuʻa, toʻo ia ʻe Hihifo. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ia Kolomotuʻa te ne toʻo e pulu. Loto kolo ai pē, foʻi tataʻo ko ia. Teka e pulu ia ki tuʻa. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ia Kolomotuʻa te ne toʻo e pulu. ʻO e unu atu ai pē ia ʻa Hihifo. ʻAlu ai pē mo e pulu. Pea mo Haufa. Lele toe ʻaka pē ʻa Tonga. ʻAkahi ʻo hū. Tō atu. ʻAlu hake kae taimi ni ʻo na māhanga pē, ko e tau 17. Na toe māhanga pē 17 he taimi ni. Kolomotuʻa mo Hihifo. Na toe māhanga pē eni he 17. Unu mai ki loto e tolopu kikofu ʻa Hihifo. Tolopu kikofu ʻa Hihifo, Manusiu. Manusiu, tolopu māʻolunga ʻe Manusiu. ʻAlu atu, Kolomotuʻa. Toʻo lelei mai pē ia ʻe Kolomotuʻa. ʻAlu ki he tafaʻaki ko ē ka kuo paasi muʻa, ē, knock on. Pea mole faingamālie ʻo Kolomotuʻa. Unu atu ʻa Hihifo he taimi ni. Unu atu ʻa Hihifo. Ke nau sikalamu, ko e ifi ʻa e taimi ē. Ifi ʻa e taimi ē. Manatuʻi ko e vaʻinga ko eni, ko e māhanga kuo pau pē ke vete. He ʻikai ke na māhanga. Tuku kehe ka ʻoku toe ʻi ai ha founga ia ʻe Kolomotuʻa. ʻAi, ʻe takai ki he tafaʻaki blindside kick ʻo. ʻAlu ki heʻene kapakau kia Noa. Noa, feinga ke hunu mai ki loto. ʻIkai pē, taʻofi atu pē Kolomotuʻa. Toe ʻalu pē blindside pē. ʻAlu atu pea mo Haufa. Blindside pē kuo ʻohofi ai ʻe Hihifo. Tuku atu ki lalo. Hihifo pē eni. ʻAlu pē he blindside. ʻOhofi pē tuliki. ʻOhofi pē tuliki ʻo tataʻo. Tataʻo ʻa Hihifo. Pea ko ʻene faingamālie ai pē ia. 22 ki he 17, ko e tuʻu ia ʻa e kai. 22 ki he 17 kuo fakalaka Hihifo ia. Pe ʻe toe hū e ʻaka ia pe ʻikai. Kuo fiemālie ʻa Hihifo ia. ʻA ia ko ʻene tuʻu ia he taimi ni, kuo ʻunu ʻa Hihifo ia he taimi ni, ke nau tuʻu veʻeua ki he fainolo. ʻUnu ʻa Hihifo ke nau tuʻu veʻeua kinautolu ki he fainolo he taimi ni, kuo nau mālohi. Neongo ʻikai ke hū e ʻaka ka kuo nau mālohi. Ko e 22 ki he 17. Mālō e vaʻinga, kei vilo pē ʻetau vaʻinga. ʻIo, mālohi ai ʻa Hihifo. ʻUnu atu eni ki he semifinal ua eni ko semifinal ua eni ko e Sia ko Veiongo. Pea mo Haʻalalo. Sia ko Veiongo mo Haʻalalo. Semifainolo hono ua, fānau fefine, Siakoveiongo, Haʻalalo. Maʻu. Ko e maluʻi atu he timi ʻa Sia e tafaʻaki ko eni ki he Siʻikaiola, maluʻi mai Haʻalalo e tafaʻaki ko ē ki he Jim Sunia Mafileʻo. Nau ʻunu he taimi ni ki muʻa. Haʻalalo nau maʻu e pulu he taimi ni nau ʻunu mai. Haʻalalo ena, laku ki tuʻa he taimi ni. Aʻu ki heʻenau kapakau, kapakau, takai e kapakau ki tuʻa ka kuo ʻaofi mai he tauhoa. Tuku ai ki lalo, feinga ke toʻo e pulu. ʻIo, ko ia. Ka kuo tauteaʻi he fakamaau ia ʻa e Siakoveiongo. Fiemaʻu ke tukuange tēkolo. ʻAlu he taimi ni ʻa Haʻalalo ia, Haʻalalo. Ki loto, lele fakapapaʻi pē ki loto, paasi atu ki ha taha te ne toʻo e pulu. ʻAlu ʻa Haʻalalo, ʻalu pē mei he paasi tafaʻaki ko eni ʻo ʻauti ki he tafaʻaki ko. Foʻi laine pē, foʻi laine tatau pē. Teʻeki ai ke ha ʻunu ia ki muʻa. Ka ko e laine ʻauti ʻa e Siakoveiongo. Laine ʻauti ʻa e Siakoveiongo. ʻIo, maʻu pē ia ʻe Sia. Tuku hifo ai ki lalo ʻe Pua. Pua, ʻoku puna pulu maʻa e timi Siakoveiongo. Laku mai ki tuʻa ki he tautoa he taimi ni. ʻUnu hake ki muʻa pea mo Naise. Naise tuku ki lalo. Kei fakasio holo ʻe Velonika. ʻAlu ki tuʻa ki he tafaʻaki ko Pua ena ʻoku ʻi ai. Pua. Takai ʻa Pua ki tuʻa. Takai ki tuʻa. ʻAtā, toe pē toko taha ki mei mui. Ne toe paasi mai ki loto kia Velonika. Hangatonu ai pē ʻa Velonika ki he loto kolo ʻo tataʻo. Ko Velonika Talia. ʻOfa tataʻo ia. ʻAkahi ʻe Naise ʻo hū. Ko ia kuo fokotuʻu ai ʻe Siakoveiongo e fuofua poini, ko e 7. Poini ʻa e vaʻinga ko eni semifainolo hono ua. 7. 7 ʻa Siakoveiongo, 0 Haʻalalo. 0 Haʻalalo. Foki mai ki he halfway. Ke nau kick off mei ai. Kick off mei ai ʻa e timi ko ia Sia. Naise, tolopu māʻolunga Naise ki kō. ʻIkai ke maʻu lelei ia ʻe Haʻalalo. Toe mole mai pē pulu ki he tafaʻaki ko ia ʻa e Siakoveiongo. ʻAlu atu ai pea mo Velonika. Velonika, teʻeki ke fakaʻatā mai pulu ki tuʻa. ʻIo, tuku mai ʻe Pua. Pua eni ʻoku lele tafaʻaki ko eni ki loto. Siakoveiongo eni. Tuku hifo ai ki lalo. ʻUnu atu, Velonika. Ko e hafe. Tuku mai ki tuʻa he taimi ni. Haʻu kia kau tautoa ena ʻa e timi ko ia Siakoveiongo, tuku hifo ai ki lalo. Velonika, haʻu ki tuʻa ki heni ko e toe pē ʻene kapakau ko eni kia Nini. Kalo ki loto Nini. Toe paasi hake pē kia Velonika. Huʻi atu, maʻu he tēkolo, toe fakafoki hake pē ki ʻolunga. Hei, ʻalu e pulu ki mui, mole pulu ia ki Haʻalalo. Haʻalalo eni ʻoku foki mai nautolu mo e pulu. Mei he tafaʻaki ko ē ki kō. Ei, ʻai tautea, ē. Tautea ʻi he fakamaau ʻa Siakoveiongo. ʻUnu mai he taimi ni e timi ko ia ʻa. ʻO, toe foʻi fao ʻa paasi ai ʻa Siakoveiongo. Aʻu ki he laini tataʻo. ʻO tataʻo. Kiate au ko foʻi tataʻo ko ia. Very nice. ʻIo, ko ia pē te ne fai ʻaka. Naise, ʻakahi. ʻIkai ke hū e ʻaka, ko e ʻalu hake pē kai ʻo 12. Siakoveiongo, 12. 12 Siakoveiongo, kei 0 pē Haʻalalo. Haʻalalo. ʻE ʻunu mai ki he halfway ke kick off mei ai. ʻUnu mai ki he halfway ʻe kick off mei ai ʻa e Siako Veiongo. ʻO, ko Naise, Naise ʻoku ne fai ʻa e kātaki. Naise, tolopu māʻolunga mai ki he tafaʻaki ko eni, tō Pulomafua ki loto, ʻunu atu ki ai e kapakau ko ia ʻa e Haʻalalo. ʻIkai ke ne maʻu lelei, kae toʻo mai pulu ʻe heʻenau fika valu ko ena ko Malia. Toe knock on e pulu ia ʻi mui. ʻA ia ko e pulu ia ʻa e Sia. Pulu ia ʻa e Sia. Pulu ia ʻa Velonika. Lī ki loto ʻe Velonika. Takai mai ki he tafaʻaki blind side ko eni. Naʻe lele ai pea mo ʻene kapakau ko eni kia Nini. Takai pea Velonika ki tuʻa. Toe toko taha. Tekoloʻi. Paasi mai ki mui kia Nini. Nini ʻosi aʻu atu ki ai e tauhoa ia Haʻalalo. Tuku ai ki lalo mo homo e pulu ia. Ka kuo ʻauti. Te nau ʻai e laine ʻauti heni. Manatuʻi ko e konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau kei ai. Kuo 1-2 e Siako Veiongo, kei 0 pē Haʻalalo. Semi final hono ua eni. ʻOsi talitali mai Hihifo ia. Ko hai ʻe mālohi eni, ko kia ʻe te na tāpepa. Laine ʻauti ʻa Haʻalalo. Laine ʻauti ʻa Haʻalalo. Lī atu pē ʻi muʻa ki heʻene kau fōueti. Toʻo hake ia ʻe Marian. ʻAlu e laku ki loto ki heʻenau tautuaʻa. ʻAlu ki he kapakau ki he tafaʻaki ko ē ki kō. Ka kuo pehē fakamaau naʻe kiʻi paasi muʻa e foʻi paasi ko ia. Ki heʻene kapakau. Ko ia ʻoku kiʻi mole faingamālie ʻo Haʻalalo. Kae ʻunu atu e Sia ia ke nau sikalamu ʻi loto kolo pē ena. Tau pehē pē ko loto kolo ena ʻoku sikalamu ai, ka ko e ifi mai e mālōlō. Ifi mai e taimi mālōlō. ʻA ia ko ʻene mate pē pulu ko eni ko ʻenau mālōlō ia. Pulu ʻa Velonika. Maʻa e Siako Veiongo. Hukaʻi mai ki tuʻa. Velonika, takai ki tuʻa. Paasi ai kia Nini. ʻAlu ai ki tuʻa kia Naise. ʻAlu ai pē Naise ki he laine tataʻo. ʻO tataʻo. ʻIu Naise. Toe tataʻo ai e timi ʻa e Siako Veiongo ia. ʻI he mālōlō eni. Toe ʻunu e kai ia e Siako Veiongo ʻo 17. 17, teʻeki ai ke lau ki ai e ʻaka. ʻA ia ko e ʻosi pē ʻaka ko eni nau mālōlō. ʻOsi pē ʻa e ʻaka ko eni nau mālōlō. ʻIo, mahino pē tuʻu e ʻaka ia. Mālōlō ia ʻetau semifinal hono ua, ki he 0. 17 ki he 0 e mālōlō. Ki he timi ko ia Siako Veiongo. 17. 17 ke kei halakai ʻa Haʻalalo. Ka hili e tau ko eni te u toki fakaongo atu ʻa e taimi ko ia ʻoku tuku ke tau kiʻi break ai. Fakahili ko ia tau toki hoko atu leva ki he ngaahi keimi hoko, ʻa ia ko e ngaahi timi ia ko ē naʻe ʻulungia ʻi he kuata fainolo. Fakatokangaʻi ange ʻoku foaki pē ʻe he kōmiti ʻakapulu mo e kalapu ʻakapulu ʻa Kolomotuʻa e pale mei he ʻuluaki ki he valu ʻi he ʻaho ni. Maʻa e ngaahi timi tangata, mahino pē ngaahi timi fefine ko e ʻuluaki ki he fā. ʻA ia ko ʻetau fokotuʻutuʻu ia ke tau hoko atu, hili e vaʻinga ko eni te tau kiʻi break. Mahalo pē ki haʻatau kiʻi miniti ʻe 20, pea tau toki hoko atu leva. ʻA ia ko ʻetau keimi hoko mai ka hili ʻetau break, ko Liahona pea mo Haʻateiho Spartans. Hoko mai ki ai ʻa Vainī mo Fasimaʻofanga. Pea ʻe hoko mai leva Toloa mo Kolomotuʻa, semifainolo ʻuluaki ia ki he ʻuluaki. Pehē foki ki he semifainolo hono ua, ko Marist pea mo Hihifo. ʻA ia ko e tuʻu ia ʻetau semifainolo. Mau pē fakamaau hoko atu. Fakatokangaʻi ange ʻoku ʻi ai e kiʻi polokalama mei he fale lālanga. Kole mai pē ke fakasiʻisiʻi ʻetau longoaʻa. Kae faingamālie ʻUnu mai ki taimi ni ki he konga hono ua. Konga hono ua eni e tau ko eni, semifinal hono ua ʻa e ngaahi timi fefine, Siako Veiongo mo Haʻalalo. ʻE tolopu kick off ʻa Haʻalalo mei he halfway. Tolopu ia Tala Tupou Mālohi ena ʻoku te fai ʻa e tolopu kick off maʻa Haʻalalo. Tolopu māʻolunga ʻe Tala, tō e pulu ʻi loto, Mafua hake, ʻunu ʻe Mafua e pulu ʻi loto. Maʻu ʻe Kolomotuʻa. ʻAso, takai ki tuʻa, toe pasi mai ki loto. ʻAsi, ko e hangatonu pē ki he loto kolo. Veʻe oma moʻoni moʻoni. Kapakau ko ia ʻa e Siako Veiongo ia. Toe ʻa e ʻaka meia Naise. ʻAkahi, ʻikai ke hū e ʻaka. ʻOku ʻalu hake pē kai ʻo 22. ʻAlu hake pē kai ʻo 22 ki he 0. ʻA ko ia. Foki mai ki he halfway ʻe toe tolopu kick off pē mei ai ʻa Siako Veiongo. Foʻi tataʻo mālie, ʻoku ou tui mahalo ko hangē kiate au ko Lesieli naʻa ne fai e foʻi tataʻo ko ia. Naise ena mei he halfway ke tolopu kick off maʻa e Siako Veiongo. Tō pulu Mafua ki ʻolunga, kei maʻu pē ia ʻe he timi ko ia ʻa e Haʻalalo, ʻe Tonga, ka kuo pehē fakamaau naʻe ʻi ai e kiʻi knock on ai. ʻE pē mo e fetongitongi ki loto, ʻe ongo timi fakatouʻosi. Lako he taimi ni ʻe Sia ia. Haʻu ki tuʻa ki heʻenau tautuaʻa. Tolongi mai ki he kapakau ko eni, tafaʻaki ko eni, ʻalu, takai ki tuʻa, ʻalu ʻa Nini, Nini ki he tuliki, hangatonu, toe afe ki loto ʻo tataʻo. ʻIo, tataʻo ai ʻa e Siako Veiongo. Ko ʻenau kapakau ia ʻanautolu, ko Nini Lalakai. Toe ʻa e ʻaka, toe ʻunu hake kai ia ʻo 27. ʻAlu hake kai ʻo 27, teʻeki ke lau ki ai e ʻaka. Naise, te ne fai e ʻaka. Ko ia. Fakaofi mai mo Siua heni ke. ʻIkai ke hū e ʻaka, ko ia te ʻunu pē ʻa e kai ki he 27, ē. ʻUnu pē kai ki he 27 he taimi ni. 27 ʻa Siako Veiongo. ʻIo, kick off ki he tafaʻaki ki he Haʻalalo. Toe tō pē pulu ʻa Mafua, ʻikai ke mita ʻe 10. Foki leva ia free kick ʻa Haʻalalo ia ʻi he halfway. Free kick Haʻalalo halfway. Tolongi mai ki heni ki loto malaʻe. Ko Merieni ena ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni. Tepi mai ki tuʻa ki he tafaʻaki ko eni. Haʻu. Kamata hū ki loto ʻa Tala. Taliʻi ai tuku ki lalo. Merieni. Toe fakafoki mai ki mui. ʻAi kiʻi foʻi fakatō ʻa Fīnau ia. Ki he tafaʻaki ko ia ʻa e Sia. Holomui vave ʻaupito ki ai ʻa ʻAso. ʻAlu hake pē tafaʻaki ki kō ai pea mo Lesieli. Ko Lesieli ena. Toe ʻalu ai pē ʻa Lesieli ki he loto kolo ai pē. Ko e hoko ua pē ʻene foʻi tataʻo pē ʻa Lesieli. ʻAlu pē ki he laini tataʻo, toe tataʻo. Toe ʻakahi pē ia ʻe Naise, ʻikai ke hū e ʻaka ko ia. ʻAlu hake pē kai ʻo 32. ʻAlu hake pē kai ʻo 32 ki he 0. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Ngalingali kuo tau meimei taula kitautolu he vaʻinga ko eni, ʻe mahino e vaʻinga ko eni. Ko e tuʻa e kai ia kuo taumamaʻo ʻaupito ia ki he timi ko eni ʻa Haʻalalo, ke fai ha toe feinga tuli kai. Kapau ko e tuʻu eni e vaʻinga. Naise eni te ne drop kick off mai Siako Veiongo, mei he laine halfway. Hano tolopu māʻolunga Naise ki loto. ʻUnu atu ki ai ʻikai ke maʻu lelei Hapo, knock on pē ʻa Haʻalalo ai. Knock on ia meia Fīnau, ē. Ka ko e sikalamu ia ʻa Siako Veiongo. Sikalamu Siako Veiongo, ʻi loto mita 22 ko ia ʻo Haʻalalo. Hangatonu ki he loto kolo. Pulu ia ʻa Velonika. Pulu ʻa Velonika. Mole pulu ki he tafaʻaki ko ia ʻa Haʻalalo. ʻAsi mai taimi ni pea mo Haʻalalo. Fīnau, lele hake tafaʻaki ko. Toki paasi ai ki tuʻa ki heʻene kau tautoʻa he tafaʻaki ko kia Vao. Vao, tō mai pulu ki lalo, tō mai pulu ia ʻe Vailea. Foki mai, Merieni. ʻAi, hū ki loto. ʻAi, kau fōueti pē ko ena ʻa Haʻalalo. Merieni, tuku mai ki tuʻa. Ko Tala ena ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni. Feinga ke hū ki loto. Toe ʻene kapakau ki tuʻa. Tukuʻi mai ke ne kapakau ki tuʻa ki he tafaʻaki ko eni kia Tonga. Ka kuo faʻo paasi ai Siako Veiongo ia, pea toe paasi muʻa ia. Ka ko ia, meimei faingamālie ʻa e Sia. Ka ko e pulu ia ʻa Haʻalalo. Pulu ia ʻa Haʻalalo ai. Sikalamu ko eni he halfway. Sikalamu ko eni he halfway. Pulu ʻa Merieni. Ia ko e taimi ʻoku ifi. Paasi ki loto. Toʻo atu ia ʻe Vailea. Vailea, ʻosi aʻu ki ai e tauhoa ko ia ʻa e Sia ia. Toe paasi ʻe Vailea ki loto. Kia Pesi. Taʻofi pē ai. Pesi, tuku mai ki mui. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ia ai ka kuo tauteaʻi ʻe he fakamaau ʻa e Sia. Tautea ko eni ko e ala he ruck. Tepiʻi vave atu ai pē ia ʻe Vailea. Haʻu hangatonu ki he tafaʻaki ko eni. Haʻalalo, paasi mai ki tuʻa ki heʻene kapakau ko eni. Kia Tonga. Toe foki ʻa Tonga ki loto. Tonga ena ʻoku kei saisaiti pē. Saiti pē. Toe pē toko taha. Tolongi lōloa ki tuʻa ki he tafaʻaki ki kō kia Fīnau. Fīnau, tēkoloʻi, toe pē ʻene kapakau ki tuʻa. Toe takai atu pē kia Vailea. Vailea ena ki he tafaʻaki, takaiʻi ki tuʻa. ʻAlu ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Toki aʻu ai ʻa Haʻalalo ki he laini tataʻo he ʻosi ʻa e taimi kakato. Ka ko ia kuo 5 ʻa Haʻalalo ki he 32. 32 ʻe Siako Veiongo ia, kuo ʻosi mahino e vaʻinga ia. ʻA ia ko ʻenau vaʻinga ia ʻanautolu ia, kuo ikuna ʻe he timi ʻa e Siako Veiongo. Mālō he Siako Veiongo, ʻa ia ʻoku ʻuhinga ia ko Siako Veiongo mo Hihifo mo Kolomotuʻa kātaki. Siako Veiongo mo Kolomotuʻa. ʻIo, ko Siako Veiongo mo Hihifo, ē. Te na fainolo kinaua ia. Liahona eni mo Haʻateiho. Liahona eni mo Haʻateiho, ʻoku na kamata ko eni, ē. Tuku hifo ki lalo, tautea ʻi he fakamaau ʻa Liahona heni ko e tali māʻolunga, ē. Tepi vave pē taimi ni ʻa Haʻateiho ia. ʻAlu e laku ki tuʻa. ʻE ngali faingamālie, tafaʻaki ko, toe pē leʻo kolo ko ia ʻa Liahona. ʻOku ʻi ai ʻa Kiunga ia ai. Tuʻu mai mei he leʻo kolo, kei maʻu pē taimi ni ʻe Haʻateiho. Foki mai ki mui. ʻA ko ia. Tuku mai ki he tafaʻaki ko eni kapakau ʻa Haʻateiho. Saiti ki loto. Toe saiti mai ki tuʻa. ʻIkai pē ke faingamālie. Takai mai ki tuʻa ki he tafaʻaki ko ē ki tuʻa. Kei maʻu pē Haʻateiho. ʻAlu atu, ʻalu atu, ʻalu atu ki he laini tataʻo. Toe pē mita ʻe 5 pea aʻu ki he laini tataʻo he taimi ni. ʻOho kai ʻa Haʻateiho. Tuku mai ki loto. Laku ki tuʻa ki he kapakau. ʻOva tuʻa. Toe foki mai ki loto. Hangatonu pē ki he laini tataʻo. ʻAlu ʻo tataʻo. ʻIo, ʻuluaki tataʻo ia ko Haʻateiho. ʻI he ʻuluaki ʻakahi ʻa hū, ʻalu kai ʻo 7. 7 Haʻateiho, 0 Liahona. Tuʻu ia ʻa e kai. ʻI he ʻuluaki kuata fainolo eni ʻoku tau ʻi ai. Semifainolo ka. Semifainolo eni ʻa e ngaahi timi foʻi, ē. ʻA ia ko e ʻunu eni ʻa e ngaahi timi ko ē ki he bottom eight. Drop kick off ʻe Spartan. Maʻu lelei pē ia ʻe Liahona, tuku ki tuʻa. ʻAlu ʻenau laku ki he tafaʻaki ko ē, hū hifo ki loto ʻa Kiunga ki ai. Kei Liahona pē he taimi ni. ʻAlu ki muʻa. ʻUnu Vailea, paasi mai ki he tafaʻaki ko eni. ʻAlu atu, toe pē toko taha ki loto. Aʻu atu pē ki loto. Liahona ʻo tataʻo. Ko ia kuo fotu e ʻuluaki poini, ʻa e poini ʻa Liahona. Ko e 5, teʻeki ai ke lau ki ai ʻa e ʻaka. 5 Liahona, teʻeki ai ke lau ki ai ʻaka. Ka ʻi ai e sake, ʻo hū, ʻa ko 7. 7. 7 ki he 0 he taimi ni. Kātaki, 7 ki he 7, ē, naʻa ma hanga, taʻoki 7. Tuku mai ki he tafaʻaki ko ia ʻo e Spartan. ʻAkahi ʻo ʻauti ki tuʻa. Laini ʻauti e Spartan. Tolonga pē ʻi muʻa, tuku hifo ka kuo pehē fakamaau ʻikai. Naʻe ʻikai ke hangatonu e lī ko ia. Toe mole mai pulu ki Liahona. Hokulani ena ʻoku seniale ʻi loto. ʻUnu ki tuʻa. ʻIo, ʻalu pē saiti he ʻuluaki tēkolo. Kei lele pē he taimi ni ki tuʻa. Tuku ki lalo, ʻi knock on ai, sake. Foki mai ka kuo, foki mai ki he knock on. Knock on ai sake. Foki mai ki he knock on. Sikalamu ai Spartan. Haʻateiho. Lī ki loto, takai he tafaʻaki blind side, ka kuo tukuʻi ki loto. Ki he tautoʻa ko ia ʻa, ʻakahi mai ki he tafaʻaki ko eni ʻa Liahona. Holomui ki ai ʻa Kiunga. Kiunga eni ʻoku foki atu ki muʻa he taimi ni ʻa Kiunga. Kei foki atu pē, kei lele pē. ʻAlu atu ki he ʻuluaki tēkolo, taliʻi atu ki lalo. Tautea. Tautea ʻi he fakamaau ai ʻa Haʻateiho ko e fakapā ki uma pē. Haʻu ki he maaka, ʻunu ki he maaka ke tepi mei ai, tepi atu pē Kiunga. ʻAlu atu. ʻAlu ke laku ki tuʻa ki he tafaʻaki ko. ʻAlu ai ki heʻene kapakau ki tuʻa. Kelea. ʻI ai pē mo e kau tama tautoʻa, ka kuo mole pulu he tafaʻaki ko ia ʻo Haʻateiho he taimi ni. Foki mai mo Haʻateiho. Kei taha ki he taha pē tēkolo he taimi ni, teʻeki ai ke komiti ki ai e toenga. Haʻu ki he kapakau, saiti ia toko tolu e kau tifeni ʻa Liahona ʻoku tuʻu atu ai. Kei maʻu pē ia ʻe Sipateni. ʻAtā e pulu. ʻAsi mai ia pea mo Haʻateiho. Tuku mai ki mui. ʻIo, kuo homo e pulu ia maʻu ia ʻe Liahona. Liahona, tolo ki he kapakau ki he tafaʻaki ko eni, ʻosi ʻatā ʻaupito. ʻIkai ke toe ʻi ai ha taha ai. Ngaʻu pē ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Tataʻo ia Liahona ia. Toe ʻunu e kai ʻo Liahona he taimi ni ʻo 12. Teʻeki ai ke lau ki ai e ʻaka ē. 12 Liahona, teʻeki ai ke lau e ʻaka, ʻo ʻAisake, ʻakahi ʻo hū. Nala ko 14. Ka ko e mālōlō ia. 14 ʻa Liahona, 7 ʻa Haʻateiho. Mālōlō ia vaʻinga ko eni. 14 ki he 7 ʻa Spartan. Kau heʻetau kau sponsor ko ia ʻo e tokofitu ko ena Kolomotuʻa mo ʻetau fakamafola. ʻA e senitā ko ia Women and Children Crisis Centre. Women and Children Crisis Centre, ko ʻenau poupou ʻaupito nautolu ki he moʻui lelei pea mo e fakalakalaka ko ia e sipoti ʻetau fānau fefine. Ko e Women and Children Crisis Centre ia ʻoku nau sponsor. Nau tokoni ki ai. Hangē ʻetau poupou e Women and Children Crisis Centre ki he timi ko eni ʻa Siako Veiongo, pea naʻa mou meʻa mai ʻanenai. Naʻe fakaʻaliʻali ʻe he lau veesi folofola heni ʻa Siako Veiongo. Ko e Women and Children Crisis Centre ia. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻunu ki ai. ʻE kick off atu ʻa Haʻateiho mei he tafaʻaki ko ia ki he Sikaeola. Nau ʻalu atu mei ai. Tāvō. ʻAno pamuʻi māʻolunga ki ʻolunga ki he tafaʻaki ko. Nau puna hake ki ai. ʻIkai ke mita ʻe 10. Free kick ai ʻa Liahona. Free kick ai Liahona he halfway. Sake, tepiʻi pē pulu. ʻAlu ki kō, Lani. Liʻi ki tuʻa. ʻIkai ke maʻu lelei heʻene kapakau kae ʻalu e pulu ia ʻauti pē ki tuʻa. Ko ia te nau laine ʻauti ai. ʻI ai e fetongi e timi ko ia Haʻateiho. ʻAlu pē fetongitongi ki loto. Tuku mai ki he tautoʻa ko ia Haʻateiho. ʻAka fakatō ki heʻene ongo kapakau ki tuʻa. Maʻu ia he kapakau ko ena ʻa Liahona. Foki ki loto, Kiunga, tolongi ki loto. ʻE ʻi ai faingamālie ai. Sake, ʻa eni kiʻi ʻaka fakatotolo mai Sake. Aʻu pē ʻi loto, toe aʻu mai pē kia Sake ʻo toʻo e pulu ka kuo ʻosi ʻauti hono vaʻe ki tuʻa. Pulu ia ʻa Haʻateiho. Pulu ʻa Haʻateiho. Sifa, Lī, tui foki lalo. Sifa, ki loto, ki heʻenau kau ʻoi, aʻu fakataha pē ki he tēkolo, ka kuo saiti. Saiti mei he tēkolo ko ia ʻa Liahona. Kei Haʻateiho pē taimi ni e pulu. Ka kuo tauteaʻi he fakamaau ai ʻa Liahona ko e ʻikai ke tukuange tēkolo. Tepi pē ia Haʻateiho. Tuku mai ki he tautuaʻa ki tuʻa. ʻIkai ke fiemālie fakamaau, ʻikai ke mita 10 ki mui ʻa Liahona. Toe ʻunu atu. Toe ʻunu atu pē. Tuku mai e tafaʻaki ko eni. Haʻu ki heʻene senitā ki tuʻa. Taliʻi he toko ua, ʻikai ke tukuange mai ki he kapakau ki tuʻa. Toe tauteaʻi he fakamaau ia ʻa Vaini, ʻa Liahona kātaki. Tepi vave pē ʻa Haʻateiho ia, ʻalu ki tuʻa. ʻAlu ki tuʻa, ʻikai pē ke ʻi ai ha faingamālie ai. Toe foki mai pē ki he tautea. Kei tauteaʻi pē ʻa Liahona honau mita ʻe 10 pē ki he laini tataʻo. Tuku mai ki tuʻa e tafaʻaki ko eni. Haʻu ki he kapakau. Toe tafoki ia ki mui ka kuo vave kava hake ʻa e tēkolo ka kuo ne ofi atu ai pē tuliki ʻo tataʻo. Ofi atu e tuliki ʻo tataʻo. Tataʻo ai ʻa Liahona. Kātaki, ʻa Haʻateiho fakamolemole. Tataʻo ai ʻa Haʻateiho. ʻUnu atu e kai he taimi ni ʻo 12 Haʻateiho, teʻeki ke lau ki he ʻaka. ʻAkahi ia ʻikai ke hū. ʻOku ʻuhinga ia ko e 12 ki he 14. 14 ʻa Liahona, 12 ʻa Haʻateiho. Ko e poini he taimi ni. ʻI taki pē ʻa Liahona ko e 14 ki he 12. Haʻateiho Spartan. Foki mai ki he laini halfway e kick off mei ai e Spartan. Ano tolopuʻi māʻolunga atu. ʻE Haʻateiho. Maʻu ia ʻe Liahona he taimi ni. Tuku mai ʻe Makafi. Haʻu ki tuʻa ki he tautuaʻa he tafaʻaki ko eni. Kiunga, paasi mai ki heʻene kapakau. Kae toe homo e pulu ia mei hono nima. Kapakau ko eni ʻa Liahona. Toe mole e faingamālie ia ʻo Liahona. Pulu ʻa Haʻateiho. Sikalamu ko eni he vahaʻa ʻe 12 pē ko ia ʻo Liahona, tafaʻaki laini ʻauti fakahahake ko eni. Lī ki loto, haʻu ki he tautuaʻa, Haʻateiho. Laku ki tuʻa. Takai. Paasi ki he kapakau ki tuʻa, ka kuo vave ʻaupito e tauhoa hiki ʻa Liahona. Taliʻi pē ki he ʻauti ki tuʻa, ka naʻe ʻuluaki knock on ia ʻi loto. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia ʻe foki mai ki loto ke sikalamu ai ʻa Liahona. Foki mai ki loto ke sikalamu ai ʻa Liahona. Maʻu pē ia ʻe Liahona Kiunga. Tuku mai ki tuʻa ka kuo pehē fakamaau ʻikai. Naʻe kiʻi knock on ai. Mole pulu ki Haʻateiho. Pulu ia ʻa Haʻateiho. Tuku mai ki tuʻa, haʻu ki he Tautoaʻa. Haʻu pē ki tuʻa ki he tafaʻaki ko eni. Poasi. Feinga ke saiti ki loto. Poasi Tonga. Pea mo e Tautoaʻa ko ia ʻa Haʻateiho. ʻAi ke. ʻAlu lako aʻu ki he tafaʻaki kiko ʻaupito. Kapakau ena Haʻateiho, feinga hake ka kuo vave ʻaupito hono tauhoa ʻe Liahona. Tuku mai ki tuʻa Liahona eni. Makafi. Toe tuʻu, kei taitaimi pē ka ne hanga ʻakahi fakatōʻi mai ʻene kapakau ko eni. Nau taufetuli mai ki ai he taimi ni. Ko e ifi ʻa e taimi mei tuʻa, ko e mālōlō. Maʻu lelei pē ia he kapakau ko eni ʻa Haʻateiho. Tuku ange pulu, ʻoi, ʻauē. Kei maʻu pē Haʻateiho. Kei maʻu pē Haʻateiho. Tuku mai ki tuʻa ki he tafaʻaki ko eni. Poasi, Poasi feinga ke ne hētoloʻi e foʻi tēkolo ko ia. Toe ʻatā pē, kei lele pē. Kei lele pē toki taliʻi ai, tuku ki lalo. Homo e pulu ʻo nokoni ʻa Haʻateiho. Ko e mālōlō. Mālō. Ko e vaʻinga ko eni. ʻIo, ko e lava ia tau ko eni. Ko e ikuna ia ʻe Liahona. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko eni ʻe ʻunu ʻa Liahona ke tauʻi e nima. Nima mo e ono. ʻA ia ko hai ʻe toe mālohi heni he semifinal hoko ko eni, ko ia te na tauʻi mo Liahona nima mo e ono. ʻUnu mai kia Vainī mo Fasi-Maʻufanga. ʻA ia ko Vainī mo Fasi-Maʻufanga te na hoko atu ko eni. Pea ko hai ʻe ʻunu atu ko eni ke na tauʻi nima mo e ono pea mo Vainī. Maluʻi atu ʻe Fasi-Maʻufanga e tafaʻaki ko eni ki he Sikaeola. Maluʻi mai ʻe Vainī e tafaʻaki ko eni ki he Sunia Mafileʻo. Tolopu kick off atu ʻa Fasi-Maʻufanga, Sione Toki. Tō hifo e pulu he tafaʻaki ko ē ʻa Vainī, maʻu ʻe Lātū, Selu. Selu, takai hake tafaʻaki ko. Saiti, paasi mai ki loto. ʻA e kau tama ko eni ʻa Vainī. Tuku mai ki mui, faʻo paasi he taimi ni ʻa Fasi-Maʻufanga. Haʻu, tolongi mai ki mui ʻe Seluini. Maʻu pē ia heni ʻe Sione Toki. Toe ʻene kapakau ki tuʻa he tafaʻaki ko eni, ka kuo toe feinga lele pē. Paasi ki loto kia Seluini. Saiti ʻa Seluini, paasi ai ki heʻene fika 11 ki loto. ʻOku ʻi ai ʻa ʻIlaisa. ʻAi ke. Toe maʻu pē ia ʻe Fasi-Maʻufanga. Folau hola, hū ki loto. ʻIlaisa. Tuku ki lalo. Feinga Vainī ke ne toʻo e pulu, ʻikai. Hafe mai. Haʻu kia Seluini. Haʻu ai ki tuʻa. ʻE tafaʻaki ko eni kia Tino. Tino. Paasi mai kia Sione Toki. Hangatonu ai pē ʻa Sione ki loto. Loto kolo tonu. Faingamālie ʻe tataʻo. Toe ʻakahi pē. ʻIo, tuʻu ia ʻe kai. ʻAkahi ʻo hū, 7 ki he 0, ē? 7 Fasi-Maʻufanga, 0 Vainī. Foki ki he laine hāfoi ʻe drop kick off mei ai ʻa Fasi-Maʻufanga. Ano tolopu māʻolunga atu ia ʻe Sione. Toʻo e pulu ia mafua ki ʻolunga. Toe vilo atu pē kia Fasi-Maʻufanga, feinga ke toʻo e pulu, nau kiʻi mafua holo pē pulu ʻi ʻolunga. Kae ʻave ki he ʻuluaki nokoni. ʻUluaki nokoni ʻa Fasi-Maʻufanga. Pulu ia ʻa Vainī. Pulu ʻa Vainī. Lī e pulu ki mui kia Selu. Takai ki Kofengi ʻene saiti mai ki muʻa. Paasi mai ki muʻa kia ʻEnesi. Hū mai ki muʻa. Taliʻi ai, tuku ki lalo. Kei foki mai pulu ki mui. Selu. Haʻu ʻenau tole tafaʻaki ko eni. Haʻu aʻu mai ki he kapakau ko eni. ʻA Vainī. ʻIkai pē ke ʻi ai ha faingamālie ai. Foki e laku ki he tafaʻaki ko ʻenau kau fōueti. Hao ki muʻa, paasi hake ki tuʻa, ʻikai ke maʻu lelei kae knock on e pulu. Knock on e pulu ʻa Vainī. Toe mole hanau faingamālie ai, pulu ia ʻa Fasi Maʻufanga. Sikalamu ko eni he halfway. Tafaʻaki malaʻe ia ki, tafaʻaki malaʻe fakahihifo ia. Tafaʻaki malaʻe fakahihifo ia ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. Pulu ia ʻa Fasi Maʻufanga ko Tino. Lī ki loto ʻe Tino, takai ki tuʻa ko e sikalamu. Vave ʻaupito hono ʻohofi ia ʻe ʻEneasi. ʻI he sikalamu pē ʻi muʻa, kei puke pē Tino, nau molo ai, rolling molo, tuku hifo ki lalo. Tuku mai tuʻa ki he tautuʻa ʻa Seluini. Kati ʻa Seluini, hao ki loto, puke ʻe Falani, toe monoʻi mai ki mui. ʻAi, homo e pulu ia. Counter attack mai he taimi ni ʻa Vainī ia. Kapakau eni ʻa Vainī eni ʻoku saiti mai heni, toe saiti mai ki loto, tuku taliʻi atu ki lalo. Māhanga, tuku atu ki loto. ʻAlu ki kō. ʻAsi hake ai pea mo ʻEneasi. Toe tuku mai ki mui. Haʻu kia Latu Selu. Feinga ke ne saiti tuʻu maʻu pē. Kei maʻu pē Vainī. Laku pē ki tuʻa. Tauhoa pē ki ai ʻa Fasi Maʻufanga. Tuku ki lalo. Tauteaʻi ʻe he fakamaau ʻa Fasi Maʻufanga. ʻIo, ko e pato ia ʻa e kiʻi fekukukukuʻi ai ʻi he taimi ni. Taʻofi ia. ʻI ai kiʻi fetaʻefemahinoʻaki pē ai e kau vaʻinga ai. Kiʻi taʻotaʻofi he taimi ni e fuhu. Ko e fuhu. ʻI loto malaʻe. Kiʻi taʻofi e vaʻinga he taimi ni, kei manatuʻi ʻoku kei taki ʻa Fasi Maʻufanga he taimi ni ko e 7 ki he 0, ka fakakaukau e kōmiti ke taʻofi e vaʻinga ko eni. Ko ʻene mālohi ʻa Fasi Maʻufanga. ʻIkai ke. Ngalingali hoko atu pē. Ko e ʻatunga pē ia ʻe māfana. Fai kiʻi vakai ki ai, he naʻe hangē ko e lau naʻe toe ʻoho atu e kau tama mei tuʻa. Mei he timi pē, ka naʻe ʻikai ke nau kau he. Taimi tatau pē, kuo kiʻi taʻofi e vaʻinga, ʻoku ʻi ai e tokotaha he timi ʻa Vainī ʻoku ne tokoto ʻi loto malaʻe. ʻAi kiʻi taʻofi pē ke vakai. Fakamatala mei he fakamaau laine. Ngalingali ʻe 13 kapiteni, ʻe ongo kapiteni. Ui atu ki ai. Kapiteni ko ia ʻa Vainī ko, ʻoku ʻi ai ʻa Latu Selu ai. Ko ia ʻoku kiʻi taʻofi e vaʻinga he taimi ni. ʻOku kei fakamālōʻia ai pē foki ʻetau kau sponsor ʻe toko fitu ko ena Kolomotuʻa. Ko e ʻŌfisi ʻa e Talafekau Lahi ʻa Nuʻusila, ko e TASANOC, Tonga Rugby Union, ngalingali ʻe ʻalu ai pē foʻi toko fā ia ko ia ki tuʻa. Foʻi toko fā ko ia ki tuʻa. Foʻi engeenga ia ʻe fā ia. Ua ʻa Fasi Maʻufanga, ua ʻa Vainī. Foki e vaʻinga ki he tautea, ē? ʻA ia ko e foʻi tautea, Vainī eni, lele he taimi ni. ʻEnau foʻi tautea. ʻIkai ke ʻi ai hano koni ia ʻi fakamaau, ʻalu pē vaʻinga. Koulua ʻa Vainī he taimi ni, kapakau ena Vainī. Nau tautau toko nima pē he taimi ni ʻenau tuʻu. Takai e masiʻi Vainī ki tuʻa heni. Maʻu ʻo haʻaki mai pē ki tuʻa ʻo ʻauti. ʻA ia ko e laini ʻauti ʻa Fasi Maʻufanga. Laini ʻauti ʻa Fasi Maʻufanga. ʻI loto honau mita ʻe 22. Pulu ia Tino. Pulu ia Tino, Fasi Maʻufanga. Nau puna ki ai, toʻo hifo ʻe Vainī. Vainī ʻenau counter attack he taimi ni. ʻAlu e laku au ki he kapakau ki he tafaʻaki ko ē ki kō. ʻE feinga ke takai e kapakau ʻene kiʻi ʻaka fakatō ko ifi atu ē ʻa e taimi ē. Mei tuʻa teka pē pulu ia ʻo ʻalu ia ki tuʻa ki he laine mate ʻo ʻova ē ki tuʻa. Fetongi, ē? Mālōlō eni e vaʻinga ko eni. Kei tuʻu e kai ko e Fasi Maʻufanga ko e 7 ki he 0 ʻa Vainī. 7 ʻa Fasi Maʻufanga, 0 ʻa Vainī. Ko e kāti engeenga mai ko e kau fuhu mālōlō ai pē kāti kulokula. Liliu ai pē ʻo kulokula. ʻA ia ko eni tuʻu ia ko eni te nau kiʻi fakaʻosi ʻaki ai pē tautau toko nima ko ena he taimi ni, ē. ʻA ia ʻoku ʻave lōua e ongo seniale ia ʻa e ongo timi, Lātū Selue ʻi tuʻa hē, ko Sione Toki ʻi tuʻa hē. Ka toe ʻi ai ha fetongitongi mai ki loto ko e fetongitongi pē he toko nima pē ko ē. Hoko mai pē vaʻinga ko ia ʻa Kolomotuʻa mo Haʻalalo ʻi he timi fefine. Playoff ia ko ia. ʻAlu ʻa Haʻateiho, talitali mai ko hai ʻe hūngia e vaʻinga ko eni. Mo ai e vaʻinga ko ia ʻe hoko mai ai. Pea ko Liahona ʻe talitali mai ia ke ʻunu atu pē eni e feʻunuʻaki ko ia ki he ʻalu ki he tau fakahokohoko he taimi ni. ʻE he bottom eight hangē ko ʻenau lave ki ai. Tau fakahokohoko eni, ke mahino mei ai ʻa e fika ʻuluaki ki he fika 20. Ki he fika 12. Kick off ʻa Fasi Maʻufanga. Tō hifo mafua hake, knock on ʻa Vainī. Knock on ʻa Vainī ai. Pulu ʻa Fasi Maʻufanga. Ko e tau ko ena ʻoku nau toko nima pē. Ko ʻene hū pē ko ē ʻa e toko tolu he fōueti mo e haafe, pea toe pē toko taha ʻi mui. Kapau ʻoku veʻe oma e tama ʻi mui, pulu vave pē. Kapau ʻoku veʻe oma e tama ko ia ʻi mui e fesi, pulu vave pē. ʻAlu pē ki ai, takai ki tuʻa. Toʻo mai ʻe Tino, paasi ai ki loto kia Seluini. Hangatonu ʻa Seluini, tō ki lalo, ʻikai ke aʻu. Tuku ai ki lalo. Feinga ke toʻo ia ʻe Vainī, ka kuo knock on ia ʻa Fasi Maʻufanga ai. Knock on ia ʻa Fasi Maʻufanga. Pulu ia ʻa Vainī. Lī ki loto, takai ki tuʻa ko ia ʻa e sikalamu. Haʻu he tafaʻaki ko eni. Ngalingali ʻoku ʻova mai ki tuʻa, ʻi ai e foʻi tali māʻolunga ia ʻa Fasi Maʻufanga. Pukeʻi mai ki loto, ava mai ʻa e tifeni. Tuku ai ki lalo. Feinga ke toʻo. Tautau toko nima pē taimi ni. Komiti atu e foʻi toko tolu ia ʻa Vainī ka ʻoku ʻatā tuʻa ia. ʻa e kiʻi ʻaka fakatō ki mui. Nau taufetuli ki ai, holomui vave kia Tino ia. Takai mai mo e pulu he tafaʻaki ko ia ki loto. Vave ʻaupito hono tauhoaʻi, paasi mai ki mui. Hangatonu mai he taimi ni, ko eni ʻova he taimi ni ʻa Fasi Maʻufanga. ʻOva, ʻalu atu kia Seluini. Hangatonu ki loto kolo. ʻO tataʻo. Toe tataʻo ai ʻa Fasi Maʻufanga ia. Toe ʻa e ʻaka. Toe ʻakahi pē ʻa Seluini ʻo hū. ʻA ia ko Unu Kaio 14. Unu Kaio Fasi Maʻufanga 14. ʻI ai e fetongi. ʻA tuku e fetongitongi ko eni ko e toko nima pē ʻi loto pē. Unu ʻa Fasi Maʻufanga ia 14 ki he 0. Tolopu. Maʻu fakataha pē pē ʻe Māhanga mo e tau ʻa e tēkolo ki ai. Laku ki he tafaʻaki ko. Kei Vaini he taimi ni. Pea tuku ko e konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Haʻu e tēkolo, ʻalu ki muʻa e foʻi paasi ia ko ia. Kae takai he taimi ni kapakau ʻa Vaini, naʻe fetaʻotaʻomi mālie. Leleʻi pē ia ʻo ʻova ai pē ia ki he laine tataʻo. ʻAlu ai pē ki loto kolo ʻo tataʻo. ʻIo, aʻu ʻa Vaini ki he laine tataʻo. Fotu ʻenau poini ko e 5, toe ʻa e ʻaka. ʻIkai ke hū e ʻaka. 5 ai pē ki he 14. Toe kai ʻoku kei taki pē ʻa Fasi Maʻufanga ko e 14 ki he 5. 14 ki he 5. 14 Fasi Maʻufanga, kei 5 pē ʻa Vaini. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai. Tolopu kick off mei he haafe ʻa Vaini. Tolopu teka pulu, teka pulu ki loto. Ofi ki he laine tataʻo, holomui ki ai ʻa Seluini ʻo toʻo mai. Saiti mai ki he tafaʻaki ko eni, paasi mai ki tuʻa. Takai mai ki ai ʻene senitā he taimi ni. Hao mai he tēkolo ʻuluaki. Lele ka nau taufetuli he taimi ni. ʻAlu, ʻalu e taufetuli. Tino, Tino ki he loto kolo. ʻO tataʻo. ʻIo, tataʻo ai ʻa Fasi Maʻufanga. ʻI he loto kolo tonu. Ko Tino Fakatavaia. Toe ʻunu e kai ʻa Fasi Maʻufanga he taimi ni ʻo 19, teʻeki ke lau ki ai ʻaka. Toe ʻikai ke hū e ʻaka. ʻOku ʻalu pē kai ʻo 19 ki he 5, ē. Tuʻu ia ʻa e kai he taimi ni. ʻAlu pē fetongitongi ki loto. Toe ʻunu ʻaka Fasi Maʻufanga ʻo 19 ki he 5. ʻUnu pē ʻa e fetongitongi ki loto. Seluini, e tolopu kick off maʻa Fasi Maʻufanga. Tolopu atu ki he mita ʻe 10 pē. Nau puna ki ai. Knock on ia Fasi Maʻufanga. Peke, ʻalu e vaʻinga ia. Kae toki fakafoki mai. Sikalamu ko eni he veʻe mita ʻe 10. Ngalingali e fetongi e timi ʻa Fasi Maʻufanga. He kuo tātāʻi e taimi ia ʻi he vaʻinga ko eni. ʻIo, Paini. Tuku mai ki he tafaʻaki ko eni. Takai lōloa mai he tafaʻaki ko eni ʻa ʻEneasi mo e kau tautoʻa heni ʻoku nau pukepuke mai. ʻAi ki he Vaini. Kei maʻu pē ʻi loto. Ngali faingamālie eni ʻa Vaini ko ʻenau sikalamu eni. ʻI tuʻa pē honau mita ʻe 22. Tafaʻaki malaʻe, tafaʻaki fakahahake ko ia malaʻe. Tafaʻaki eni ki he Sikaʻeola. Lī ki loto. ʻAlu. Toe pē tokotaha ʻi tuʻa, taliʻi ai. Fakapapauʻi ʻaupito ʻe Tēkolo he ʻoku nau tautau toko nima pē he taimi ni. Ka ʻi ai ha ʻova ko e ʻalu ai pē. Tuku ki lalo. Feinga ke toʻo pulu ka kuo tauteaʻi ia he fakamaau ʻa Vaini. Puke pulu he Tēkolo. Ano tepiʻi vave pē. ʻAlu e laku ki tuʻa. Pasi Maʻufanga. Laku ki tuʻa, kapakau ki he tafaʻaki ki kō, ʻalu hake pea mo Christopher. Toe monoʻi hake ki ʻolunga ko e aʻu pē ki he laini tataʻo, ʻo toe tataʻo ai ʻa Fasi Maʻufanga ia. ʻA ia kuo toe tataʻo Fasi Maʻufanga ia, toe ʻunu e kai ia 24. Toe ʻa e ʻaka, ʻa ko e ifi ia e taimi ia. 24 ki he 5. Ko ia ʻo ne lava ai. ʻAlo ia Fasi Maʻufanga ia ko e 24 ki he 5 ʻa Vaini. Ko e tau eni e ngaahi timi ko ē naʻe foʻi ʻanenai he kuata fainolo. Ka ko e kamata, ko e ʻunu atu eni ki he ʻuluaki semifainolo eni ki ʻolunga ai. Semifainolo eni ʻuluaki eni e ipu eni. Kuo ʻunu mai ki ai ʻa Kolomotuʻa mo Toloa. Kolomotuʻa mo Toloa te na kamata ko e semifainolo eni ki he ipu. Maluʻi mai ʻe Toloa e tafaʻaki ko ia ki he Sunia Mafileʻo, maluʻi atu ʻe Kolomotuʻa e tafaʻaki ki he Siʻikaʻeola. Samson ʻAsi. Mei he halfway e tolopu kick off maʻa Toloa. Tolopu māʻolunga atu ʻe Soni, ʻalu atu. Nau puna hake ki ai, toʻo lelei pē ia ʻe Huli. ʻAlu e taimi ni ʻa Kolomotuʻa e tafaʻaki ki loto. Ui paasi mai ki loto. Haʻu ai ki he tafaʻaki ko eni kia Uili. Uili, foki hake kia Poasi. Takai mai e tafaʻaki ko eni, ʻova mai ki tuʻa. Toki tukuange mai ki tuʻa kia Savelio ka kuo paasi muʻa ia. Paasi muʻa. Kau naʻe fai mo ʻene tukuange ʻi loto e paasi. Toki ʻalu ia fihia ʻaupito pea ne toki tukuange mai ki tuʻa ka kuo offside, paasi muʻa ia. Sikalamu ia ʻa Toloa. Sikalamu ia ʻa Samisoni. Tautea free kick. Tepiʻi vave pē ia ʻe Samisoni. Haʻu ki muʻa he taimi ni. Lele ki loto. ʻI paasi nounou ʻi haka Siaosi. Huihui. Huihui. Kei lele pē. Tekeʻi tēkolo ʻuluaki, tekeʻi tēkolo ua, toe foki pē kia Samisoni ki loto. Samisoni ena ʻoku hao. Kae paasi mai ki mui. ʻO tauteaʻi he fakamaau ia ʻa Kolomotuʻa. Tali māʻolunga, ē. Tauteaʻi he fakamaau ʻa Kolomotuʻa ko e tali māʻolunga. Tautea ko eni ʻe hangatonu ki he loto kolo ena. ʻI loto he mita 22. Kiʻi taʻofi ʻa e vaʻinga ai, ko e tokotaha e timi ko ena ʻa Kolomotuʻa, ʻoku ne kiʻi tokoto pē ʻi loto malaʻe. Vaʻinga ia ʻi tuʻa ia he pulu, naʻe ʻikai ke kau ia he vaʻinga. ʻOku ngali faingamālie pē. ʻIo, hoko atu e vaʻinga ia ko Tautea. ʻOi, ko e sikalamu. Pulu ia ʻa Toloa. Samisoni. Hū he taimi ni e sikalamu. Lī ki loto, lī ki loto Soni. Takai mai. Pasi nounou ki kō kia Manase. Manase toe pē ʻi tuʻa Sione. Taufelungaki. Hū mai ki loto. Feinga ke ne toe pasi mai ki loto ka ko ena. Vilo mai pē, kei lele pē, kei lele pē. Hangatonu pē ki he laini tataʻo. ʻO tataʻo. ʻIo, ʻalu pē ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Sione Taufelungaki. Tuʻu e kai ko e 5, teʻeki ai ke lau ki ai ʻaka. Samisoni, ʻakahi, ʻalu atu ʻo hū. Ko ia kuo fotu e ʻuluaki kai ʻe Toloa ko e 7. Fetaulaki e ongo timi ko eni he semi-final. Na faʻa toki fetaulaki pē ki he final, ka ko e vilo ko eni, na fetaulaki mai naua ki he semi-final. Kae kehe, foki mai ki Toloa, tolopu kick off mei ia Samisoni. Tolopu lōloa atu e tafaʻaki ʻo ʻalu ai pē ia ʻo ʻauti ki tuʻa. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia e faingamālie ʻa Kolomotuʻa ke nau free kick ʻi he halfway loto mālie. Free kick ʻa Kolomotuʻa. ʻOno mai ki ai. Kolomotuʻa, ʻatā e pulu ki tuʻa. Tuku ke nau tautoʻa. ʻAlu mei ai kia Sam Helu. Kuili, tuku ki lalo. Kei Kolomotuʻa pē. Tuku mai ki tuʻa. Tautoʻa eni. Haʻu kia Poasi. Toe kalo Poasi ki loto. Tuku hifo ai ki lalo. Hangatonu ki he loto kolo. Tuku mai ki tuʻa. ʻE Uili. Haʻu he tafaʻaki ko eni. Toe pē ʻa e mita ʻe 5 pē aʻu ki he laini tataʻo he taimi ni. Kolomotuʻa eni kuo hokai. Tolongi lōloa. Fakalaka. Hangatonu ki he loto kolo. Tali he toko ua. Tuku ki lalo. Kolomotuʻa. Tautea ia he fakamaau ia Kolomotuʻa ko e puke ʻa e pulu he tēkolo. Tepiʻi vave pē ia ʻe Siaosi. Haʻu. Haʻu. Monoʻi hifo ki lalo ki hono tuliki. Ko e motu mānoa atu ai pē ia ki he laine tataʻo ʻa Folauhola. Toki tuli mai mei he tafaʻaki ki kō. Ka kuo tōmui e toe tuli. Ka kuo tataʻo ʻa Toloa ia. Loto kolo tonu. Ko e ʻunu e kai ʻa Toloa ʻo 12, teʻeki ai ke lau e ʻaka. ʻIo, ʻaka Naisa. ʻAka he Naisa hū. ʻUnu leva Toloa e 14. ʻUnu ʻa Toloa ia 14. Ki he kei noa pē ʻa Kolomotuʻa. Foki ki he laini halfway e tolopu kick off mei ai ʻa Toloa. Tolopu māʻolunga atu ʻe Samisoni ki he tafaʻaki ko ē naʻa nau puna ki ai. ʻAlu hifo pē he tafaʻaki ko ia ʻa Toloa. ʻUnu atu ki ai ka kuo tautea ʻe he fakamaau ia Toloa. Mita ʻe 10 pē ʻo Kolomotuʻa ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. Tuku mai ki tuʻa. ʻI ai e faingamālie ʻo Toloa ke toʻo pulu. Ka ʻoku ʻikai. Tepiʻi atu ai pē ia ʻe Joe. Joe, ʻe Sefo kātaki. Sefo. Sefo, toe pē ʻene kapakau ʻi tuʻa. Toe mono ʻe Sefo ki loto. ʻIa Tino. ʻAlu atu ai pē ki he laine tataʻo. ʻAlu ki he tuliki fuka. ʻO tataʻo. Tataʻo ai ʻa Justin. Kolomotuʻa. ʻUnu hake kai ko ia ʻo Kolomotuʻa he taimi ni ʻo nima. Teʻeki ai ke lau ki ai ʻaka. Nima. Savelio. Pamuʻi atu mei he tapaʻi laine ʻo ʻikai ke hū. ʻA ia ko e kai ia ko nima, ē. 14 Toloa, nima Kolomotuʻa. 14 Toloa, nima Kolomotuʻa. Ko e ngaahi ʻuluaki pē eni ʻoku tau ʻi ai. ʻUluaki semifinal ʻo e ipu eni. Ko e ifi ʻa e taimi ē ki he mālōlō. ʻA ia leva foʻi kick off ko eni, Savelio. Pamuʻi lōloa mai ki he tafaʻaki ko ia ʻa Toloa. Toʻo lelei pē Samisoni. Ano, ʻakahi mai pē ki tuʻa ki he ʻauti ʻo. ʻAuti. ʻIo, nau mālōlō ai. Taki ʻa Toloa ko e 14 ki he nima Kolomotuʻa. Mālōlō ia ʻuluaki semifinal eni ki he ipu. ʻE fakamālōʻia pē foki ʻetau sponsor ʻe toko fitu ko eni ʻa Kolomotuʻa. ʻŌfisi Talafekau Lahi ʻa Nuʻusila, ko e Tasanok, Tonga Rugby Union, Tonga Cable Limited, BSP Financial Group, CE Kaiola Motors, UCOL Tonga, MNJ Water Tank, ko e Puloka Constructions, 87.5 FM, pea mo e Women and Children Crisis Centre. Ko e hingoa ko ia ʻoku poupou ʻaupito ki he ʻakapulu ko ia ʻetau fānau fefine. Poupou lahi ʻaupito ki ai. ʻA ia ko e ʻuhinga ia, ko ʻene tuʻu ʻana ko eni, ʻe fainolo pē ʻa ʻetau ongo timi fefine ko eni ʻa Kolomotuʻa. Fainolo ʻetau ongo timi fefine ko eni ʻa Kolomotuʻa. ʻA ia ko e timi ʻa Kolomotuʻa, timi ʻa Siako Veiongo, ko e ongo timi fefine ia. Poupou ʻaupito ki ai ʻa e Women and Children Crisis Centre, ʻa e WCCC. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Savelio, ke drop kick off maʻa Kolomotuʻa. Pamuʻi atu he tafaʻaki ko ē ki kō. ʻAlu hifo ia, ʻikai ke maʻu lelei ha taha, tō e pulu ʻo Teka. Nau kei feinga ko ē ke toʻo hake pulu he taimi ni, maʻu ia ʻe Toloa. Ka kuo faʻoa pē ia ʻe Kolomotuʻa. ʻAlu ki he tafaʻaki ko Poasi, takai ʻa Poasi ki tuʻa, takai ʻa Poasi ki tuʻa, toki monoʻi mai ki mui. Ka kuo maʻu ia ʻe Toloa. Siaosi, foki mai mo Siaosi. Taliʻi pē ia ʻi he laini tataʻo, toe tuʻu hake pē ʻo recover, maʻu e pulu. ʻOsi tuʻu mai ʻa Samisoni ia ʻi tuʻa. Naisa. ʻI saiti mai ki loto. ʻAlu atu, saiti ki loto, ʻe toe fihia he tēkolo ai. Paasi mai ki he tafaʻaki ko eni. Naisa. Kei paasi pē ʻi loto pē. ʻAlu. Monoʻi mai ki muʻa ki heʻene kā Sione Taufelungaki. Ko e ʻalu ai pē ki he tuliki ʻo tataʻo ai. ʻIo, toe aʻu ai ʻa Toloa. Toe aʻu ʻa Toloa ki he laini tataʻo, ʻunu e kai ʻo 19. Toe ʻunu ʻa Toloa ʻo 19, teʻeki ai ke lau ki ai ʻaka. Toe ʻa e ʻaka. ʻI mei ʻaka ko eni ʻoku ofi ki he ʻauti. Samisoni, ano pamuʻi atu ki loto, ʻalu atu, toʻo atu ʻo hū. ʻO toe ʻunu e kai ia 21. Toe tānaki hake ʻa Toloa. ʻUnu e kai ʻo 21 ki he nima, ē? 21 ki he nima. Foki mai ki he laine halfway ʻe drop kick off mei ai ʻa Toloa. Samson. Tolopu māʻolunga ki ʻolunga, ʻoleva. ʻOku ʻi ai e fetongi. Tatau pē ʻa Kolomotuʻa pea mo Toloa, na tauʻaki fetongi ē ki loto. Tolopu māʻolunga atu ʻe Soni, ʻalu atu, toe ʻunu atu pē kia Toloa, feinga ke toʻo mai pulu. Ka kuo maʻu pē ia ʻe Kolomotuʻa, lahi knock on ai. ʻUluaki knock on ʻa Kolomotuʻa. Pulu ia ʻa Toloa. Sikalamu ko eni he tafaʻaki halfway ko ia ʻa Kolomotuʻa. Tafaʻaki fakahihifo e malaʻe. Toe ʻi ai e fetongi ʻa Toloa kae ʻoleva. Kae ʻai e sikalamu ko eni. Tepiʻi vave atu ia ʻe Soni, ʻalu atu. Leleʻi ia ki he tafaʻaki ko, leleʻi nau taufetuli ki he tuliki. Taufetuli ki he tuliki. Ngali ʻova atu ai pē ʻa Soni ki he laini tataʻo, tataʻo. ʻIo, toe tataʻo ʻa Toloa ia. Samson Asi. Toe ʻunu e kai ʻo 26 he taimi ni. 26 ki he 5. ʻA ia ko ʻene tuʻa nai ko eni kuo ngali toe kiʻi taukakapa ange ki Kolomotuʻa ke nau feinga tuli kai heni. Hano tolopu ia ʻe, toe tolopu pē Soni kae ʻikai ke hū. ʻUnu e kai ʻo 26 ki he 5, ē? 26 ki he 5 e kai he taimi ni. 26 ki Toloa. 5 ki Kolomotuʻa. ʻUnu e fetongitongi e timi ko ia ʻa Kolomotuʻa. Ka ko e drop kick off ʻa Toloa. Soni, tolopu māʻolunga ʻe Soni. ʻAlu atu, nau puna ki ai kae ʻikai ke maʻu lelei ha taha. Toʻo hake ʻe Kolomotuʻa. ʻUnu ki muʻa. Laku ki he tautoʻa. Joe. ʻIkai ke ne saiti mai mo e pulu, kae tautea e fakamaau ʻa Toloa ko e offside. Tepi vaveʻi pē ia ʻe Kolomotuʻa. ʻAlu e laku ki he tafaʻaki ko ē ki kō. Toe tauteaʻi pē fakamaau ʻa Toloa. Haʻu William, Willie, haʻu kia Sefo. Sefo, saiti ki loto. Ono hake ki ʻolunga Willie. Willie Helu. Tuku hifo ki lalo. Sefo, ʻalu ki tuʻa. ʻAlu pē ki he tafaʻaki ko ē ki heʻenau kapakau, ka kuo kei maʻu pē ia ʻe Kolomotuʻa. Tuku mai ki tuʻa. Haʻu ki he tautoʻa he taimi ni, Sefo ʻai ki ʻaka fakatoa Sefo ka nau taufetuli ki ai. Vave pē holomui atu ki ai ʻa Toloa ia ʻo pick up e pulu ʻe Siaosi. Foki mai ki muʻa. Monoʻi mai ka nau taufetuli he taimi ni. Lele ʻa e pulu pea mo Sione. Kae vave ʻaupito hono tuli ʻo na maʻu. Toe mole pulu ia ki Kolomotuʻa. Sefo kia Joe. Joe. Feinga ke ne teke ʻa e tēkolo ka kuo homo e pulu ia mei hono nima ʻo knock on. Toe mole ʻa e faingamālie ko ia ʻo Kolomotuʻa. ʻUhinga ia ko e pulu ia ʻa Toloa. Pulu ia ʻa Toloa, sikalamu ko eni he laini halfway tonu. Tafaʻaki fakahihifo e malaʻe. Pulu ʻa Toloa, sikalamu ko eni, pulu ʻa Samisoni. Hiki loto, ka kuo free kick ai koeʻuhi ko e ʻuluaki teke ʻa Toloa ia. Tautea e free kick ai, pulu ʻa Kolomotuʻa. ʻAlu atu ki he tafaʻaki ko ē ki kō e kapakau ki kō, foki mai ki loto. Tauteaʻi he fakamaau ai ʻa Kolomotuʻa, ko e offside ē, ka ko e ifi e taimi ē. Ko e ifi e taimi ē. Toe pē foʻi tautea ko eni. Tuku ʻeta pē ki tuʻa, ka ko ʻene lava ia. Ikuna ia ʻe Toloa. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia ʻoku ʻalu ʻa Toloa ʻo talitali mai mei he fainolo. ʻAlu ʻa Toloa ʻo talitali mai mei he fainolo. Ko hai ʻe Malisi pea mo Hihifo, ē? Malisi eni mo Hihifo, te na tāpepa ko eni. ʻI he semifinal hono ua eni ki he ipu. Malisi pea mo Hihifo. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko eni ʻe kick off ʻe Malisi. Mei he tafaʻaki ko eni ki he Siʻi Kaeola. Tuʻu mai ʻa Hihifo ia mei he tafaʻaki ko ia ki he Gym Sunia Mafileʻo. Lolesio, kiʻi tolopu nounou atu pē ʻi lalo. ʻUnu mai ki ai e kau fōueti ko ia ʻa Hihifo, toe knock on ia. ʻIkai ke ne maʻu lelei e pulu, knock on ai. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia ko e pulu ia ʻa e sikalamu ʻe Malisi ai. Sikalamu ʻa e Malisi. ʻI loto, haʻu ki he tautoa he taimi ni ki tuʻa, Lemisio. Haʻu mei Lemisio ki tuʻa ki heni kia Mataiasi. Toe foki ki loto pea mo Lolesio, tuku ki lalo. Kei tuku pē he haafe ko ena ʻa ʻUnaloto. ʻA e Malisi, tuku hake ki ʻolunga. Lemisio, ʻalu ki heʻene kapakau ki tuʻa ki he tafaʻaki ki kō, kia Loti ai. Tuku mai, foki mai. ʻUna, haʻu e peka Nio. Nio, haʻu ki tuʻa he taimi ni ki he tafaʻaki ko eni kia Mataiasi. Puke tuʻu ai he tēkolo tuku ai ki lalo. Tuʻu haafe atu pē ʻa Lolesio ki loto kia ʻUna. Paasi mai ki mui ʻo knock on, knock on ai ʻa Lemisio ai. Malisi, ʻi he tafaʻaki halfway ko ia ki he Hihifo, ʻa ia ko e pulu ia Hihifo. Pulu ʻa Hihifo. ʻAlu ki he tafaʻaki ki kō Hihifo, kei maʻu pē Hihifo. Tuku mai ki heʻenau tautoa ki he tafaʻaki ko eni. Haʻu pē ʻo aʻu mai ki heʻene kapakau. Sione ki tuʻa. Foki ki loto. Tolo lōloa ki tuʻa, hangē ha ʻakapulu faka-ʻAmelika he paasi ʻe Masiʻi. Tataha ia ki muʻa ki he, ʻa ia ko e Ko ia paasi muʻa ia. Toe mole fakamālie ia ʻo Hihifo ko ia. Pulu ia ʻUna. Pulu ia ʻUna maʻa e Malisi. Ke free kick ia, tepi pē ʻUna loto. ʻUna hangatonu, ʻalu ki he laini tataʻo, ʻikai, toki tukuange mai ki he tafaʻaki ko eni. Haʻu pē ki tuʻa ki he tafaʻaki ko eni. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie lelei ai ʻe Malisito, tekeʻi fakafoki mai ia ki mui ʻe Hihifo. ʻUna, ʻalu ki loto, ʻalu kia Nio, ʻalu ai ki tuʻa, ki he tafaʻaki ki kō, kia Lote, hū mai ki loto. Kapakau he tafaʻaki ki kō. Kei maʻu pē ʻe Malisi, Nio ena ʻoku tuku ngataʻa ki lalo. Tuku fai ki lalo. Tauteaʻi he fakamaau ai ʻa Hihifo. Tepiʻi vave atu ai pē ia. ʻUnu atu ki loto ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Masiʻi ai pē ia ko Lolesio. ʻA ia ko e toki tataʻo ia. Fuofua tataʻo ia. Malisi. Toe ʻa e ʻaka. Lolesio, Sailosi. ʻAkahi, ʻikai ke hū, ʻa ia ko e tuʻu ʻa e kai ko e nima. Ko ia kai, ko e nima. Nima Malisi kei noa Hihifo. Foki mai ki he halfway, drop kick off mei ai ʻa ʻUnaloto maʻa e Malisi. Puna hake ki ai, tepiʻi fakatafaʻaki ko e Malisi ʻo ʻalu ʻauti. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia ko e line out ia ʻa Hihifo. Line out ʻa Hihifo, halfway. Tafaʻaki mita 10 ko ia ʻo Hihifo pē. Line out faka-Hihifo eni malaʻe. Tolongi mai, feinga ke fakafekiki ki ai e Malisi, kei maʻu pē Hihifo. ʻUnu mai ki muʻa. Lako e tautuaʻa Hihifo ka kuo pehē fakamaau, naʻe ʻi ai kiʻi knock on ai. Naʻe ʻi ai kiʻi knock on ai ʻa Hihifo. Toe mole ʻenau faingamālie ai. Pulu ia ʻa ʻUna. Konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau kei ai. Kei taki Malisi ko e 5 ki he 0 ʻa Hihifo. ʻI ki loto ʻi ʻUna, takai ki mui, ʻosi vave ʻaupito e tauhoa mai. Tuku mai ki tuʻa kia Lemisio. Haʻu, aʻu mai ki he tafaʻaki ko eni kia Lolesio. Takai ʻa Lolesio taimi ni ʻalu. Fiu hono toe tuli ʻona. Ko ʻene takai ai pē ʻana ia ʻo ʻalu ki he loto kolo. ʻO tataʻo ki ai. ʻAlu pē ki he loto kolo, tataʻo. ʻUnu e kai Malisi ʻo 10, teʻeki ai ke lau e ʻaka. Toe ʻunu mai pē ʻa Lolesio ke ne fai ʻaka fakahū. Tolopu ʻaka fakahū pē. Tānaki atu ki ai. Mo e foʻi ua, ʻalu hake kai ʻo 12. ʻAlu hake kai ʻo 12 ki he 0. 12 Malisi, kei 0 pē ʻa Hihifo. Ko ia e mālohi eni, ʻalu ia ki Toloa ke na fainolo. Tolopu atu ki Hihifo. Tolo mai ki heʻenau tautuaʻa ki he tafaʻaki ko eni. ʻO e toe homo e pulu ia knock on. Faingamālie heni e counter attack ia e Malisi. Tuku atu ki lalo. Laku ki he tafaʻaki tuʻa, ko e ifi e taimi mei tuʻa. Nio, saisaiti atu ki he tafaʻaki ki kō. ʻA ʻene foʻi paasi muʻa ia ʻana. ʻE, nau ʻai leva e mālōlō ai. Mālōlō kei taki Malisi ko e 12 ki he 0 Hihifo. ʻOku ou fakafofongaʻi atu ai pē kōmiti e fakamālō kiate kimoutolu. Mou meʻa mai, fakakakato ʻetau ʻaho fakaʻosi ʻo e Kolomotuʻa Sevens. ʻUluaki ʻo e taʻu. ʻOatu ai pē fakamālō ki heʻetau kau sponsor ʻo ʻetau feʻauhi, mālō e tokoni. ʻOku ʻi heni pē foki ʻa e tangataʻeiki motuʻa taha ia ʻi he kalapu ni, ko Veimau Toʻomoheloa, fakalāngilangi ʻo ʻetau feʻauhi ʻi he ʻaho ni. Ko ia te ne hanga ʻo foaki atu ʻa e ngaahi meʻaʻofa kotoa kotoa pē ʻa e ngaahi timi ʻoku kau mai ki he feʻauhi ko eni ʻi he ʻaho ni. Nau ʻunu hake he taimi ni ki he konga hono ua ʻo e semifinal hono ua eni ki he ipu. Kei taki foki ʻa e Mālisi ko e 1-2 ki he 0 ʻa Hihifo. Haʻu ia e tolopu kick off mei ai ʻa Hihifo. Tolopu atu, hapo lelei mai pē ia ʻe Mālisi ka kuo tauteaʻi he fakamaau ai ʻa Hihifo. Tauteaʻi fakamaau ʻa Hihifo e tali fakatuʻutāmaki, ē. Tautea ko eni he halfway pē. He tafaʻaki mita 10 ko ia ʻo Mālisi. Tepi atu pē ia ʻe ʻUna. ʻAlu ki loto. Ki heʻenau kau fōueti he taimi ni. Nio, Nio, feinga ke ne takai ki tuʻa. Tali he toko ua, tuku ki lalo. ʻE, hao atu ki loto he taimi ni. ʻIo, ʻalu paasi atu ko e ha taha ia ai. Ka kuo ʻalu pē ke ʻauti ki tuʻa. Pulu ia ʻa e Hihifo. Vahaʻa mita 10 mo e 22 ko ia ʻa Hihifo pē. Tafaʻaki line out faka-Hihifo pē eni. ʻE, line out ʻa Hihifo. Tolongi mai ki mui. Haʻu ē pē, ʻe, hafe. Tuku mai ki he tautoʻa. Tautoʻa Hihifo. Mālō. Kae kehe. Foki e taimi ni e vaʻinga ki he tafaʻaki ko ia ʻa Mālisi. Tolongi mai ki loto. ʻAlu atu pea mo Lemisio. Tuku mai ki tuʻa. Tolongi holomui mai kae ke maʻu lelei ia ʻe Sailosi. Lolesio, kae toe fakafoki ʻo foʻi mai foʻi ʻo paasi, ʻo faʻo paasi ʻa Hihifo ia. Hihifo e taimi ni mo e pulu. Tolongi mai ki he tafaʻaki ko eni. Lele ʻe vave pē teka e pulu ʻalu ʻauti ki tuʻa. Pulu ia ʻa Hihifo. Kae pulu Mālisi, pulu pē Mālisi. Line out ko eni. Pulu pē Mālisi he line out ko eni. ʻIo, puna hake ki ai, toʻo lelei foki ia ʻe Mālisi, ʻalu ki he tafaʻaki ki loto. Tuku mai ki he tuliki ko eni, paasi mai, tali ʻova ki loto, toe fakafoki pē ki loto e paasi. ʻAlu ʻa Nio, Nio, ʻoua. Hao ʻa Nio ki loto laini, loto kolo tataʻo. Mafusi ai pē vaʻe ʻo Nio. Ka kuo aʻu ʻa Nio ki he laini tataʻo. ʻUnu atu ai pē ʻa e kai ʻo Teʻeki ke ne lomi e pulu ki lalo. Teʻeki ke ne lomi e pulu ki lalo ki kai e taimi ena. Kae ʻunu atu e kau tamai Hihifo ki ai. ʻE, ko ena. Fetongitongi mai timi ko ia Mālisi, fetongitongi mai pea mo Hihifo, ʻakahi hū. ʻAlu e kai he taimi ni ʻo 19. ʻAlu e kai ʻo 19. Tuʻu e poini he taimi ni. 19 Mālisi, kei 0 Hihifo. 19. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai. 19 Mālisi. ʻI he taimi ni. ʻIo, Hihifo he taimi ni. Hao mai ki muʻa. Hao, toe vave ʻaupito e holomui ki ai e Mālisi he taimi ni ʻo tifeni mai. Kei ʻalu pē Hihifo. ʻE, ko e tangata lele mālie ena Hihifo. Laku ʻa Hihifo, ʻova. ʻAlu ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Tataʻo loto kolo ʻa Hihifo ai. Kae kehe, ko e tuʻa e kai ko ena he toko fitu, ʻakahi ʻo hū. Tānaki ki ai mo e foʻi 27. 7 ki he 19. Tuʻu ko ena ē, ko e pē faingamālie ʻo Hihifo kapau te nau toutou tataʻo atu ai pē heni. Lava ke nau 7 ʻa Hihifo. 7 ki he 19. Tolopu kick off ʻa Hihifo. ʻAlu hangatonu pē ki he ʻauti ki tuʻa. Free kick ia ʻa Malisi ia. Free kick ʻa Malisi he haafe loto mālie. ʻOkei, tau kau fakataha foki he tēniti ko eni ʻoku fai ʻetau fakamafola. Tēniti ʻoku ʻi ai e timi ko eni ʻa Siako Veiongo. ʻOku kau atu ai pē mo ʻetau kau faitā he fakamokomoko ʻa Siako Veiongo. Sponsor foki ia mei he Women and Children Crisis Centre, ē. ʻUnu mai he taimi ni e vaʻinga ʻi loto. Malisi. ʻOhokai he taimi ni ʻi loto. Hū ki loto, pea mo Vahaʻi, toe taliʻi ai, tuku ki lalo. Haʻu pē tafaʻaki ko eni, kei teka mai pē pulu ki tuʻa. ʻUnu ki loto. Kei Malisi pē. ʻAlu aʻu ki he kapakau ki he tafaʻaki ko, tapaʻi laine hake tuliki ʻo taliʻi ia ki he ʻauti ki tuʻa. ʻAuti ia ki tuʻa, ʻauti ko eni mita ʻe, ʻo mei mita ʻe 5 pē. Ki he laine tataʻo ko ia ʻa Hihifo. Ka ko e laine ʻauti pē ʻa Hihifo. Tuliki tokelau Hihifo ʻene malaʻe. Tuliki tokelau Hihifo ʻene malaʻe, ʻe laine ʻauti pē ʻa Hihifo ai. Tuku lelei pē Hihifo ki lalo. Haʻu ki he tautuaʻa. ʻE ofi pē ki he mita ʻe 5 heni. ʻIo. Tuku mai pulu ki muʻa ʻe Hihifo. Ka ko e ifi ʻa e taimi mei tuʻa. ʻAi e foʻi ʻaka fakaʻosi ʻa leva ka nau kumi ha Sāpate. Vave pē tafoki atu ki ai e kau tautuaʻa ko eni ʻa e Malisi ʻo tukuʻi mai pē ki tuʻa ki he ʻauti. Pea ko ʻene lava ia. Mālō, ko ʻene lava ia e vaʻinga ko ia, kuo ikuna ai ʻe Marist. ʻA ia ʻe ʻalu ʻa Marist ʻo vaʻinga mo Toloa ki he ipu. Holo hifo ʻa Hihifo ke na vaʻinga mo Kolomotuʻa ʻi he play-off. Tau hoko atu ai pē ki he vaʻinga play-off ko eni ʻa e fānau fefine. Ko Kolomotuʻa pea mo Haʻalalo. Haʻalalo, ko mou ʻi heni pe ko mou ʻalu moutolu. Tala, lele ke vave mo e timi ki loto. Tau ʻi heni e tolu mo e fā e timi fefine. Vaʻinga ʻi heni pe ko hai e fika tolu. Kolomotuʻa ia mo Haʻalalo. Toki tali fainolo pē ʻa Hihifo pea mo Siako Veiongo. ʻIa ʻanai ia pea toki tau lahi ʻa Toloa mo Marist. Ko Kolomotuʻa mo Haʻalalo, ē. Ko e ongo timi ena kuo na ʻi loto. Teuteu ai ki he vaʻinga. Kick off ʻa Kolomotuʻa, Haʻalalo ena ʻoku ʻi ai. Kolomotuʻa. Laku ki he tafaʻaki ko eni ki tuʻa. Haʻu ki tuʻa, toe pē kapakau ki tuʻa he tafaʻaki ko eni. Hū ki loto pē mo ʻenau kapakau ko Grace. Toe fakafoki mai. Tuku atu. Tolongi ki tuʻa ki he kapakau ʻo e tafaʻaki ki ko e ʻalu ai pē ki he laini tataʻo ʻo tataʻo. Tataʻo ai ʻa Kolomotuʻa. ʻIkai ko e nima. Teʻeki ai ke lau ki ai e ʻaka. Grace, ē? Tataʻo ia Grace. Ko e Grace ʻe ua he timi ko ia ʻa Kolomotuʻa. ʻAi ke ʻakahi e vasa hū. 7 ki he Halakai. Ki he 0, ē? 7 ki he 0. 7 ʻa Kolomotuʻa. 7 ʻa Kolomotuʻa, 0 ʻa Haʻalalo. Vaʻinga ia ʻa e ongo timi ko eni, ko hai ʻe fika tolu ʻi he vaʻinga ko ia fānau fefine. Play-off eni ʻe tolu eni. Teuteu mai Haʻateiho mo Vainī. Haʻateiho Spartans pea mo Vainī, ka hili e vaʻinga ko eni ko moua ia. Tauʻi e fika fitu. Pehē foki ki he vaʻinga ʻa Liahona pea mo Fasi Maʻufanga. Tolopu kick off mai. Ke mo tauʻi e moua e fika nima. Fakahili ia, pea hoko mai pē timi ko ia Kolomotuʻa pea mo Hihifo, ke mo tauʻi e moua ʻa e fika Line out ia Haʻalalo. Fika tolu. Fakahili ia ʻe toki fainolo leva ʻa e timi fefine ko Hihifo ia mo Siako Veiongo, pea mo Toloa Marist ʻi he fānau tangata. Line out ko eni he veʻe mita ʻe 22 pē ko eni ʻo Haʻalalo. Tafaʻaki line out fakahahake. ʻIo, lī atu, ʻalu hifo lelei pē ia, hafe ko ia ʻa Haʻalalo. ʻAlu ki muʻa, ʻalu ki muʻa, tuku ki lalo. Kei maʻu pē ia ʻe Haʻalalo, tuku ki mui. Unu atu ai, pea mo Keleni. Ka kuo mole pulu ia ki Kolomotuʻa. Kolomotuʻa. Tuku mai ki he tafaʻaki ko eni. Holo atu ʻa Kolomotuʻa. Mosimani. Laku ki tuʻa. ʻIkai pē ke toe felāveʻi ha meʻa. ʻAsi mai ki mui. Ke toki fakaaʻu ia e vasa ʻo tataʻo. Toe aʻu ʻa Kolomotuʻa. Vasa. Ko Vasa pē te ne toe fai ʻaka. 12, teʻeki ai ke lau e ʻaka. ʻAka he hū. Malaki 17 ʻo 14. 14 Kolomotuʻa, 0 Haʻalalo. Tauʻi eni e tolu mo e fā ʻa e ngaahi timi fefine eni. Fakamālō pē ki he Women and Children Crisis Centre. Poupou e Women and Children Crisis Centre, ʻa e WCCC, ki he ngaahi talēniti ko eni ʻetau fānau fefine. Haʻalalo, ʻi ai e pulu he taimi ni, ʻoi, e fuʻu foʻi tēkolo fefeka moʻoni eni, Marianne ena, toʻo mai mei he timi ko ia Haʻalalo. Foki mai ki loto, hafe. Unu mai pē mo ia. Puke tuʻu atu ai he tēkolo ka kuo tauteaʻi ai. Tauteaʻi ai fakamaau ʻa Kolomotuʻa. Pulu ia, ʻio. ʻAsi mai pulu he tafaʻaki ko eni maʻa Kolomotuʻa. Kapakau ko ena Kolomotuʻa ai. ʻAlu atu, ʻalu atu ai pē. ʻAlu atu ai pē ki he tuliki. ʻIo, puke tuʻu mai he tēkolo ʻe 12, tolu. Ka kuo tauteaʻi he fakamaau ʻa Haʻalalo ko e tali māʻolunga, ē. Toe tepiʻi atu pē ia ʻe Kolomotuʻa. ʻAlu atu, tuliki pē ena ʻoku ʻi ai e vaʻinga, ʻikai pē ke aʻu. Foki mai ki loto, Vasa ena. Leleʻi hangatonu pē Vasa ki he laini tataʻo, ʻo toe tataʻo. Toe tataʻo ai ʻa Kolomotuʻa, Vasa ai pē, Vasa Feleti. Toe ʻunu mai pē ke ne fai ʻaka. 19. ʻIkai ke lau ki ai ʻaka. ʻAno tolopuʻi pē hū. ʻUnu e kai ʻo 21. ʻUnu e kai ʻo 21. Konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau kei ʻi ai he taimi ni. Tolopu mai, haʻu. Ki he tafaʻaki ko eni ʻa Halalo, hafe ena Halalo ena. ʻIo, ʻalu. Halalo ena ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. Sikalamu ia ʻa Kolomotuʻa. Knock on ʻa Halalo, ē. Pulu ʻa Kolomotuʻa. Pulu ia ʻa ʻOfa. Pulu ʻa ʻOfa. Lī e pulu ki loto. ʻIo. Tight head ia Halalo. ʻAsi mai pulu ki tuʻa tafaʻaki ko eni. Toʻo ʻe ʻOfa. Hafe ko ia ʻa Kolomotuʻa. Kamata langa ki muʻa ka kuo taliʻi ai. Nau toe toʻo pē ʻOfa. ʻAlu ki loto. ʻAlu lele fakapapae ki loto. Monoʻi atu kia Vasa. Toe monoʻi ʻaki ʻene kapakau ki tuʻa kia Grace. Kae homo e pulu toe knock on ia. Homo e pulu ia knock on. Ko e sikalamu ko eni ʻi he mita ʻe 22 ko ia ʻo Haʻalalo. ʻI ai e fetongi e timi ko ia. ʻA ia ko e ifi ʻa e taimi ē. Ifi ʻa e taimi ē ko e mālōlō ia. Pulu vave pē ʻa ʻOfa, takai ia ki he tafaʻaki blindside ki kō. ʻAlu ai pē, ʻalu ai pē ki he laine tataʻo ʻo tataʻo. Toe ʻunu e kai. ʻUnu e kai ia ʻo 26. ʻIkai ke lau e ʻaka. ʻAka he hū. 28. ʻUnu e kai ʻo 28. Mālōlō ia e vaʻinga ko eni, kei taki ʻa Kolomotuʻa ko e 28. 28 ki he kei halakai ʻa Haʻalalo. Teuteu mai Haʻateiho pea mo Vaini, mo Vaia ʻe hoko mai heni. Hoko mai ai pē ʻa Liahona, Fasi Maʻufanga. Fakahili ia, hoko mai leva Kolomotuʻa pea mo Hihifo. Play-off ia ki he ipu. Fakahili e vaʻinga ko ia, tau fainolo leva. Timi fefine Sia ko Veiongo pea mo Hihifo, pea tau fainolo leva ʻi he timi ko ia ki he fānau tangata ko Toloa pea mo Marist. ʻOatu ai pē fakamālō ki heʻetau kau sponsor ʻo ʻetau feʻauhi, ki he New Zealand High Commission, pehē foki ki he TASANOC, Tonga Rugby Union, Tonga Cable Limited, BSP Financial Group Limited, Siʻikaiola Motors, ko e TCC Iukol Tonga, MJ Water Tank, ko e Women in Crisis, Children in Crisis Center Tonga, Broker Construction, pea pehē foki ki he Broadcom FM 87.5. Maʻu pē tau hoko atu ki he konga hono ua ʻo ʻetau vaʻinga ko eni. Tauʻi foki e ongo timi ko eni pe ko hai ia ʻe fika tolu mo hono pale paʻanga. Ko ia ʻe ʻulungia, ko ia ʻe fika fā. Tau fakahokohoko eni. Tau ʻi ai he taimi ni, ʻa ia ko e tau eni ʻe tolu mo e fā e ngaahi timi fefine. Ko e fakahokohoko ia. Tolopu mai ʻa Haʻalalo. Tō lelei atu pē ia ʻe Kolomotuʻa hena. ʻUnu mai ki loto. Toe taliʻi ʻo homo e pulu ki mui. ʻE pasi soka pē. Tuku mai ki he tafaʻaki ko eni. Kolomotuʻa. Pasi hake ki ʻolunga. Toe faʻo pasi. Pulu ia ʻa, ʻalu ki he tafaʻaki ko ia Haʻalalo, paʻa e foʻi faʻo pasi ai ʻa Kolomotuʻa ia. ʻAlu ai pē ia mo Lavulavu. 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 ʻAlu ki he laine tataʻo, tataʻo. Toe tataʻo ai ʻa Kolomotuʻa ia. ʻIkai ke hū e ʻaka ia. 3-3. Laka mai fetongi. Laka pē kai ʻo 3-3 ki he 0, ē? 3-3 ki he 0. Drop mei he laine halfway ʻa ʻOfa. Hapo lelei atu pē ia ʻi muʻa ʻe Tonga, timi ko ia Haʻalalo, ʻe taliʻi ai. Toe kei maʻu pē Haʻalalo. Foki mai ki muʻa. Tauteaʻi he fakamaau ʻa Kolomotuʻa. Tepiʻi vave pē hafe. Hafe ko ā Haʻalalo naʻa na taufetuli. ʻAlu. Maʻu pē he tēkolo. Toe foki mai ki muʻa kia Vailea. ʻAlu atu. Vailea meimei ʻi ha faingamālie. Kei ʻalu atu pē ʻa Haʻalalo ia. ʻIkai ke tuka. Loto mita 22 ena Kolomotuʻa. Tepi vave pē. ʻAlu ki he tafaʻaki ki tuʻa. Tuku mai ki tuʻa. Tonga, Tonga ki he tuliki, toe feinga ke takai ki he tafaʻaki blind side ki kō, ʻikai pē. ʻOfi hake tuliki ai, ʻo tataʻo. ʻOu, teʻeki ke tataʻo ia. ʻO, tau teʻeki ke aʻu ki he laine. Ka ko e ifi fakamaau ia tamai tataʻo. Siʻi. Ko ena ko e toe tuʻo ua hake pē ena ʻa Melieni ia. Pe ko Lavulavu ia, ē? Toe ʻalu ai pē ki he laine tataʻo. ʻO tataʻo. Melieni Kiokata. Pe ko ui pe ko ʻene hingoa ko Lavulavu Kiokata. Toe aʻu ai ʻa Kolomotuʻa ki he laine tataʻo. Siana. Toe ʻunu hake kai ʻo 38, teʻeki ke lau ki ai ʻaka. ʻAka hia ʻe ʻOfa, ʻikai ke hū, 38. Tuʻu e poini 38 he taimi ni. Meimei. 38 ki he 0. Kolomotuʻa. Laine halfway ʻe tolopu kick off mei ai ʻa Kolomotuʻa. ʻOfa, tolopu māʻolunga mai ʻOfa. Maʻu pē ia ʻe Haʻalalo he taimi ni heʻenau pesi. Haʻu mo ia tēkoloʻi mai ki he tafaʻaki ko eni. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ʻe fie ala ki he pulu. ʻE toʻo hake ia ai ʻe Kolomotuʻa. ʻAlu atu ki he laine tataʻo. ʻOiauē, ʻikai ke aʻu. Tauteaʻi ia he fakamaau ai ʻa Haʻalalo. Tepiʻi, ʻalu atu. Pea mo Katalaine. Kei maʻu pē Kolomotuʻa. Foki mai. Hangatonu atu ki muʻa ʻa e kau lele pulu ko ē ʻa Kolomotuʻa ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. Toe tataʻo ai ʻa Kolomotuʻa ia. Mahino pē vaʻinga ko eni. ʻOku kiʻi taukei ange pē timi ko ē ʻa Kolomotuʻa. ʻAkahi ʻe ʻOfa, hū. Tānaki atu ki ai foʻi 7. ʻAlu hake 45. 45. Ki he 0. 45 Kolomotuʻa, kei 0 pē Haʻalalo. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai. Tātaaʻi pē taimi. Ke kakato miniti 7. ʻOfa, tolopu māʻolunga atu ʻe ʻOfa. Toʻo lelei mai pē ia ʻe Haʻalalo. ʻUnu mai ki muʻa. Takai atu e tafaʻaki ko ē mo Barbara. ʻAlu pē ʻo ʻalu ki he ʻauti ki tuʻa. Kae fakafoki mai ki loto. ʻA ia ko e knock on, ē? Fakafoki mai ki loto ki he sikalamu. Pulu ia ʻa Kolomotuʻa. Pulu ia ʻa ʻOfa. Laku mai ki tuʻa he tafaʻaki ko eni. Kiokata. Haʻu pē ki heni ka ʻai kiʻi ʻaka fakatō mai ki heʻene kapakau ko eni. Maʻu lelei atu ai pē ia. Ko e toe ʻalu atu ai pē ki he laine tataʻo ʻa ʻAna. Ko ʻAna Lauteau. Kae fakafoki mai fakamaau, ʻikai ke lau e tataʻo ia. Naʻe ʻi ai e knock on. Knock on ʻa Kolomotuʻa, ʻa ia ʻoku ʻuhinga ia ʻoku ʻi ai kiʻi faingamālie ai ʻo Haʻalalo. Kātaki ʻa Haʻateiho, Pea mo Vainī, mo fakaofi mai leva. Fakaofi mai ka tau hoko atu. Teke lele atu e Kolomotuʻa, ʻunu pē ki tuʻa e pulu. Hafe ʻa Haʻalalo, tolo ki tuʻa. Ki he tautoʻa. ʻAlu takai ki tuʻa mei he tafaʻaki ki kō ʻa Malia. Ka no tali ia pē ki tuʻa. Kae tauteaʻi ia he fakamaau ʻa Kolomotuʻa foʻi tali fakatuʻutāmaki ko ia. Pea toe kāti e ngēnga, ē. Tepi vave pē ʻa Haʻalalo ai, ka nau kiʻi feinga mai ki muʻa. ʻUnu mai ki ai pea mo ʻAkesa, pea mo Kolo. Tuku mai. Ko ena ʻoku kei lele pē. ʻAlu. Tuku foki lalo kia Vailea. Vailea. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ke toe paasi ki ai ka kuo lava ai pē ia. ʻAuti ki tuʻa. ʻA ko ʻene lava ia e vaʻinga ko ia. Mālō ko ikuna ai e Kolomotuʻa. Mālō ia. ʻA e meʻaʻofa paʻanga. Fika 3 ka toki foaki kotoa nai. Pea fika 4 leva ʻa Haʻalalo. Hoko hifo ai pē ʻa Haʻateiho, pea mo Vainī he taimi ni, kātaki. Hangatonu hifo ai pē ka tau hoko atu. Teuteu mai ʻa Liahona mo Fasi Maʻufanga. Mālō ʻaupito Haʻalalo e kau mai ki he feʻauhi Kolomotuʻa Sevens. Fuofua taimi eni ʻoku mou kau mai ki ai. Hokohoko atu ai pē. Tau fakahokohoko he taimi ni. Mo e toe aʻu ko e semifainolo. 5 mo e 5 mo e 6, 7 mo e 8. Ko e fakahokohoko ia e vaʻinga he taimi ni ki he tau ia, pea toki hoko atu leva ki he tau e 3 mo e 4. Vakai naʻa mou ʻalu ko mou meʻaʻofa ʻe foaki atu he ʻosi. Toe mo e fainolo. Toki foaki kotoa e tau ngaahi meʻaʻofa paʻanga mo e ngaahi pale ʻi he ʻosi ko ia e tau fainolo ʻi he ʻaho ni. Hihifo. Fainolo Siako Veiongo mo Hihifo. Nofo mai pē ha taha ke foaki atu ki ai. Mālō lava hake Vainī pea mo Spartan ki loto, kātaki, mālō. Haʻateiho eni ia mo Vainī, na tauʻi eni ia e 5 mo e 6. ʻIo, Haʻateiho mo Vainī, tauʻi eni 5 mo e 6. Mei he laine halfway, drop kick off mei ai ʻa Haʻateiho. Tuku hifo ia ki Vainī ka ʻikai ke maʻu lelei, toe foki mai pulu ia ki Haʻateiho. Tauteaʻi he fakamaau ʻa Vainī ko e tali māʻolunga. Tepi vave pē Haʻateiho. Haʻu ki he tautoʻa ki tuʻa. Tau hoa pē ki ai ʻa Vainī, tuku mai, toe pē tokotaha ki tuʻa, ʻova e laku ko ia ʻa Haʻateiho ki tuʻa. ʻAlu atu pē ki he laine tataʻo. ʻO toe feinga pē ki loto kolo. Tataʻo. ʻIo, fuofua tataʻo ia ko Haʻateiho. Toe ʻa e ʻaka. ʻAkahi ʻo hū, 7. 7 ki he 0. 7 ʻa Spartan. 7 ki he 0, Kai he taimi ni. 7 ki he 0. Hangē ko e lave, ko e kamata eni hono e tau fakahokohoko he taimi ni. 6 mo e 7. Kātaki, 5 mo e 6. Ko ia eni ʻoku tauʻi ko eni. Tuku mai ki mui. Haʻu ki tuʻa e Vainī he taimi ni. Haʻu ki he kapakau. ʻIkai ke maʻu lelei. Takai atu e kapakau ko ia ʻa Haʻateiho ki ai na. Fefusiaki e pulu, ka kei maʻu pē Haʻateiho. Poasi Tonga, tuku ki lalo. Nounou hake ki ʻolunga kia Noa. Kei maʻu pē Haʻateiho. ʻIo, ʻasi mai pea mo Māhanga. Timi ko ia ʻa Vainī, ʻunu mai kia Vainī ia. Toʻo pulu, laku ki tuʻa. Vainī, Laku aʻu ki he kapakau ki he tafaʻaki ko ē ki kō. Paasi mai ki loto ka kuo faʻo paasi ai ʻa Haʻateiho. Kapakau ena ʻa Haʻateiho. Saiti pē ki tuʻa, hanga ʻalu ai pē ʻi tuʻa. Faingamālie. Toe aʻu ʻa Haʻateiho ki he laini tataʻo. Masi. Feinga masi ka fai mo lele ki loto kolo kae. ʻE, falala pē masi ia ʻoku sai ʻenau tama ʻaka, ē. Toe ʻa e ʻaka, ʻunu hake kai ʻo 12, toe ʻaka. ʻIkai ke hū e ʻaka, 12. 12 Haʻateiho, 0 ʻa Vainī. Foki mai ki he laine halfway ʻe tolopu kick off mei ai, Poasi. Maʻa Haʻateiho. Tolopu māʻolunga mai Poasi he tafaʻaki ko eni, tō e pulu mita ʻe 10 toki mafua ki he tafaʻaki ko ē ʻa Vainī. ʻOni he taimi ni e vaʻinga. Tuʻu hake, kapakau ko eni ʻa Vainī, feinga ke ne takai ki tuʻa. Toe kiʻi ʻakahi fakatō ki loto. Nau ʻunu ki loto. Toʻo ia ʻe Poasi. Mei Haʻateiho. Foki mai ki muʻa mo ia. Haʻu ki he ʻuluaki tēkolo pē. Tuku hifo ai. Ka kuo pehē fakamaau ia naʻe knock on, ē? Knock on ʻa Haʻateiho. Pulu ia Vainī. Aʻu ki he tafaʻaki ko eni. Tuku mai ki heʻene kapakau, foki ki loto. Laku ki he tafaʻaki ko, ngali ʻova ki tuʻa Vainī, ʻikai, vave ʻaupito pē. ʻUnu ki ai e tifeni ko ia ʻa Haʻateiho ia. Ka ko e matatolu ena ʻa Vainī ʻoku fute atu mo e pulu ki muʻa. Tuku ki lalo. Kei Vainī pē. Seti mai Vainī ki tuʻa he taimi ni. Toe pē kapakau ki tuʻa. ʻOsi tauhoa mai pē kia Haʻateiho ia. Laku atu ki tuʻa. Ki he tafaʻaki ki kō. Tamiloi ka feinga ke hū. ʻI ai e faingamālie hono Vainī. Tuku ki lalo. Ofi ʻaupito ki he laini tataʻo. Tautea ʻe he fakamaau ʻa Haʻateiho. Tepi vave pē ʻa Vainī ia. Tuku mai ki tuʻa. Tolongi ki tuʻa ki he kapakau. Ofi e tuliki ʻo tataʻo. ʻIo, tataʻo Vainī ia. Tataʻo Vainī, ʻunu hake leva kai ʻo 5 Vainī kei 12 Haʻateiho. 5 Vainī, 12 Haʻateiho. Toe ʻaka Vainī. ʻIkai ke hū e ʻaka. Ko ia toe kai e taimi, kei taki pē Sipateni, ko e 12, 12 ki he 5 ʻa Vainī. Tauʻi foki e ongo timi ko eni, ko hai ia ʻe mālohi, ʻe fika 7 ia. Ko ia ʻe ʻulungia, ko ia ʻe fika 8. ʻO, tā ko e tauʻi eni e 7 mo e 8. Haʻateiho he taimi ni ko e pulu. ʻI honau mita 22, paasi mai kae knock on. Tukuange faingamālie ʻo Vainī. Toe tauteaʻi ko e vaʻingaʻi ʻa e offside. Toe mole faingamālie ia ʻo Vainī ai. ʻIkai, ko e toe ʻAi, ʻo tataʻo, ē? Toe ʻunu hake Vainī. Tuʻu he taimi ni ʻoku na māhanga. ʻAlu ʻi he tauʻaki 12. Toʻotoʻo mai ka te ngenga ki heni. ʻAi, ʻunu hake leva e kai ʻo Vainī ʻo 12. Naʻa tau 12 he taimi ni. Hili e foʻi tataʻo tautea ko ia. Vaini. ʻOku ʻi ai e pulu he taimi ni. Haʻu ki he tafaʻaki ko eni ʻenau kapakau. ʻAlu, ʻalu. Ifi he taimi ko e mālōlō. Tuku mai ki mui. Kei maʻu pē Vaini. Tuku ki loto. ʻOva. Laku ke vave. Tolongi fakalaka ki tuʻa ki he kapakau ki he tafaʻaki ko ē, ka kuo ʻosi vave ʻaupito e takai ki ai ʻa Vaini, ʻa Haʻateiho, knock on, nau fai ʻaki ai ia. Mālōlō e keimi ko eni, naʻa tau ʻaki 12. Naʻa māhanga ʻi he taimi ni. Teuteu mai ʻa Liahona, pea mo Fasi Maʻufanga, ko moua ia ʻe hoko mai ʻi he keimi ko eni, ʻa ia ko hoʻomou tauʻi ia ʻe moua ʻa e fika 5. ʻA ko e tauʻi ʻene 7. Ko ia ʻe mālohi e fika 5 ia. Ko ia ʻe ʻulungia e fika 6. Pea toki ʻunu leva ki teuteu mai pē mo e vaʻinga ko ia ke tauʻi e fika 3, ko Kolomotuʻa pea mo Hihifo. Muimui mai ia ʻi he tuʻa ko ia ʻa Liahona pea mo Fasi Maʻufanga. Fakahili ia pea tau hoko atu leva ki he fainolo ʻa e fānau fefine mo e fainolo ko ia ʻa e ngaahi timi tangata. Kei fakafofongaʻi atu e sea pea mo e kalapu ʻakapulu Kolomotuʻa, fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē, ngaahi kalapu, pehē foki ki he kau poupou, mo e kau mamata, mou meʻa mai ʻi heʻetau toko fitu ʻuluaki ko ia he taʻu ni. Tau toko fitu ko ia Kolomotuʻa. ʻŌfisi e Talafekau Lahi ʻa Nuʻusila, ko e Tasanok, Tonga Rugby Union, Tonga Cable Limited, BSP Financial Group, Siʻi Kaiola Motors, UCOL Tonga, MNJ Water Tank, ko e Women and Children Crisis Centre, Puloka Constructions, mo e Broadcom, 87.5 FM. ʻAi ke, Haʻateiho he taimi ni ʻoku ʻi ai e pulu. Laku mai he taimi ni ki heʻenau tautuaʻa he tafaʻaki ko eni. Kapakau eni ʻova ki tuʻa eni ki ʻaka fakatō ki loto. Ka ko e tali tōmui, ē. Tali tōmui. Tauteaʻi. Tepi vave pē ʻa Haʻateiho ia. ʻAlu ki heʻenau tautuaʻa ki tuʻa. Kei maʻu pē Haʻateiho. Poasi, tolongi mai ki tuʻa ki he tafaʻaki ko eni. Feinga ke takai ki tuʻa, ʻikai, tali ai, tuku mai pulu ki mui. Ka kuo knock on ia. Knock on ia. Sikalamu ia ʻa Vaini honau mita 5. Kali foki mai taimi ni e masina e kāti e ngenga. Nau toe tō fitu pē ʻa Haʻateiho. Ka ko e pulu ʻa Vaini. Loto laini tataʻo eni ʻalu e pāpasi ʻa Vaini. ʻAkahi mai ki mui ka nau taufetuli ki ai. Taufetuli ki ai. ʻAlu mafua hake toʻo lelei pē he masiʻi kapakau ko ena Vaini ka kuo vaʻu ki ai e tauhoa ia. ʻA Haʻateiho. ʻIo, na ko naua toko ua pē. Ka kuo tauteaʻi e fakamaau ai ʻa Haʻateiho. Tepi vave pē ʻa Vaini. Feinga Vaini ke nau kiʻi aʻu ki he laini tataʻo. Ka kuo mole pulu ia ki Haʻateiho, toe paasi, foʻi paasi muʻa ia kae ʻalu pē. Tukuange pē vaʻinga, maʻu ʻe Vaini. Toe knock on, kae tauteaʻi, ko e tā e pulu, ē. ʻIo, ʻalu e taimi ni. Tepi vave pē ʻa Vaini. ʻUnu ki muʻa. ʻAlu, ʻalu pē ki he laini tataʻo, ʻalu pē ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Toe aʻu ʻa Vaini ki he laini tataʻo, tataʻo. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia ʻoku kiʻi fakalaka e taimi ni ʻa Vaini. ʻUnu hake Vaini ʻo 17. Kei 12 pē ʻa Haʻateiho. ʻAkahi ʻikai ke hū. ʻAlu hake pē 17 ki he 12. Toe taha hake ʻa Vainī ʻo 17 ki he 12 ʻa e Spartan. 17 ʻa Vainī, 12 Haʻateiho. Foki mai ki he drop kick off ʻa Vainī. Ko e konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Tau ʻi heni ʻe 7 mo e 8 eni. ʻAlu ki loto, tō lelei mai ʻe Poasi. Pāpasi he taimi ni ʻa Haʻateiho. Aʻu ki he kapakau ki he tafaʻaki ki kō. Feinga ke saiti ki tuʻa ka kuo vave ʻaupito hono tauhoaʻi ʻona. Toe maʻu pē ia ʻe Haʻateiho he taimi ni. Homo mai pea mo ʻenau kapakau he tafaʻaki ki kō. ʻO e hangatonu ai pē ki he loto kolo. ʻO tataʻo. Tataʻo loto kolo eni, ʻa ia ʻoku ʻuhinga ka ʻaka eni ʻo hū ʻe fakalaka ʻa Haʻateiho. ʻA ia ʻoku ʻalu hake he taimi ni ʻa e māhanga ko e taki 17. ʻOku teʻeki ai ke lau e ʻaka ko ē ʻa Haʻateiho. ʻAkahi ʻo hū. Unu hake Haʻateiho ia 19. Unu hake Haʻateiho ia 19, kei 17 pē. Unu hake ʻa Spartan ʻo 19, ki he 17 ʻa Vainī. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai, tolopu kick off ʻa Haʻateiho. Tō mai pulu he taimi ni, ʻalu pē mo Vainī. Tautea ʻe he fakamaau ai ʻa Haʻateiho ʻo tali māʻolunga. Tepi vave pē taimi ni ʻa Vainī. ʻAlu atu pē ki muʻa. Feinga atu pē ʻa Vainī ki muʻa. ʻAlu aʻu ki tuʻa. Pāpasi, aʻu ki he kapakau. ʻEne kiʻi ʻakahi fakatō. Nau taufetuli ki ai. Puna hake ki ai ʻa Haʻateiho ia toʻo pulu. Foki mai kinautolu ki loto mo e pulu. Pasi ki loto. Pasi, haʻu ki he kapakau ki tuʻa. Ko e toe eni pe fēfeʻi. Mahino ʻaupito pē tuʻu ko ia. Pasi mai pē ki mui. Pāpasi pē. Toe knock on e pulu ia, foʻi tolo vave ko ia. Pasi ki mui. Knock back pē. Holomui he taimi ni ʻa Vainī ia ki honau mita ʻe 22, tuku ki lalo. ʻAi kiʻi knock on ia ʻa Vainī. Pulu ia ʻa Haʻateiho. ʻI tuʻa pē honau mita ʻe 22 Vainī, hangatonu pē ki he loto kolo. Atu kei taki he taimi ni ʻa Haʻateiho ko e 19, ʻi he 17 ʻa Vainī. Pulu ʻa Haʻateiho. Takai ki he palenisaiti haafe ko Haʻateiho toe hanga ai ki loto. Kei lele pē mo e pulu he taimi ni, ʻalu, ʻalu, ʻalu ki he tuliki, ʻikai. Monoʻi hake ki tuʻa. Ki heʻenau kau fōueti, ofi atu pē laini tataʻo, ʻo tataʻo. ʻIo, ʻo toe tataʻo ʻa Haʻateiho ia. ʻO ifi ʻa e taimi ē. ʻE ʻuhinga ia ʻoku ʻunu Haʻateiho ia 24. ʻIkai ke lau e ʻaka. ʻUnu Haʻateiho 24. Ko ia, tuʻu ia e kai ia. 24 Haʻateiho. Mālō, ko e ikuna ai ʻe Haʻateiho Spartan. Ko e 24 ki he 17 ʻa Vainī. Mālō ʻaupito e vaʻinga. ʻA ia kuo fika 7 ai ʻa Haʻateiho Spartan ʻi heʻetau feʻauhi, kae fika 8 ʻa Vainī Downs. Manatuʻi pē ʻoua ʻe mavahe mei heni he foaki e ngaahi meʻaʻofa, mo homou ngaahi pale ʻi he tuku ko ia ʻetau feʻauhi he ʻosi e fainolo. Fakamālō ia pē foki ʻetau nofo mai heni koeʻuhi ke maʻu ʻa e meʻaʻofa ko ia ʻa e tautau toko fitu ʻa Kolomotuʻa. ʻA ia ko e ʻunu mai eni ko hono tauʻi eni ia ʻo e nima mo e ono. Hono tauʻi eni nima mo e ono ko Liahona ia mo Fasi Maʻufanga. Tauʻi ia ʻo e nima mo e ono ʻa e ngaahi timi tangata. Liahona mei he halfway he tafaʻaki ko eni ʻa Siʻikaiola. Toetuʻu Makafi. Pamuʻi lōloa atu. Nau puna hake ki ai, ʻikai ke mita ʻe 10. ʻOku ʻuhinga ia ko e free kick ia ʻa Fasi Maʻufanga ʻi he halfway, tepiʻi pē ia ʻe Seluini. Fakasio holo, paasi mai ki he tafaʻaki ko eni. Haʻu. Laku, laku aʻu mai ki heʻene kapakau ki he tafaʻaki ko eni. Feinga ke hū ki loto, ka kuo tēkoloʻi ai, tuku ki lalo, tauteaʻi he fakamaau ai ʻa Vaini. Teuteu mai ʻa Kolomotuʻa pea mo Hihifo. Tepi vave pē ʻa Fasi Maʻufanga. ʻAlu kia Tino. Tino, tolongi lōloa ki heʻene kapakau ki tuʻa. Ngali ʻa faingamālie ai. ʻAlu ai pē ki he laini tataʻo. ʻO tataʻo. ʻIo, ua ia Fasi Maʻufanga ia. Fuofua fakaava ia e tataʻo ʻe Fasi Maʻufanga. Nima, teʻeki ai ke lau ki ai ʻa e ʻaka. Seluini. ʻIkai ke hū e ʻaka. Ko e tuʻu pē kai ko e nima. Ruck poini e vaʻinga ko eni, nima Fasi Maʻufanga. Nima Fasi Maʻufanga, noa ʻa Liahona. Foki mai ki he halfway e drop kick off mei ai ʻa Fasi Maʻufanga. Tolopu māʻolunga atu, ʻalu atu. Tuku mai ki loto. ʻOkulani ena mo e kau tautoʻa ko ia ʻa Liahona, Kelea. ʻIo, hoku. ʻAlu ki tuʻa. Pea mo Kelea, ʻoku ʻi ai pea mo Kiunga ki ai. Nau lele toko tolu pē ai, tuku ki lalo. ʻAlu ki tuʻa. Makafi. ʻAlu ai pē ke laku ki he kapakau ki kō kae tōmui e foʻi paasi ia. ʻOsi ʻunu e ongo tama ia ki muʻa. Kau kei maʻu pē Liahona. Tafaʻaki halfway eni ki he mita 10 ko ia ʻo Fasi Maʻufanga. Tautea ia ʻa Fasi Maʻufanga. ʻIkai ke tukuange tēkolo. Tepi vave pē. Tuku mai kia Makafi. Haʻu pē Lani. Monoʻi hake kia Kiunga. ʻAlu ai pē ki he laini tataʻo. ʻO tataʻo. Fakaava ʻe Liahona ia e nima ki he nima, teʻeki ai ke lau ki ai e ʻaka. Toetuʻu, ʻakahi ʻalu ʻo tau ia he pou. ʻIkai ke hū, ē? ʻUhinga ia ʻoku na māhanga he taimi ni ko e taʻoki nima. Nima Fasi Maʻufanga, nima Liahona. Tuʻu ia e kai he taimi ni. Na māhanga. Foki ki he halfway e drop kick off meia Liahona. ʻUluaki konga pē eni ʻo e vaʻinga ko eni. Drop kick off ʻa Liahona. Toetuʻu, tolopu atu. Puna hake ki ai, hapo, maʻu ia ʻe Liahona. ʻI he mita 10 ko ia ʻo tautea ʻi he fakamaau ai ʻa Liahona. Ko e puke pulu e tēkolo. Tepi pē ia ʻe Tino. ʻUnu mai. Saiti ki kō, paasi ki heʻene kapakau ki tuʻa ka ʻikai ke maʻu lelei ia ʻe Hola. Foki mai ki he foʻi knock-on ko ia. Kiʻi ki loto, takai ki he tafaʻaki ki kō. Tuku mai ki he tautuaʻa he taimi ni. Kelea, ʻalu ai pē. Saiti pē ʻa e tauhoa, ʻalu ai pē ki he laini tataʻo. ʻO tataʻo. Toe tataʻo ai ʻa Liahona ia. Toe ʻa e ʻaka, ʻa e ʻuna Liahona ʻo 10, teʻeki ai ke lau e ʻaka. ʻIo, ʻakahi ia ʻe Kiungahu. ʻAlu e 12. 12 ki he 5, ko Liahona, taki he taimi ni. Foki mai ki he halfway, e tolopu kick off meia Liahona. Toetuʻu, tolopu māʻolunga atu. Nau puna ki ai. Fakafekiki ai pē ʻa Liahona ia, ʻunu mai kia Kiunga. Tuku ki lalo. Toʻo ki he tafaʻaki ki kō. Toetuʻu, feinga ke ne saiti, tō e pulu ia homo ki muʻa. ʻOpeni e vaʻinga he kuo ʻi ai e faingamālie ʻo Fasi Maʻufanga. Seluini, tuku mai ki lalo. Tino, takai ki he tafaʻaki ki kō. Paasi mai kia Hola. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie, toe knock on. Knock on ai ʻa Liahona. ʻUhinga ia ko e pulu ia ʻa Fasi Maʻufanga. Tino, hū mai pē he sikalamu, tuku ki tuʻa. ʻI he tautuaʻa. Aʻu pea mo Kope. Kae tautea he fakamaau ia Liahona ko e offside. Ka ko e ifi ʻe mālōlō ē. Tepiʻi vave ai pē ia ʻe Seluini. Lele hangatonu mai, taliʻi ai tuku ki lalo. ʻAsi mai pulu ʻo knock on, toe tautea ʻe pē fakamaau ia ʻa Liahona. Toe tepi pē Seluini. Tuku mai ki he tafaʻaki ko eni. ʻAka fakatotolo toe na ʻalu he taimi ni ʻAisake. Sake, nau ʻalu atu ki he pulu, tēkolo atu ki lalo, toe tauteaʻi pē he fakamaau ia ʻa Liahona ai. ʻE ko e tepi pē ʻa Fasi Maʻufanga. Feinga pē ʻa Fasi Maʻufanga ke teʻeki 10 ki mui ʻa Liahona, feinga pē ʻa Fasi Maʻufanga ke mālōlō nau kiʻi ʻunu ki muʻa. Tepi pē. Fasi Maʻufanga. ʻAlu ki muʻa. ʻAlu ki tuʻa. Hola. Feinga ke ne takai ki tuʻa. ʻOsi vave pē hono kava atu e tēkolo. Paasi mai ki mui, ʻikai ke ofi ʻa taha ia ai. Tuku mai ki mui. ʻIo, toe foʻi knock on ko ia. Faingamālie ʻa Liahona ai. Ka lea ko ʻene mate pē pulu ko eni, te nau toki mālōlō ki ai. Tuku kehe ka ʻo tataʻo. Foki atu pea mo Toetuʻu ki loto. Paasi. ʻAlu e tafaʻaki ki kō. Liahona. Liahona ena ʻoku ʻoho kai he tuliki, ʻalu ki he tuliki fuka. ʻO tataʻo. ʻIo, maʻu ʻe Liahona ia. ʻIkai muʻa ke fai mo ʻAkahi ʻe fasi ʻanenai, fasi māfanga ki tuʻa ke nau mālōlō ko ena kuo toe ʻunu e kai ʻa Liahona. ʻUnu ʻa Liahona 17. ʻAi kiate au ko e toe tuʻu pē ena e tataʻo ko ia. ʻAlu ʻo 17 teʻeki ke lau e ʻaka. ʻIkai ke hū. Ko ia, ko e mālōlō ia, 17 ki he 5, ē? Taki pē ʻa Liahona. Liahona. Ko e 17 ki he 5. 17 ki he 5. Teuteu mai pē ʻa Kolomotuʻa pea mo Hihifo, ko moua ia ʻe hoko mai heni. Kātaki kapau naʻa mou fatongia ki meʻa lele. ʻUnu pē eni ke loto, ko e tau fakahokohoko eni, ʻa ia ko e tau eni 5 mo e 6. ʻE ʻunu mai hono tauʻi ko ia ʻo e 3 mo e 4. Pea tau ʻunu leva ki he ongo tau fainolo. Ke maʻu pea fakafoki mai kātaki ki meʻalele naʻe tō. Mālōlō eni. Fakamālō lahi pē ki he tau ngaahi kau sponsor ʻe toko fitu ʻa Kolomotuʻa. ʻŌfisi Talafekau Lahi ʻa Nuʻusila, Tasanok, ko e Tonga Rugby Union, Tonga Cable Limited, BSP Financial Group, Siʻikaola Moto, ko e UCOL Tonga, MNJ Tank, Water Tank, Women and Children Crisis Centre, WCCC, Puloka Constructions, mo e Broadcom, 87.5 FM. Konga hono ua eni, kau ʻi ai he taimi ni. Vaini. Laku mai. Haʻu ki he tafaʻaki ko eni. Liahona. ʻI ai ʻa e kau tama ko ena ʻi loto. Moli, ʻalu ki heʻene kapakau ki tuʻa kia Kiunga. ʻAlu hake pē ki he laini tataʻo. ʻO tataʻo. Toe tataʻo ai ʻa Liahona ia. Toe ʻunu e kai ia ʻo 22. ʻUnu ʻa Liahona 22. Toe ʻa e ʻaka. Toe tuʻu. ʻIkai ke hū. ʻUnu hake pē kai ʻo 22, ē. 22 ki he 5. 22 Liahona, 5 Fasi Maʻufanga. Ko e tauʻi eni 5 mo e 6 eni. Toe tuʻu, tolopu mai. Fasi Maʻufanga eni ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni. Ui fai ki lalo. Pulu ia ʻa Liahona, pulu pē Liahona. Pulu e sikalamu, Kiunga, ʻi he pulu, takai kamata ʻoho mai ki he blind side. ʻAlu ki loto. ʻAlu kia Toetuʻu. Haʻu kia Kiunga, Kiunga. Taliʻi atu ki lalo, ʻunu atu. Langa ki he tafaʻaki ko eni ʻa e kiʻi ʻaka fakatō. Ki heʻene kapakau ko eni nau tuli atu ki ai, tuli atu ki ai, ʻalu, maʻu ia ʻe Fasi Maʻufanga mei he loto laini tataʻo pē. Pasi mai ki he tafaʻaki ko eni kia Tino, feinga Tino ke ne takai ka kuo maʻu ia he tēkolo, ʻikai, hao mai, hao mai ʻa Tino ia. Hao, ʻalu ki loto, pasi atu kia Seluini, pasi ai ki loto. ʻAlu atu ki muʻa, pea mo Fasi Maʻufanga he taimi ni, ʻa e kiʻi ʻaka fakatō. Toe tuli atu ki ai ʻa Kulisi kae maʻu ia Liahona. Foki mai Liahona mo e pulu he taimi ni. Taʻa. Pea mo e kau tautoʻa ko ia Liahona. Ko ena. Pasi mai ki tuʻa ki heni kia Toetuʻu. Toetuʻu, fakasiosio holo, feinga ke ne saiti ki loto. Tēkolo, tēkolo, ʻova. ʻAlu, nau taufetuli ki he tuliki, ka kuo ʻikai ke toe felāveʻi ha meʻa. Aʻu ki he laini tataʻo, toe tataʻo ʻa e Liahona ia. Toe aʻu ʻa Liahona toe tataʻo. Toe ʻunu e kai ʻo Liahona ʻo 27, teʻeki ai ke lau ki ai ʻaka. Ko e konga hono ua eni ʻoku tau lolotonga ʻi ai he taimi ni. 27. ʻAlu hake 29. 29 Liahona, 5 ʻa Fasi Maʻufanga. Tātaaʻi pē taimi. ʻO e vaʻinga ko eni. Fetongitongi mai pē timi ko ia ʻa Liahona. Kiunga, kiʻi tolopu nounou pē ʻa Kiunga ki loto ka ne feinga tuliʻi mai. Toe maʻu pē Kiunga. ʻAlu, ʻalu ai pē. Asi. ʻAlu ai pē ki he loto kolo toe tataʻo. Mālie. Ne kiʻi foʻi fakatokangaʻi e foʻi ʻataʻatā ʻi loto mālie. ʻOsi taimi ke, ʻosi taimi ia. ʻAlu e kai ʻo 34, 36. ʻIo, ko e lava ia. Tuʻutuʻuni e fakamaau ke lava ʻi leva mo e ʻosi mahino e tau ia ko eni ʻikai ke toe ʻi ai ha felāveʻi. ʻE Liahona. ʻA e vaʻinga ko ia. 31 ki he 5 ʻa Fasi. ʻE ʻuhinga ʻe fika 5, fika 6, ē. Hoko atu ʻa Kolomotuʻa pea mo Hihifo. Kau ʻi he 3 mo e 4, ē. Puna ki Kolomotuʻa mo Hihifo, ko e tau ia 3 mo e 4. Mālō Hihifo, Hihifo mo Kolomotuʻa. Tau ia ʻeni ongo timi ko eni ʻe tolu. Tau ia ʻeni 3 mo e 4 ʻeni ko Hihifo mo Kolomotuʻa. Teuteu mai leva ʻetau ongo fainolo. Fainolo ʻuluaki. Pea ʻunu leva mei ai ki he fainolo fefine mo tangata. Toki tau lahi e ʻaho ni fainolo fakaʻosi, Toloa All Boys pea mo Marist. Ngalingali ʻe kick off ʻa Hihifo. Mei he tafaʻaki ko ia ʻa Sunia Mafileʻo Jimmy. Kick off mei ai ʻa Hihifo. Kiʻi tolopu māʻolunga mai ki he tafaʻaki ko eni. Puna hake ki ai, tō lelei foki ia ʻe Poasi. ʻE timi ko ia ʻa Kolomotuʻa. Poasi, tuku hifo ai ki lalo. Kolomotuʻa. Tuku atu ki tuʻa ki he tautuaʻa. Uili. ʻAlu ai ki heʻene kapakau kiko. ʻUnu e taimi ni ki muʻa ko Kolomotuʻa. Tuku mai ki tuʻa. Ki he tautuaʻa. ʻIo, kati, hangatonu ki loto. Ko e ʻalu ai pē ia ki he laine tataʻo ʻa Kolomotuʻa. Te ko Uili. Uili Helu. ʻIo, aʻu pē ki he laine tataʻo tataʻo. ʻAkahi ʻo Hū. Unu e kai ʻo fitu ʻa Kolomotuʻa. Fuofua kai ia, fitu ʻa Kolomotuʻa, noa Hihifo. Foki mai ki he halfway e drop kick off mei ia Kolomotuʻa. Ano pamuʻi ʻa e tafaʻaki ko eni. Hihifo. Heke atu ai pē kapakau ia Hihifo kae tekelele atu ki mui. Unu mai e tēkolo heni. Haʻu e pulu, toʻo ia Joe, kae tautea e fakamaau ia ʻa Kolomotuʻa. Tautea e fakamaau ʻa Kolomotuʻa ko e tali tōmui, ē? ʻAlu. Tuku ki lalo. Hihifo. Feinga ke toʻo pulu e Kolomotuʻa. Maʻu e Kolomotuʻa he taimi ni pulu. Tukuʻi mai ki lalo e Vili. Tuku hafe atu ʻa Poasi. ʻAlu ki loto. Kei Kolomotuʻa pē. ʻI loto heʻenau tautuaʻa he tafaʻaki ko. Kolomotuʻa. Feinga ke hū ʻa Poasi ki muʻa kae taliʻi ia ʻe tuku ki lalo. Nau kei ʻi honau mita 10 pē ʻa Kolomotuʻa. ʻAtā pulu ki tuʻa ka kuo tautea ʻe he fakamaau ia Hihifo ko e ʻikai ke tukuange tēkolo. Vili, Vili Helu. Tepiʻi pē pulu, tuku ki tuʻa loto. Toe foki mai pē ki he tafaʻaki ko eni. Ia Joe. Kau fōueti ko ia ʻa Kolomotuʻa. Puke tuʻu ʻi ʻolunga he molo. Kae tautea ia, toe tautea pē ʻa Hihifo. Ange mo ʻene kāti. ʻI ai kiʻi ʻase kiʻi uma ki ai, ʻi ai kiʻi haʻo. Tēkolo, tuku ki lalo, Kolomotuʻa. Haʻu ki he tafaʻaki ko eni. Joe. Tō pulu, sokaʻi mai ki mui. Unu mai ki ai ʻa Vili. Holomui kia Sefo. Tō pulu. Hihifo he taimi ni kuo nau faingamālie. Takai ki tuʻa, takai ʻi ʻalu, na taufetuli pē ki he tuliki. Tēkoloʻi, kae toe homo pulu ʻo nokoni. Homo pulu ʻo nokoni. ʻI ai e lavea, lavea Kolomotuʻa. Misi ko ena Kolomotuʻa ʻi lalo ku. Kiʻi hangē ʻoku kiʻi lavea faingatāmaki mai siʻi ʻi lalo. Ko ia ʻoku kiʻi tokoto ai ʻoku faingatāmaki ʻaupito mai siʻi ko eni ʻi lalo. Kolomotuʻa. ʻOsi taimi ke teleofi ambulance e tuliki ko ē ai. ʻOsi fakamahafu e ambulance ia toki aʻu mai ʻapongipongi. Ko e kiʻi taʻofi ʻa e vaʻinga he taimi ni. ʻOku hangē ʻoku kiʻi ʻasi, ʻoku kiʻi soki e mai siʻi ko ena ʻi loto. Ko ia, ʻe fiemaʻu ʻaupito e ambulance, ʻe fiemaʻu e tokanga lahi ʻaupito. Ko ia ʻoku kiʻi taʻofi ʻa e vaʻinga he taimi ni. Ko ia ʻoku kiʻi pau pē ke fai hano feingaʻi ki he ambulance ke fai ha tokanga ki ai. ʻOku kiʻi taʻofi ʻa e vaʻinga he taimi ni. Tau kei fakamālōʻia ai pē kau sponsor ʻo e tokofitu ko eni ʻa Kolomotuʻa. Ko e ʻŌfisi Talafekau Lahi ʻa Nuʻusila. Ko e Kōmiti Sipoti ʻa Matuʻa Tonga. ʻIo, ko e Kōmiti Sipoti ʻa Matuʻa Tonga mo e ʻOlimipiki, TASANOC, pehē foki ki he ʻIunioni ʻAkapulu ʻa Tonga, Tonga Rugby Union. Ko e Tonga Cable Limited. Ko e BSP Financial Group Limited, ʻa ia ko e pangikē BSP. CE Kaiola Motors. Ko e UCall Tonga, ko e TCC mo e UCall, MNJ Water Tank Company, ko e Women and Children Crisis Centre, WCCC, pea pehē foki he Puloka Constructions, kae ʻumaʻā foki ʻa e Broadcom, 87.5. Kau ia he kau sponsor ko eni he tokofitu ko eni ʻa Kolomotuʻa. Kei fakatatali pē taimi ni kae feingaʻi e masiʻi ko eni ʻa Kolomotuʻa ke tuku ki loto ki he ambulance ke fai mei ai hano feingaʻi. ʻAve ia. ʻAi ke, ko e tuʻu ia e vaʻinga. ʻAi ke, ko e tuʻu ia e vaʻinga he taimi ni, kuo tokotaha eni e timi ko ia ʻa Kolomotuʻa, kuo pau ke ʻave ia ʻi he ambulance ki he falemahaki, ka kuo mālōlō foki ia ʻa e tau ni. Kuo mālōlō ia e tau. ʻOku kei tuʻu e kai ko Kolomotuʻa ko e 7, ko Hihifo ko e 0. Mou meʻa pē he taimi ni ki he screen ko e timi eni ʻa e Siako Veiongo eni. Mālō. Timi eni te nau fainolo ko ia ʻi he feʻauhi ʻa e ngaahi timi fefine. Pea ko e poupou lahi ki ai ko e Women and Children Crisis Centre ia. Poupou ki heʻetau ngaahi timi fefine. Foki mai vaʻinga he taimi ni, nau kiʻi break ko eni. Teʻeki ke u laveʻi he taimi ni ko hai naʻe ʻave ʻe he timi ko ia ʻa Kolomotuʻa. ʻAi ke hoko atu e vaʻinga he taimi ni. ʻA e konga hono ua. Mālō. Kolomotuʻa kei taki he taimi ni ko e 7 ʻi he 0 ʻa Hihifo. Kick off ʻa Kolomotuʻa. Tuku atu ki Hihifo. Haʻu ki loto. Paasi mai ki tuʻa ki he senitā ki tuʻa, haʻu pē ki he kapakau, ke foki ki loto kapakau ia. Hihifo, ʻi ai e pulu he taimi ni honau mita 10, homo e pulu. Ka ʻoku kei faingamālie pē. Tuku ki loto. ʻE tautoʻa ko ia ʻa Hihifo. Tau ki he tafaʻaki ko eni. ʻIkai. Takai he taimi ni kapakau ko ia ʻa Hihifo ki tuʻa. Tali ia ʻe toko ua, toko tolu, tuku hifo ki lalo. Kei maʻu pē ia ʻe Hihifo. Tuku hifo ki lalo. Hihifo, tuku mai ki tuʻa. ʻAlu ki heʻenau tautoʻa. Feinga Hihifo ke nau kiʻi faingamālie he tafaʻaki ko. Kapakau taha ki he taha pē. Takai ki tuʻa. Paasi mai ki loto. Kei faingamālie pē Hihifo. ʻAlu pē ki he laini tataʻo. ʻO tataʻo. ʻIo, tataʻo Hihifo ia. Mālie, paasi ko ia Hihifo ko ia. Tataʻo, ʻalu hake kae ʻo 5. 5 Hihifo ki he 7 ʻa Kolomotuʻa. 5 Hihifo, 7 ʻa Kolomotuʻa. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. ʻA ia ko hono tauʻi eni e 3 mo e 4 eni. ʻOsi eni, hū mai ʻetau fainolo e timi fefine. Hū mai pē mo e fainolo ʻetau timi tangata. ʻIkai ke hū e ʻaka. ʻAlu hake pē kae ʻo 7 ʻa Kolomotuʻa, 5 Hihifo. 7 ʻa Kolomotuʻa, 5 Hihifo. Kei taki pē ʻa Kolomotuʻa ko e 7, 5 ʻa Hihifo. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai. ʻA ia kuo ʻosi pē eni, toe pē ʻetau foʻi vaʻinga ʻe ua. ʻA ia ko e ongo fainolo pē eni ʻoku toe mai. Hihifo. Tolopu. Ki Kolomotuʻa. Unu hake tafaʻaki ki kō ʻa Joe. Haʻu ia mo e toko tolu. Kae mole mai pulu ia ki Hihifo. Laku he taimi ni ʻa Hihifo ia. Ko e foki ki mui mo John. Tuku mai he toenga ko ia e timi. ʻAlu ki he tafaʻaki ki kō. Feinga pē ʻa Hihifo ke nau hanga kiʻi feinga e tafaʻaki ki kō. Toki tukuange mai ki tuʻa he tafaʻaki ko eni, ʻe laku, ʻova mai ki tuʻa ʻa e kapakau, ʻova ki tuʻa e kapakau. Tuliʻi hake ia ʻe Savelio. Taliʻi, naʻa teke ai pē ke ʻauti ki tuʻa, ʻauti. ʻA ia kuo ʻauti atu pē ena he veʻe laini tataʻo pē. Mita 5 ki he laini tataʻo, ʻe laini ʻauti ai ʻa Kolomotuʻa. Laini ʻauti ʻa Kolomotuʻa, Uili Helu. Laini ʻauti maʻa Kolomotuʻa. Tolongi lōloa ia ʻo ʻova ki loto. Nau ʻunu ki ai, maʻu ia ʻe Hihifo. Laku ki tuʻa. Toe homo e pulu ia. Kae pehē fakamaau knock back pē. ʻAlu atu ki he laini tataʻo he taimi ni. Toe pē ʻa e tauteaʻi he fakamaau ʻa Kolomotuʻa. Faingamālie ʻa Hihifo. Manatuʻi ko e konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Hihifo. Laku mai. Laku mai ki he tautoʻa. Feinga ke kalo ki loto. Tuku mai. Pāpāsi laini maʻi pē Hihifo. Ka nau holomui mai pē ki mui. Mei he tifeni ko ia ʻa Kolomotuʻa. Holomui pē ki mui. Paasi mai. ʻAlu ki he tafaʻaki ki kō. Tuku mai ki mui. Feinga pē ʻa Hihifo he taimi ni ke nau kiʻi tukituki atu pē. Paasi mai kae faʻo paasi he taimi ni ʻa Kolomotuʻa ia. Tuku mai. Tauteaʻi ai ʻa Hihifo ko e tali māʻolunga. Tauteaʻi Hihifo ko e tali māʻolunga. Poasi. Haʻu mo e pulu he taimi ni. Tekolo. Paasi atu ki muʻa kia Joe. ʻAi foʻi tali. ʻIo. ʻAlu pē. Uili. Tuku mai kia Poasi. Haʻu he taimi ni ki heʻene kapakau ki he tafaʻaki ko eni. ʻAlu ai pē ki loto pea mo Filipe. Filipe ki he loto kolo. Ko e tataʻo ia. Loto kolo. Tataʻo ia Kolomotuʻa, toe ʻa e ʻAka, ʻalu hake ʻo 12. Teʻeki ai ke lau ki ai ʻa e ʻAka. Ko e tauʻi eni e tolu mo e fā eni. Toe ʻaka ia ʻe Filipe ʻikai ke hū ia. Ko e ʻalu hake pē ʻo 12. 12 ki he nima, tuʻu ia ʻa e kai he taimi ni. Ko e kai he taimi ni, kei taku pē ʻa Kolomotuʻa ko e 12 ki he nima ʻa Hihifo. 12 ki he nima. Tātāʻi eni e konga fakaʻosi eni e vaʻinga ko eni. ʻI hono tauʻi ko eni ʻo e tolu mo e fā. ʻOsi eni ʻunu mai fainolo. Fainolo e ngaahi timi fefine. Sia ko Veiongo mo Hihifo. Fainolo e ngaahi timi tangata. Toloa mo e Malisi. Ko e tauʻi e ʻuluaki mo e ua. Kae kehe, save. Kiʻi tolopu nounou mai pē ʻikai ke mita 10 e foʻi tolopu ia. ʻO e mole e faingamālie. Faingamālie maʻa Hihifo he taimi ni. ʻUnu vave ʻaupito ʻa Hihifo. Tepiʻi vave pē. ʻUnu mai, ʻunu mai ki tuʻa. Saiti. ʻA ia kuo paasi mai ki he kapakau kuo faʻo paasi he taimi ni ʻa Kolomotuʻa ia. Tuku mai ki lalo, ʻo toe kiʻi knock on ai ʻa e pulu ia. Meia Uili. Kae, ʻa ia ko e pulu ia ʻa Hihifo, ē? No, sikalamu ʻa Hihifo. Sikalamu ʻa Hihifo ʻi he mita 10 ko ia ʻa Kolomotuʻa. Laini ʻauti fakahahake, toʻo ia ai ʻe Kolomotuʻa, laku ki tuʻa ki he tautuaʻa. Meia Uili kia Save. Save, feinga ke ne takai ki tuʻa Save. Takai ki tuʻa, ʻalu ai pē. ʻAlu ai pē ki he laine tataʻo. Pea mo e ifi ʻa e taimi. Ko e lava ia e tau ko eni. Ka kuo toe ʻunu hake kai ʻo Kolomotuʻa ia ʻo 17. 17, toe ʻa e ʻaka. ʻAkahi ʻo hū, 19. Ko e kakato ia mai ko ia, ko e ikuna ʻe Kolomotuʻa. ʻA ia ko e ʻuhinga ia ʻo fika tolu ʻa Kolomotuʻa. 19 ki he nima Hihifo. ʻA e fika fā ʻa Hihifo. Mo Kolomotuʻa. Fika tolu ʻa Kolomotuʻa, fika fā Hihifo. Ka tau ʻunu atu ʻa e taimi ni ki he ongo fainolo. Ongo fainolo ni he taimi ni tau ʻunu ki ai. Sia ko Veiongo ena. Fainolo ia Women and Children Crisis Centre. Women and Children Crisis Centre ia ko ʻetau sponsor ia ki heʻetau ngaahi timi fefine ko eni. Ia ngaahi tau ʻunuʻunu mai mo ia. Ka ko e Sia ko Veiongo, pea mo Hihifo. Fainolo ia ʻetau timi fefine. Sia ko Veiongo mei he tafaʻaki ko eni ʻa Siʻikaeola. Naise, tō ʻakahi atu. Tuku lelei mai pē ia ʻe Hihifo, kae Hihifo ʻe fakamaau ko e knock on, pulu ia ʻa e Sia ko Veiongo. Pulu ʻa Sia ko Veiongo. Pulu ia ʻa ʻAso. Lī ki loto ʻa ʻAso, takai ki tuʻa ko e sikalamu, tuku mai ki tuʻa. ʻAlu ai kia Veronica, ʻalu meia Veronica ki tuʻa kia Lesieli, Lesieli. Tali ia Lesieli, tō ki lalo. Hangē ʻoku ʻasi e pulu he tafaʻaki ko ia ʻa Hihifo. ʻAsi e pulu he tafaʻaki ko ia ʻa Hihifo, pulu ia ʻa Hihifo. ʻIo, ʻalu. ʻA e pulu ko ia ʻa e vaʻinga ko eni. Ko e sikalamu ai ko e pulu ia ʻa e Sia. Sia ko Veiongo. ʻAlu ki muʻa, ʻai ke, Hihifo he taimi ni ʻoku nau ʻunu hake nautolu ʻo hokai ki muʻa, ka kuo tauteaʻi. Tauteaʻi ʻe Sia ko Veiongo, toe tepi vave pē ʻa e Hihifo he taimi ni. Haʻu ki tuʻa ke nau tautuaʻa ki he tafaʻaki ko eni. ʻOva, ʻova tuʻa. Ka kuo ofi ai pē laini tataʻo ia ʻo tataʻo. ʻUluaki tataʻo ia ko Hihifo. ʻUluaki tataʻo ia ko Hihifo. Ko e nima, teʻeki ai ke lau ki ai ʻaka. Ka ko e tataʻo loto kolo pē ena ʻa Hihifo. ʻIo, ko ena kuo pulu ia ʻa Hihifo. Taki taimi ni ʻa Hihifo ko e 7 ki he 0. 7 ʻa Hihifo ki he 0 ʻa Sia ko Veiongo, ē. Tolopu mai ʻa Hihifo. Haʻu, haʻu ki he tafaʻaki ko eni. Tō hake ia e kapakau ko eni ʻa Sia ko Veiongo ko Nini. Nini, foki atu ki loto. Tuku fai ki lalo. Sia ko Veiongo. Toʻo atu ia ʻe Aso. ʻAlu ki loto. Tolongi. ʻAlu e laku ko ia ʻa, ʻalu kia Naise. Naise, hū ki muʻa Naise. Tali ia ʻe tuku ki lalo. ʻOsi aʻu atu ki ai e kava, Aso. Tuku mai ki tuʻa ki he tautoʻa he taimi ni. Haʻu pea mo Hila. Aso. Kei maʻu pē ia ʻe tauteaʻi. Tauteaʻi e fakamaau ia ʻa Hihifo. Kae ke tukuange e kolo. Tepiʻi, vave pē, tepiʻi ia ʻe Lesieli. ʻAlu, Lesieli. Hao ʻa Lesieli. ʻAlu, naʻa tau fetuli ki ai. Kei ʻalu pē Lesieli ki he loto kolo ʻo tataʻo. ʻIo, aʻu ʻa Sia ko Veiongo ki he laini tataʻo, tataʻo. ʻE ko e nima, teʻeki ai ke lau ki ai ʻaka. ʻUnu atu ki ai ʻa Naise ke ne fai ʻaka. Tolopu. ʻIkai ke hū ia. ʻOku nima, ē. 7 ʻa Hihifo. 5 ʻa e Sia ko Veiongo. Konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. ʻA e tolopu kick off mai he taimi ni ʻa Hihifo. Kātaki, tolopu kick off atu ʻe Sia. Tolopu māʻolunga ia ʻe Naise ki he tafaʻaki ki kō. Toe pulu pē ia. ʻIkai ke mita e ʻalu e ʻauti ki tuʻa, ē. Free kick ia ʻa Hihifo. Free kick ia ʻa Hihifo. ʻUnu mai, pea mo Haufa. Haʻu, tepi. Hangatonu mai, kei lele pē. ʻAlu, ʻalu. ʻAlu pē, kei lele pē taimi ni. Nei. Tali atu ki lalo. Monoʻi mai ki mui kia Ni pē. Ni pē ka Ni. Ē. Tuku hifo ki lalo. Ofi ʻaupito ki he laini tataʻo he taimi ni. Toe Ni pē. Takai atu mei heni. Tuku ange ki ʻolunga. Toe aʻu pē ki he laini tataʻo. ʻOfa. ʻAhofa. Ka ko ʻene tataʻo tuʻo ua ia. ʻA ia ko e foʻi tataʻo tuʻo ua ia pē ia ʻa e tautoʻa ko ena ʻa Hihifo, ē. Hunu e kai ʻo 12, teʻeki ai ke lau e ʻaka. 12, teʻeki ai ke lau e ʻaka. Ko e ʻaka ʻe fai pē ia ʻe Kuluveti. ʻIkai ke hū e ʻaka ko ia. Hala ko pē 12 ki he 5. 12 Hihifo, 5 ʻa e Siako Veiongo. Ko e fainolo eni ʻoku tau ʻi ai. Tau ʻi eni hau ʻo e ngaahi timi fefine. Women and Children Crisis Centre. WCCC ia. Fakamālō lahi atu. Kau he sponsor. Foki ki he laine haafe ʻe tolopu ke ofi mei ai ʻa Hihifo. Tolopu ia ʻe Kuluveti. Haʻu maʻu lelei atu pē ia ʻe Aso. Foki atu mo e pulu. ʻIo, pea mo Veronika kātaki. ʻAlu. ʻAlu, ʻalu ai pē, ʻalu ai pē, hao. Hao ai pē ki he laine tataʻo. ʻO tataʻo. Ko e tataʻo ai ʻa e Siako Veiongo, ʻunu hake ʻo 10. Ka hū eni te na māhanga. 10. Ko e mālōlō ē, ke hū ka na māhanga. Naise, tolopuʻi, ʻalu ʻo hū. ʻIo, na māhanga. Mālōlō māhanga ko e taʻu 12. Mālōlō ia kuo na māhanga ko e taʻu 12. ʻA e timi ko e tau ʻi eni hau e ngaahi timi fefine eni. Siako Veiongo, Kolomotuʻa, timi ko ia Hihifo. Taʻu 12, mālō. Fakamālō ai pē heni foki ki he Women and Children Crisis Centre. Senitā ia ʻoku tokanga ki ai ʻa e fakamamahi ʻo e houʻeiki fafine pea mo ʻetau longaʻi fānau, ka ko ʻenau poupou ki he talēniti ko ia ʻo e fānau fefine. WCCC ia. Ko e timi ko e sponsor ia ki he ongo timi ko eni ʻa Kolomotuʻa, tautautefito ki he Siako Veiongo eni, fainolo ko eni. Mālōlō ia. Māhanga ko e taʻu 12. Ngali ia ko e fainolo. Na māhanga ko e taʻu 12. Tau ʻunu ki he konga fakaʻosi eni. Ko hai ʻe lokaʻi ʻene kai ki he ikuna. Pea mo e WCCC, Women and Children Crisis Centre. Kick off ʻa Hihifo. ʻIo, ʻalu ko Manusiu, tolopu māʻolunga atu. Tō mai ʻa e Aso, ʻalu ki loto, kia ʻAki, paasi ki tuʻa. ʻOku ʻi ai pē kau tautoʻa, kapakau ena, ʻEsieli mo e kau foki mai ki loto kia Naisi. Siako Veiongo, Aso, ʻa e foʻi tali māʻolunga ia, foʻi tali māʻolunga ia, ko e tautea kaati engeenga, ē. Kaati engeenga ia Hihifo, tepi pē Aso, tuku mai. ʻAlu kia ʻAki, tō ʻAki mo e pulu ki lalo. ʻOe, tautea ʻe he fakamaau ai ʻa Siako Veiongo. Tepi vave pē taimi ni ʻa Hihifo ia, ka nau feingaʻi e pulu ke nau leleakiʻi ki muʻa. ʻUnu ki muʻa, ʻalu. Laku mai ki tuʻa ki he tautoʻa ena. ʻAlu pea mo Hihifo. Hihifo he taimi ni ʻoku ʻi ai ʻa Manusiu. Manusiu, ʻikai ke foki mai ki loto. ʻOku ʻi ai ʻa Ni ai. Ni, saiti ki loto kae faʻo e pulu ia ʻe ʻAki. Timi ko ia ʻa e Siako Veiongo. Haʻu pea mo Aso. Tolongi ki tuʻa ki heʻene kapakau ki he tafaʻaki ko eni. ʻOiauē, mei tūʻulu e kapakau ia ʻi tuʻa. ʻAlu, ʻalu, ʻalu ai pē, ʻalu ai pē, ʻalu ai pē. Monoʻi mai ki tuʻa kia kapakau ko e tafaʻaki ko eni. ʻa Siako Veiongo ko e aʻu ai pē ki he laini tataʻo ʻa Nini ʻo tataʻo. Nini Lalakai ia. Kapakau ia ʻe Siako Veiongo. Ko e aʻu ai ki he laini tataʻo ʻo tataʻo. ʻUhinga ia ʻoku ʻi ʻunu e kai e faikehekehe he taimi ni. Tataʻo. Toe ʻa e ʻaka. Naise eni ʻene fai ʻaka. ʻAlu hake kai he taimi ni ʻo 17. ʻAkahi ʻo hū. ʻAlu hake ʻo 19. 19 ki he 12. Manatuʻi foki naʻa nau fakahoko atu ʻanenai ko ʻemau timi eni, e tēniti ko eni ʻoku mau fakamafola mei ai. ʻOku mou meʻa mai pē ki he longolongoaʻa ko eni e ngaahi faʻē ko eni. ʻA e timi ʻa Siako Veiongo mo e Women and Children Crisis Center. Naise, tolopu kick off mei he halfway. ʻAlu atu, toʻo lelei mai pē ia he timi ko ia Hihifo, foki mai. Hihifo e tafaʻaki kick off, ʻalu atu pea mo Ni. Ni, kei saiti pē, toki mono hake ki ʻolunga, ʻai e foʻi hū māsila ai ki muʻa ʻa Noa. Noa, ʻalu, toʻo mai ia ʻe Aso. Aso, takai ki he tafaʻaki ko ē ki tuʻa. Kei takai pē. Paasi mai ki loto ʻikai ke ʻi ai ha taha ai, ka kuo homo e pulu ia ʻo knock on. Nau ʻai e ʻauti, ē? Nau ʻai e leva laini ʻauti, ko e laini ʻauti ʻa Hihifo. Laini ʻauti ʻa Hihifo. Laini ʻauti ʻa Hihifo, kātaki sikalamu. Foki mai ki loto ki he sikalamu. Sikalamu ʻa Hihifo. Knock on ʻa e Siako Veiongo. Pea mo e Women and Children Crisis Center, ʻa e poupou ki he talēniti ʻetau fānau fefine ʻi he ʻakapulu. Hihifo, ʻunu atu ki ai ʻa Noa. Noa Manuʻa, lī pulu ki loto. ʻAi ke, nau ʻohofi atu ki ai, tuku hifo ki he vaka, tauteaʻi he fakamaau ai ʻa e Siako Veiongo ko e tali māʻolunga. Toe tepi atu pē ia ʻe Tonga, ʻalu atu. ʻAlu atu. Tēkolo ia ki lalo, tuku hifo ki lalo. Kei maʻu pē ia ʻe Hihifo he taimi ni. Haʻu ʻenau laku ki he tautuaʻa. Laku e tautuaʻa, haʻu mai eni he taimi ni kia Manusiu. Manusiu, saiti ki loto, saiti atu, saiti he toko ua, haʻu pē taimi ni, toki tēkolo atu mei hono tuʻa. Paasi mai ki tuʻa ki hono tafaʻaki, ʻene kapakau ko eni kia Luisa. Toe foki pē kia Manusiu. Hangatonu, hangatonu ki loto. Toe pē laini tataʻo ofi ʻaupito. Paasi mai ki loto. Hangatonu atu ai pē ki he loto kolo ʻa e tataʻo ia Ni maʻa Hihifo. Ko e tataʻo ia Hihifo. Tafaʻaki pē ʻo e loto kolo pē. Ko e hā e tuʻu kapau ʻe hū e ʻaka te na toe māhanga. ʻUnu hake kai ʻo 17. ʻAi ke. Toe ʻa e ʻaka ʻa Hihifo. Ka taha ʻo hū. ʻIo. Ko e ʻalu hake taimi ni kai ʻo na māhanga. Na māhanga taimi ni he 19. Ka ko ʻenau na kiʻi lokaʻi he 19 he taimi ni. 19, 19. Fainolo eni ʻoku tau ʻi ai. Manatuʻi ko e fainolo heʻikai ke ʻi ai ha māhanga. Kuo pau pē ke vete. Pau pē ke ʻi ai e ngaahi founga ʻe vete ʻaki. Ko e taimi makehe, ko e golden point, ko e ngaahi founga ia, pau pē ke vete, heʻikai ke lava fai ha māhanga he fainolo. Fetongi e timi ʻa Siako Veiongo. ʻUnu ki loto Pua. Ko ena ko Pua ena ko ʻene hū pē ki loto, ʻai ʻene foʻi hapoto ʻo knock on. Faingamālie eni ʻa Hihifo. ʻUnu atu ki ai. Toʻo mai ia ʻe Hihifo he taimi ni. Paasi mai ki loto Aso ena, faʻo paasi mai ia. Mai Siako Veiongo, paasi mai ki mui kia Pua. Haʻu ki he tafaʻaki ko eni kia Nini. Feinga Nini ke ne takai ka kuo ifi e fakamaau ia. Ko e foki ki he knock on ko ia. Pulu ia ʻa Hihifo. Pulu ia ʻa Hihifo. Pulu ia ʻa Tonga. Tonga atu ia. ʻUluʻā Hihifo. Takai mai ki he puʻutuʻa ko ia e sikalamu. ʻIo, kei maʻu pē ʻo tuku ki lalo. ʻUnu atu ki ai ʻa Hihifo he taimi ni. ʻAlu e laku ki tuʻa. Mele. ʻAlu pē ʻenau laku ki tuʻa he taimi ni. Haʻu pē mo e tēkolo. Naise ena tēkolo. Haʻu pē ʻo aʻu mai kia Manusiu. Toe foki ki loto. ʻOi, foʻi tali māʻolunga ko ia, ka kuo tukuange pē ke ʻalu. Toe tali māʻolunga ʻe taha. ʻIo, taʻofi ngalingali ʻe ha kaati engeenga. Ko ia mo e ifi atu ai pē ia e mālōlō ko e tuʻu ai e taimi. ʻAlu, ʻalu, ʻalu ki he laini tataʻo. ʻAlu atu ki he laini tataʻo, puke tuʻu pē ʻi ʻolunga. Puke tuʻu pē ʻi ʻolunga. Tukuange mai, pulu ʻa Hihifo. ʻAlu ki he tuliki ʻo tataʻo. Tataʻo ʻa Hihifo. Pea ko ʻene lava ia. Ko ʻene lava ia e tau ko eni. Ko e tataʻo ʻa Hihifo ia, ʻalu atu e kai ʻo 24. 24. Kuo mahino e vaʻinga ko eni ko e unu ia ʻe Hihifo. 24. Ngalingali ko e ʻaka ʻe ʻIkai ke toe fuʻu mahuʻinga e ʻaka ʻe Hihifo. ʻAkahi ʻo ʻalu atu pē kai ʻo 24, ē? Ko e ikuna ia ʻe Hihifo ko e 24. ʻI he 19 Siakoveia. Mālō e vaʻinga fānau. Tau ʻunu tautolu ko e fainolo ʻaupito eni. Malisi Toloa. Malisi Toloa eni, ko e fainolo eni ʻa e ngaahi timi tangata. Ke tau ʻunu tautolu ki ai he taimi ni. ʻE halfway, ʻe drop kick off mei ai ʻa Toloa. Toloa ena ʻoku ne maluʻi mai e tafaʻaki ko ia ki he Sunia Mafileʻo. Samisoni ʻAsi. ʻE drop kick off mai, mei he tafaʻaki ko ia, drop mai, tō mafua ki ʻolunga, mita ʻe 10 he taimi ni. ʻOni, tō atu ia ʻe Lolesio, Lolesio. Paasi mai ki loto. Ka kuo mei faʻo paasi ai ʻa Toloa he taimi ni. Tuku mai ki lalo. Kei Toloa pē taimi ni, ʻalu ki loto. Toloa, laku ki loto. ʻI ai ʻa Manase. ʻAlu ai ki tuʻa ke ne kapakau ki kō kia Naisa. ʻUnu hake taimi ni ʻa Toloa. Foki mai ki he tafaʻaki ko eni. Kei Toloa pē taimi ni. ʻUnu atu pē mo Taufuʻi. ʻAlu ki loto. Taufuʻi ena ʻoku kei lele pē. Ka ʻoku ne kei puke pē pulu ai. ʻAlu. Tuku hifo ki lalo ka nau fakafekiki ai. Kei ʻatā pē he taimi ni. ʻAsi mai pulu ia he tafaʻaki ko eni ʻa Malisi, ka kuo tauteaʻi ai ʻa Toloa ai. Tauteaʻi ai ʻa Toloa. Pulu ia ʻe Malisi. ʻI honau mita ʻe 22. Tuku mai pulu ki mui kia Lolesio. ʻAkalaini. Mita ʻe 22 pē eni ʻo Malisi. ʻAkahi mei ai. Ki he tafaʻaki laini ʻauti faka-Hihifo. ʻAlu atu ʻo ʻauti ki tuʻa. ʻAlu atu ʻo ʻauti ki tuʻa. ʻE laini ʻauti ai ʻa e Malisi ai. ʻUnu atu ki ai ʻa ʻUna. ʻUnu atu ki ai ʻa ʻUna ai ke nau laini ʻauti ai ʻa e Malisi. Tuku mai ki lalo. ʻUna. Tuku mai ki tuʻa. Lolesio. Haʻu ai pē ki tuʻa ki heni kia Lolesio eni. Feinga Lolesio ke ne takai e masi ko ena Sione. Sione pea mo Lolesio. Ko e ongo tama veʻe vave ia he malaʻe. Toloa he taimi ni ʻoku foki nautolu mo e pulu. Samisoni. ʻUnu mai Samisoni ki loto. Paasi mai ki he tafaʻaki ko eni ko ena. Sione Taufelungaki ena. Takai mai ki tuʻa he taimi ni. Takai ʻe Sione. ʻAlu. ʻAlu ai pē ki he tuliki. ʻE toe feinga pē ki loto. Tataʻo. Ko e takai, ko ena kiʻi feʻauhi ko ena e ongo tama veʻe vave, kiʻi fakalaka, mesi ko Sione Taufelungaki. ʻE ʻuluaki fai ʻe ia e tataʻo. ʻAlu hake taimi ni ʻa Toloa nima. Teʻeki ai ke lau ki ai ʻaka. Nima. Nima Toloa, teʻeki ai ke lau e ʻaka. Samson ʻAsi. Tolopu. ʻAlu e ʻaka ʻikai ke hū ia. Ko e kai ia. Nima Toloa, noa Malisi. Nima Toloa, noa Malisi. ʻI taʻofi e vaʻinga ʻoku ʻi ai e lavea ʻi loto. ʻE timi ko ia Malisi. Ko e fuofua poini ʻa e tau vaʻinga faitolo. Nima, Toloa Boys, noa Valu. Ngali ʻi ai ha fetongi ai ʻa e Malisi. ʻIo, fiemaʻu fetongi ia. Fetongi taimi ni ʻa e Malisi. ʻIo. Mo e tolopu ki ofu mai. Lolesio ʻoku ne maʻu e pulu he taimi ni. Feinga ke ne saiti. Tukuʻi mai ki he tafaʻaki ko eni. ʻAlu atu ai e tuliki ko eni. Pea mo Rico. Rico toe paasi loto. Lolesio ʻoku ʻi ai e pulu ka kuo pehē fakamaau. ʻA e paasi muʻa. Knock on, ē? ʻI ai kiʻi knock on ai. ʻA ia ko e fetongi mai ko eni ki tuʻa ko Lemisio. Fetongi mai ki tuʻa. Kae hū atu ai ʻa Rico. ʻAi ke, sikalamu ʻa Toloa. Sikalamu ʻa Toloa. ʻIo, ʻikai ke fiemālie fakamaau ki heʻene tuʻu. Nau toe lī foʻou pē. Tautea, Soni, tepiʻi vave mai pē Soni, haʻu. Lele, lele Soni, ʻalu ki loto, tolongi lōloa ki loto kia Manase. ʻI tami loa ʻe Manase ka ne toki paasi ki tuʻa. Ko e masi ia naʻa ʻoku toe vilo hake he tafaʻaki ki kō. Naʻa toe fakaʻaliʻali ai pē ongo tama ai. Toe tataʻo ai pē. Ko ena, ko e tuʻo ua ena, naʻa toe kiʻi fetaʻotaʻomi. Toe maʻu pē Sione, tau felungaki. Toe tataʻo ai ʻa Toloa. Sione Taufelungaki pea mo Lolesio Sailosi. Ko e ʻunu e kai ʻo Toloa ʻo 10, ʻikai ke lau ki ai ʻaka. 10, ʻikai ke lau ki ai ʻaka. ʻIkai ke hū. ʻIo, ʻalu hake pē 10. 10 ke noa. Drop kick off mei he laine haafe ia Toloa. Samson ʻAsi. Haʻu ki he tafaʻaki ko eni. Hapoʻi pē taha. Monoʻi pē ki he tuliki ko eni kia Rico. ʻAlu, ʻalu ki tuʻa. Play on pē, ʻalu ki he tafaʻaki ko eni, paasi, haʻu ai pē ki loto. Malisi ki he laine tataʻo. Ko e hā e lau? ʻIo, tataʻo. Tataʻo ʻa e Malisi. Ko ia ko e ʻunu e kai Malisi ʻo nima. Konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau kei ʻi ai. Kei faingamālie fakatouʻosi pē ki he ongo timi fakatoloua. ʻAka hio ʻikai ke hū. Ko ia ko e kai ia. 10 ʻa Toloa. Nima Malisi. 10 ʻa Toloa, nima Malisi. Foki ki he halfway, ʻe drop kick off mei ai ʻa Malisi. Mataiasi, tolopu māʻolunga atu ki kō. Nau puna hake ki ai, mafua hifo e pulu ia ki muʻa, ʻa ia ʻoku ʻuhinga ia ʻoku knock on ia Toloa ia. ʻA ia ʻe sikalamu ai e Malisi. Ka ko e ifi e taimi ko e mālōlō ē. Ifi e taimi ko e mālōlō. Pehē fakamaau ke nau kiʻi ʻai leva e sikalamu ko ena. Kae toki mālōlō. Ia pulu ki loto, tuku mai ki tuʻa. Emisio, haʻu pē ki tuʻa ki he tafaʻaki ko eni. Pulu ki loto Mataiasi. Taliʻi ai, ko ena ʻoku kei puke pē ai. Tuku ki lalo. ʻUnu ki tuʻa. Puna, ʻalu kia Taholo. Feinga faʻo paasi ʻa Liahona, ʻa Toloa, ka kuo tautea ʻe he fakamaau ia ʻa Toloa ko e kola. Kola. Pulu eni ʻoku ʻia Lolesio he taimi ni. Ngalingali ʻAkalaine. Ngalingali ʻAkalaine. ʻIo. ʻUnu ki muʻa. Nau ʻunu ki muʻa ʻe laine ʻauti ai ʻa e Malisi. Mahalo ko e mita ʻe 15 ki he laine tataʻo ko ia ʻo Toloa. Tuliki Tonga Hahake ʻene malaʻe. Tau fakaʻosi eni, ko e fainolo eni. Fainolo eni ki he ipu eni. Fale ʻuluaki. Lī ki loto ʻe ʻUna. Puna hake ʻikai ke maʻu lelei. Maʻu ia ʻe Naisa, ʻalu kia Nase. Toloa he taimi ni ʻoku nau foki mai nautolu ia. Pea mo e pulu. Taufuʻi. Tuku hifo ki lalo, kia Samisoni. ʻI ʻaka fakatoa Samisoni ka nau taufetuli ki ai. Ko eni, ko ʻene ongo tama ena. Maʻu ʻe Lolesio. ʻI takai ʻa Lolesio ki tuʻa. ʻAlu. Ka kuo vave pē hono kava atu e tifeni ʻe Samisoni. Tuku hifo ki lalo ka kuo tautea ia ʻe he fakamaau ʻa e Malisi. Tautea ʻe he fakamaau ʻa e Malisi ka ʻikai ke tukuange pulu he tēkolo. Tautea ko eni he halfway. Halfway. Tafaʻaki laine ʻauti fakahihifo. Pulu eni ʻoku ʻia Samisoni. Samisoni ʻAsi. Tuku ia pē ki he laine ʻauti ki tuʻa. ʻAlu atu ʻauti atu ki tuʻa. ʻAuti mai ki he vahaʻa ʻe 12 pē ko ena ʻo e Malisi. ʻE tafaʻaki laine ʻauti fakahihifo pē. Kei tuʻu e kai 10 ʻa Toloa, 5 e Malisi he taimi ni. Konga ʻuluaki pē eni ʻoku nau kei ai. Atu ʻoku kiʻi ʻunu e taimi ia ʻo miniti ʻe 10 nai ʻa e fainolo, ē. Kiʻi lōloa ange taimi e fainolo. Pulu ʻa Toloa. Lī mai ki loto. ʻIkai ke maʻu lelei. ʻAlu hifo ki he tafaʻaki ko ia ʻo e Malisi he taimi ni. Laku mai e tautoʻa Malisi. Hū ki loto mo Nio. Nio. Mate mo e pulu ki he mita 10. Tautea ʻe he fakamaau ʻa e Malisi ʻikai ke tukuange pulu he tēkolo. Tautea ʻe Malisi ʻikai ke tukuange pulu he tēkolo. Pulu ia ʻa Toloa. Samisoni, ʻAkalaine pē. Tataha ki he laine ʻauti ki kō, ki he laine ʻauti fakahihifo. ʻAuti atu pē ʻi he mita ʻe 22. Veʻe mita ʻe 22 ko ena ʻo e Malisi. Tafaʻaki laine ʻauti fakahihifo. ʻE laine ʻauti ai ʻa Toloa. Puna hake ki ai ʻa Siaosi kae homo e pulu ia ki he tafaʻaki ʻo e Malisi, toe ʻalu pē ʻo ʻauti ki tuʻa. ʻAuti, tolo vave pē ʻa Toloa he taimi ni. Tuku mai ki tuʻa. Manase. Ka kuo ʻikai ke ifi e taimi ko e mālōlō ē. Mālōlō. Kei ʻalu pē laine ʻauti ʻa Toloa. ʻIkai ke tuku ki lalo, kei free kick, ē? Free kick, ē? Pulu ʻa e Malisi, ʻUna, tepi, mono ki loto kia Nio. Tolongi lōloa mai Nio ki he tafaʻaki ko eni, kia Lolesio. Tolongi fakalaka mai kia, ʻalu ki tuʻa kia Sailosi, Lolesio Sailosi. Paasi mai pē ki tuʻa kia Lemisio. ʻA eni ki Kalo ki loto Riko. Riko, ʻalu, tolongi mai ki tuʻa kae ʻalu e pulu ki tuʻa. Teʻeki ke ʻauti, Nio ʻenau ki ai. Takai ʻa Nio ki tuʻa. ʻIo, takai ʻe Nio. Kae vave tauhoa mai ki ai ʻa Siaosi Huihui. ʻAlu atu ai pē, ʻikai ke aʻu ki he laini tataʻo, teʻeki ke aʻu. Kei Malisi pē, takai ki tuʻa, ʻohofi atu e laini tataʻo, ʻo tataʻo. Tataʻo e Malisi ai. ʻUnu hake kai he taimi ni ʻo nā Māhanga. Māhanga he taimi ni ko e taʻoki 10, ka ko e mālōlō pē, teʻeki ke mālōlō. ʻA ia te na mālōlō ʻaki e 10, na kiʻi lokaʻi lōua he 10, mālōlō ʻaki ia. Ka ʻoku toe ʻaka ia e Malisi. Lolesio. ʻOku mahino pē 10, ē. Te na kiʻi lokaʻi he 10 e mālōlō. Mālōlō ia. ʻOku kei fakamālō ia e kau sponsor ʻa e tokofitu ʻa Kolomotuʻa. ʻA ia ko Nuʻusila, ko e Tasanoki, Tonga Rugby Union, Tonga Cable Limited, BSP Financial Group Limited, Siʻikaiola Motors, UCO Tonga, MNJ Water Tank Company, ko e Women and Children Crisis Center, pea mo e Puloka Constructions, pehē foki ki he Broadcom 87.5 FM pē, tau kau pē hono sponsor e tokofitu ko eni ʻa Kolomotuʻa. Fakamālō lahi atu. Fakamālō pē ki he kōmiti ʻiunioni ko ia ʻIkale ʻa Kolomotuʻa, kōmiti ʻakapulu ʻiunioni ʻa ʻakapulu ʻa Kolomotuʻa. Pehē foki ki he kōmiti tokofitu. Fakamālō atu ki he faingamālie ʻoku tau fengāueʻaki ai ʻi he fakamafola. Pea mo kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ki heʻetau fakamafola ʻi he letiō, pea mo e live stream ʻi heʻetau Facebook. Fakamālō lahi atu. Kamata mei he halfway ʻa e Malisi, ʻe free kick koeʻuhi ko e ʻova e kau tuli pulu ia, ē. Muʻomuʻa e kau tuli pulu ia he pulu. ʻIo, ko e free kick ai, fili ʻa Toloa ke nau sikalamu. Fili ʻa Toloa ke sikalamu ʻi loto mālie malaʻe. Fainolo eni, ko e tuʻa e kāinga Māhanga. Tauʻaki 10. Konga hono ua eni, konga fakaʻosi eni. Miniti ʻe 10 mei heni, ʻe mahino ai pe fēfē. Pulu ʻa Toloa. Samisonasi. Lī ki loto, takai. ʻAlu ki he tafaʻaki ki kō. Paasi atu kia Taufuʻi. Saiti maʻa Taufuʻi. Saiti ʻa Taufuʻi. Hao. ʻAlu ki loto. Paasi hake ki mōlunga kia Saosi Huihui. Toloa he taimi ni ʻoku ʻi ai. Ka kuo tauteaʻi ai e fakamaau ai ʻa Toloa. Ko e tāmateʻi e ruck, ē. Tākoto atu ʻi ʻolunga he tēkolo. Tautea ia Toloa ai. Tautea ko eni ʻe mita 22 pē ko ia ʻo e Malisi. ʻI taofi e vaʻinga ʻoku ʻi ai e tokotaha e timi Malisi ʻoku tokoto ʻi loto malaʻe. ʻE ngalingali pē naʻa fetongi. Ko ia. ʻAlu ai pē ki tuʻa kae fetongi. Hano tukuʻi māʻolunga atu ʻe Lolesio he tafaʻaki ki kō. ʻIkai ke ʻauti ia. Hapo lelei mai pē ʻe Samisoni ʻi loto pē. Tuku mai ki loto kia Manase. Haʻu he taimi ni laku kia Toloa. ʻAtu Naisa. Naisa, monoʻi ki mui kia Huihui. ʻAlu atu hangatonu ʻa Huihui ki muʻa. Hao he ruck tēkolo. Tuku ai ki lalo. Kei Toloa pē taimi ni. Naisa. Tuku hifo ai ki lalo. Fakamālō ki he timi ʻa Siakoveiongo. Mālō. ʻAi ke ʻalu ki he laini tataʻo, ʻo aʻu ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. ʻIo, kuo toe aʻu ʻa Toloa ia ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Ko e ʻunu leva e kai ʻo Toloa 15, teʻeki ai ke lau ki ai e ʻaka. Toloa ko e 15, teʻeki ai ke lau ki ai e ʻaka. Ko e konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai. ʻAkahi ʻa e Samisoni. ʻO hū. ʻIo, ʻo ʻunu e kai ia ʻo Toloa, ʻo 17, ē. 17 ki he 10. ʻUnu e kai ʻo Toloa 17 ki he 10 pē ʻa e Mālisi he taimi ni. Laini hāfui e tolopu kick off mei a Toloa. Tolopu māʻolunga. ʻAlu, ʻalu ki loto. Nau puna ki ai ʻa Lolesio. Toʻo mai Lolesio. Saiti mai ki tuʻa he taimi ni. Takai ki tuʻa. Haʻu. ʻAlu. Tēkoloʻi atu ki lalo. Toʻo mai ʻe Taholo. Tuku ki lalo. ʻUnu mai ki ai. Laku he taimi ni e tautuaʻa ʻa e Mālisi he taimi ni ki tuʻa. Nio ena, taliʻi atu ki lalo. Toe foki mai e Mālisi ki loto. Kei maʻu pē, tuku mai. Paasi mai kia Taholo kae holomui ia ki mui. Toʻo ia ʻe Tuʻi ʻe Taufuʻi. Paasi mai ki tuʻa he tafaʻaki ko eni kia Manase. ʻAno teke e tēkolo kae homo e pulu ia knock on. Maʻu ia ʻe he Mālisi he taimi ni. Kae knock on, ē. Mou meʻa mai ki heʻetau hiva ko ena, ko ʻetau timi ʻa Siakoveiongo, timi fefine, mo e WCCC. Ka ko e fainolo ʻoku ʻi loto he taimi ni, naʻa nau fai lau ko e timi ʻoku fika ua. Ikuna ʻe Hihifo e fefine, timi ʻa e feʻauhi e tamaiki fefine. Pea fika ua leva ʻa Siakoveiongo. ʻAi ke ʻunu mai pē kau fetongitongi ki loto he taimi ni. Manatuʻi ko e konga hono ua eni. Tau tātā tuku he taimi ni e tau ko eni e vaʻinga fakaʻosi ʻo e ʻaho ni. Vaʻinga fakaʻosi e tunameni. Ko e tau ia ʻo e hau. Tau ia ʻo e hau ʻo e feʻauhi ko eni ʻa e Kolomotuʻa Sevens. Pulu ia ʻa e Mālisi. Salamu ko eni honau vahaʻa ʻe 10 mo e 22. Pulu ʻa e Mālisi. Lī ki loto, tautea free kick ai. ʻIo, free kick ia ʻa Toloa, ē. ʻOku ʻikai ke fuʻu hohaʻa Toloa ke nau fakavaveʻi e vaʻinga, ē. ʻIkai ke, Samisoni. Tolongi ki tuʻa. ʻAlu e laku ki tuʻa he taimi ni ʻa Toloa. ʻAlu atu pē mo Siaosi. Siaosi Vaioleti. Toe tuku atu pē ke tuliki ke kapakau ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. ʻO e tataʻo ai ʻa Toloa ia. Ko e fetongi eni ia mei loto mei nau, ʻa ia ko e kau fetongi atu ena mei loto mei tuʻa. Ko e fakaaʻu ai ki he laine tataʻo ʻe Toloa, ʻo tataʻo. ʻUnu e kai ʻo Toloa he taimi ni ʻo 22. Teʻeki ai ke lau ki ai e ʻaka. ʻUnu ʻa Toloa 22. Teʻeki ai ke lau e ʻaka. ʻIkai ke hū e ʻaka, ko e kuo ʻunu pē kai ʻo 22, ē. Toloa ia, foʻi tataʻo mālie naʻe fakahoko mei siʻi ko Finevaea. ʻA e foʻi tataʻo ko ia. Tuliki tonu ia. Foki mai ki he halfway, kei ʻunu pē fetongitongi e timi ko ia ʻa Toloa. Samisoni, tolopu kick off pē he laine halfway. Tolopu māʻolunga mai ki he tafaʻaki ko eni. ʻIo, ʻalu hifo pea mo Folauhola. Tuku mai ia ki Toloa. Samisoni, paasi atu ki loto kia Huihui. Feinga ke ne huʻi hangatonu ka kuo puke ia he tifeni ko ia ʻa e Mālisi ʻi loto. Samisoni, ʻai ʻene kiʻi ʻaka fakatotolo ki heʻene ongo tautoʻa ki he tafaʻaki ko ē, maʻu ia he Malisi he taimi ni. Foki ki tuʻa, kapakau ko ē ʻi tuʻa he tafaʻaki ko ē ko Nio. ʻAno ʻakahi ʻe Nio ki muʻa kae ʻalu e pulu ia ʻauti ki tuʻa. ʻAlu e pulu ia ʻauti ki tuʻa. Tonu pē foʻi fakakaukau ʻa Nio ka naʻe toe kiʻi leʻei mai ki loto. Meimei tohoʻi ʻe Nio ʻa Samisoni. ʻIkai ke, pulu ia ʻa Toloa. Toloa mai Samisoni ki loto. Maʻu pē ia e folau hola ʻi loto. Haʻu he taimi ni. Huihui. Paasi mai ki tuʻa, ko ena, ko Masiʻi ena ʻoku toe ʻi ai pē hono faingamālie ʻona ʻo e aʻu ai ki he laini tataʻo. ʻAi pē fakamaau ʻikai, naʻe kiʻi knock on. Meimei toe tuʻo ua hake pē ʻa Fine ia. Ka ʻoku foki mai e knock on, ē? Pulu ia ʻa e Malisi. Kiʻi ʻoe, ko e ifi ʻa e taimi ē, ko e lava ia. Ko e lava ia e tau. Toe pē ke mate e pulu ko eni. ʻOsi piki nima taha he taimi ni ʻa Toloa ia ki he ipu. Ko e tautea free kick. Tepiʻi vave pē ia ʻe Malisi, tukuʻi mai, teʻeki mita 10, ʻalu ki he tautea. Kaati, ʻe kaati, ē. ʻAlu e kaati. Toe tautea, tepi pē Malisi he taimi ni. Tuʻa e kai he taimi ni kuo ʻosi mahino e vaʻinga ia. Ka ko e kiʻi feinga ko ē ʻa Malisi ke ʻi ai pē ha kiʻi foʻi tataʻo. Toe tautea ē, ʻikai ke mita 10. ʻUnu ki mui. Taholo, tepi, ʻalu ki muʻa. Tolongi ki tuʻa. ʻE, mālie Nio. Toe tauteaʻi pē fakamaau ai ʻa Toloa. Kaati engenga ʻe taha. Ko e kaati engenga ʻe ua ʻa Toloa he taimi ni. Toe pē ʻenau toko nima, ē, toe pē toko nima ʻa Toloa ʻi loto. ʻE, feinga Malisi he taimi ni ke nau kiʻi avangi e leva. Lolesio ena tafaʻaki ki kō, kakalo mai, kakalo mai ki loto. Tali ia tuku ki lalo. Fakamaʻu ai, tuku mai ki tuʻa. Toko ua ki he toko taha, paasi, paasi mai ki he kapakau ko eni. Vave ʻaupito pē kava ko ia ʻa e Kae tautea, tautea he fakamaau ai ʻa Toloa. Tautea ko eni mita 5 pē. Tepiʻi atu ai pē ia ʻe ʻUna ʻo ofi atu e laini tataʻo, ʻo tataʻo. ʻIa nau fai ʻaki ʻa ia. ʻOla pē kuo toe aʻu ki he laini tataʻo ʻa Malisi. Ka kuo lava kakato e taimi ia. 15 toe ʻaka. Ikuna pē Toloa ko e 22. ʻIo, ʻaka fakaʻosi eni ko Lolesio. 15 ki he 22. ʻIo, tuʻu ai pē kai ia ko e 15 ki he 22. Ko e hokohoko atu ai pē ʻa e ikuna ko ia ʻe Toloa ʻa e feʻauhi ko eni ʻa e Kolomotuʻa Sevens. Ikuna ʻe Toloa ʻaki e kai ko eni ko e 22 ki he 15. ʻA e tuʻu ko ia feʻauhi ʻi he taimi ni. ʻO ia ko e toe ikuna pē Toloa. Hokohoko ʻaki eni ia pē ikuna pē Toloa e feʻauhi ko eni. Teʻeki ke u hanga manatuʻi pe kuo ʻosi mole tuʻo taha e feʻauhi mei Toloa ha taimi talu e kamata mai e feʻauhi ko eni. ʻIkai ke toki fakaleleiʻi mai kapau ko e mau fakamatala ko ia. Ka ko ʻene tuʻu ia ʻi he taimi ni. ʻIkai ke toe, ʻai pē tuku kehe pē ʻetau kau sponsor, hangē ko ʻenau lave ki ai. Ka ko e fakamālō pē eni ki he ngaahi faʻē ko eni ʻetau timi Siako Veiongo. ʻI lave monū ai e kau fai fatongia ko eni ʻa e Broadcom ʻi he ngaahi fakamokomoko mo e fakamāmālohi kuo kau mai ai he ʻetau tēniti fakataha pē mo e timi Siako Veiongo. ʻE, fakamālō atu ai ki he poupou ko ia mei he ngaahi faʻē ko eni Siako Veiongo. Ka ko ʻetau timi ia naʻe aʻu ia fika ua. ʻAi fika ua. Fika ua he timi. Timi ia ʻa e Women and Children Crisis Centre. Kuo nau fika ua heʻetau feʻauhi. Ka ko e lava kakato eni ʻo e ngaahi feʻauhi, toe eni ʻetau ʻunu ki he foaki pale. Tau kiʻi ʻunu ki he foaki pale, ki ha ngaahi momeniti mei heni. Fakamālō atu ki heʻetau kau sponsor. High Com Nuʻusila, Tonga Amateur Sports Association ʻa e National Olympic, Tasanok, Tonga Rugby Union, Tonga Cable Limited, BSP Financial Group Limited, Siʻi Kaeola Motors, UCall Tonga, M&J Water Tank, Women and Children Crisis Center, Puloka Constructions mo e 87.5 FM. 87.5 FM. Fakamālō atu. Ko e lava ia ʻetau kiʻi ʻunuʻunu hē ki heʻetau foaki pale. Ngaahi momeniti siʻi mei heni te tau toe foki mai mo ʻetau foaki pale. Kōmiti ʻo Fatongai, fānau fefine ko Tonga Tuiaki mei Hihifo, ʻOfa Napaʻa mei Kolomotuʻa, Grace Tanifa mei Kolomotuʻa, Lesieli Tai mei Siakoveiongo, Naise Fakahua mei Siakoveiongo, Vasaliva Feleti mei Kolomotuʻa, Veronika Talia mei Siakoveiongo, Katalaine Tei mei Kolomotuʻa, Aso Leapai mei he Siakoveiongo, Mansiu Kei Hihifo, ʻAna Pangai mei Kolomotuʻa, pea mo ʻAna Lauteau mei Kolomotuʻa. Fānau ʻo Fatongai he tournament, ʻoku ʻi ai hoʻomou faingamālie ki he squad ia kuo lava maʻu mei heni. ʻI he fānau tangata, ʻoku ʻi ai ha niʻihi kuo lava pē ke fai hano fakatokangaʻi, ko e squad ia ʻa e seveni mei heni, ʻa ia ʻoku kau mei heni ʻa Tauafu mei he Sopu Shark, Uate Moala mei Kolofoʻou, Kafa Vaea mei Hihifo, Sione Taufeʻulungaki mei Toloa, Lolesio Sailosi mei Marist, Fehikitaki ʻUnga mei Toa ko Mafu, Christopher Tameifuna mei Liahona, Keleʻa Moli mei Liahona, Faingataʻa Vailea mei Liahona, Siasi Huihui mei Toloa, Sosaia Savelio mei Kolomotuʻa, Nio Kulitapa mei Marist, Sione Lelenoa mei Hihifo, Sione Toki mei Fasi, Keinga ʻOfahulu Liahona, Samisoni ʻAsi mei Toloa, Vahaʻi Kula mei Marist, Sione Havili mei Spartan, pea mo William Helu mei Kolomotuʻa. Kae kehe ko moutolu ia ʻoku fakatokangaʻi mei heni ʻe he kōmiti. Kātaki lava mai pē ki muʻa mei hena ʻo talitali mai mei ai, koeʻuhi kae lava ʻo foaki ʻetau ngaahi meʻaʻofa ʻi he ʻaho ni. Kātaki mai mo e ngaahi timi fefine, kātaki. Timi fefine. Kātaki mai ʻetau ngaahi timi. Timi fefine Hihifo. Hihifo, Siakoveiongo, Kolomotuʻa, Haʻalalo, Kolomotuʻa, Hihifo, Liahona, Fasi Maʻufanga, Haʻateiho, pea mo Vainī. Kātaki mai kae kamata eni he ʻikai ke tau fetāliaki. Taimi pē ʻe ui ai e ngaahi meʻaʻofa. Kole atu fakamolemole. ʻIa, fē ʻa Hihifo, Hihifo, tō mai. Fakatapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi. Fakatapu heni kia Tēvita Fatafehi Puloka pea mo houʻeiki. Fakatapu atu heni ki he fakalangilangi ʻo e ʻaho ni, ko e tangataʻeiki ia kei moʻui mai ʻi he kalapu ʻakapulu Kolomotuʻa, Veimau Tuʻamoheloa, taʻu 92. Fakatapu atu ki he ngaahi kalapu kotoa pē, kau faiako, kau pule timi, pehē ki he kau poupou. Fakatapu heni ki he kōmiti, ʻoatu e fakatapu kiate kimoutolu kotoa pē, ʻoku tau fakataha ʻi he fakaʻosinga ʻo e fatongia ko eni ʻo e efiafi ni. ʻAtā muʻa moʻoku ke u fakahoko atu ʻa ʻetau ngaahi foaki, ʻetau ngaahi meʻaʻofa kuo teuteu ʻe he kōmiti maʻa ʻetau ʻuluaki fuofua feʻauhi Kolomotuʻa Sevens ki he 2024. Kātaki pē te u ui atu, pea mou lava mai pē ki muʻa ni ʻo maʻu atu mei he faafa langilangi, te ne foaki atu. Kae kehe, ka te u ʻuluaki ʻoatu ʻa e fakamālō ko eni ki he kau sponsor ʻo ʻetau feʻauhi. Ki he ʻōfisi ko ia High Commissioner Nuʻusila, ko e Tasanok, pehē foki ki he ʻōfisi ʻAkapulu ʻIunioni ʻa Tonga, Tonga Cable, Pangikē BSP, Siʻikaiola Motors, ki he TCC mo ʻIukolo, pehē foki ki he MJ Water Tank, ko e senitā ko ia ki he kakai fefine, pea mo e fānau ki heʻenau malu pea mo e hao. Puloka Construction, pea pehē foki ki he Broadcom mo e FM 87.5. Tau kamata mei he foaki meʻaʻofa, mei he fānau fefine. Ko e ngaahi meʻaʻofa makehe. Ko e tokotaha kuo foaki ki ai, ko e tokotaha lelei taha ia, pe ko e best player ʻo e fainolo ʻo e fānau fefine, foaki ia kia Mansiu Kei, mei Hihifo, paʻanga ʻe 100. Lava mai ʻa Mansiu ki he faafa langilangi, taimi ʻene faitā. Hanga atu ai pē ki muʻa. Fakatokangaʻi ange ʻetau ngaahi foaki meʻaʻofa, ke hanga atu pē ke mou meʻa atu ki heʻetau kau faitā, ko homou fofonga fakaʻofoʻofa ʻoku fiemaʻu ia ke ʻasi. Pea ko e tokotaha lelei taha ʻi he tournament, maʻa e fānau fefine, ʻoku foaki ia maʻa Naise Fakahua, mei he Sia ko Veiongo, mo e paʻanga ʻe 200. Tau kamata mei he pale fika fā fānau fefine. Ko e fika fā, ko e timi ko ia ʻa Haʻalalo Peaumaʻa mo e paʻanga ʻe 800. Manatuʻi ʻoku kesi pē paʻanga ko eni, telia naʻa ke ʻalu ʻo tuku hoʻo sieke ha feituʻu kae ʻalu ʻi mataha. Pukepuke pē. Toe kau mai pē Haʻalalo he feʻauhi hoko, ē? Pea ko e fika tolu, foaki ia ki Kolomotuʻa mo e paʻanga ʻe 1000. Ko e fika ua, foaki ia ki he Sia ko Veiongo mo e paʻanga ʻe 1500. Pea ko e hau ko ia ʻetau feʻauhi toko fitu ʻa e Kolomotuʻa Sevens, foaki ia ki Hihifo ʻa e ipu pea mo e paʻanga ʻe 2000. Haʻu ai pē Hihifo kapau te mou lava mai ke faitā he faingamālie ko eni, ʻe vave pē, vave pē, vave mai Hihifo. Faitā mo e faafa langilangi. Laka. ʻUnu mai Hihifo ke foaki hoʻomou meʻaʻofa, pea lava ai pē mo e misitā. Mālō, tau hoko atu ki he fānau tangata. Ko e tokotaha lelei taha ʻi he vaʻinga fainolo, foaki ia kia Sione Taufeʻulungaki mei Toloa. Paʻanga ʻe 100. Pea ko e tokotaha ko ia vaʻinga ʻi he tunameni, tokotaha lelei taha, ʻoku foaki ia kia Sione Huihui mei Toloa, tola ʻe 200. Tau kamata mei he fika valu. Fika valu ʻi he feʻauhi e fānau tangata, foaki ki he Vaini Doves mo e tola ʻe 600. Vaini, 600. Fika fitu, foaki ki he Haʻateiho Spartans, tola ʻe 700. Fika ono, foaki ki Fasi-Maʻufanga, tola ʻe 800. Fika nima, foaki ki Liahona, mo e paʻanga ʻe 900. Fika fā, foaki ki Hihifo, mo e paʻanga ʻe 1000. Hihifo, haʻu ha taha heni ʻo maʻu atu e pale. Fika tolu, foaki ki Kolomotuʻa mo e paʻanga ʻe 2000. Fika ua, foaki ki Mālisi mo e paʻanga ʻe 3000. Ko e hau ko ia ʻa Kolomotuʻa Sevens, ʻoku foaki ki ai e trophy pea mo e pale paʻanga ʻe 4000. Lava mai ʻa Toloa Old Boys, ko moutolu ia ʻoku mou ikuna ʻa e hau ko ia ʻo ʻetau feʻauhi. Mou lava mai pē ki ai, Mista ko eni, ʻo molemole. Fakamolemole ka lava pē eni ʻe fakahoko atu ha lea fakamālō, pea mo e fakalotolahi ʻa e fakalāngilangi, hili ko ia pea tau fakakakato leva. Tapu ki he houʻeiki. Maama tapu ē. Tapu ē ki he kau taki. Ka mai ka faiako. Mai mau eni, tau fakatātā ai. ʻOatu e fakamālō. ʻOatu e hounga moʻoni. Loto tō. Foʻi taimi. Fakamālō mo e talangofua. Mei Puapuka mei tau. Faiva ko eni mai mo ʻAkapulu. ʻOku fakamālō ʻaupito ʻa e motu toa pē ka tapu. Fakamālō finemui. Mālō talangi. Fakamālō ki he faiva ʻa e tau ngāue. ʻOku fai ʻaupito ʻa e motu toa ʻi te. Fakamālō pē. Hafe ʻa e meʻa te mau atu. ʻOku fai ʻa e motu toa pē. Tuʻa ʻofa atu. Mālō. Mālō kae fakaʻosi ʻetau ngāue ki he ʻaho ni. ʻEiki lelei, mau kei fakafetaʻi ai pē. Ko e lelei ʻa e ʻAfiona ke fakahāhā he talēniti ʻo e fānau ko eni. Tuku pē muʻa ke lāngilangiʻia hoʻo ʻAfio ʻi heʻemau ngāue kotoa pē. Mau luva kotoa atu ia ki hoʻo ʻAfio, pea tuku ai pē ke ke tākiekina kimautolu ʻi he hala fononga ʻo eni pea mo e kahaʻu. Tāpuaki mai e ngāue kuo fai, fakataha mei he sea, fakalangilangi, toenga e kōmiti pea mo e kau vaʻinga kotoa pē. Tuku ke tau kei feʻao pea mo koe, ke fakahoko ai pē e langilangi pea mo e ngeia ʻo e ʻAfiona, ki he lelei taha te mau ala lava. Ko e lotu mo e fakafetaʻi, ʻo hake kotoa pē ia ʻi he tui, huafa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi pea mo hoʻo kelesi, nofoʻia ʻiate kimautolu, fai pē ʻo lauikuonga pea taʻengata. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito fānau, mou meʻa atu ā. Tau aʻu mai pē tautolu ki he ʻaho fakatuku ko ia ʻo ʻetau feʻauhi Kolomotuʻa Sevens, mou meʻa ai pē foaki e ngaahi pale, ʻe ko e ʻaho fakatuku ai pē ʻetau fakamafola he uike ni. ʻA e feʻauhi tautau toko fitu ko ia Kolomotuʻa. Fakamālō pē ki he kōmiti ʻakapulu ko ia Kolomotuʻa, faingamālie ʻoku tau kau he fakamafola. ʻE mo e kau sponsor, ko e ʻōfisi ʻa e Talafekau Lahi ʻa Nuʻusila, ko e Tasanok, Tonga Rugby Union, Tonga Cable Limited, BSP, Siʻi Kaiola Motors, UCOL Tonga, MNJ Water Tank Company, ko e Puloka Constructions, ʻe mo e 87.5 FM, kau he sponsor. Pehē foki e sponsor makehe ia ʻa e Women and Children Crisis Centre, ki he fakamafola atu ko eni ʻetau ngaahi timi fefine. ʻOku ʻi ai e fakamālō lahi ai ʻi heʻetau timi. Pehē foki e palepale ko eni ʻo e timi fefine ko eni Sia ko Veiongo. Mei Kolomotuʻa, fakamālō atu ki heʻetau kau fakataha, he poupou ki he talēniti ʻetau fānau. Fai fatongia atu mei malaʻe Halano. Feʻauhi tautau toko fitu ko eni ʻa Kolomotuʻa. ʻI he uike ni, tau fononga mai mo ia mei he ʻaho ni, ʻAlipate Kisina Junior, Uepi Lea Junior, Mesake Fahamokioa, Fuatalevu Tuʻifua, naʻe kiʻi heni foki pē mo Filia Paea, naʻe kiʻi lave mai, pehē foki ʻa Filiso Nuʻu Fineanganofo. ʻA tau kau fakataha ai ʻi heʻetau fakamafola ʻo e tautau toko fitu ko ia Kolomotuʻa. Mei he malaʻe Halano ko au Melie Lau Manu, mou meʻa ā.